Exodus. Chapter 1. Verse 1. Now these are the names of the children of Israel, which came into Egypt, every man and his household came with Jacob. Capítulo 1. Estos son los nombres de los hijos de Israel, que entraron en Egipto con Jacob, cada uno entró con su familia. Reuben, Simeon, Levi, and Judah. Rubén, Simeón, Leví y Judá. Issachar, Zebulun, and Benjamin. Isacha con acento circunflejo R, Zabulón y Benjamín. Dan, and Naphtali, Gad, and Asher. Dan y Neftali, Gad y Aser. And all the souls that came out of the loins of Jacob were 70 souls, for Joseph was in Egypt already. Y todas las almas de los que salieron del muslo de Jacob, fueron 70. Y José estaba en Egipto. And Joseph died, and all his brethren, and all that generation. Y murió José, y todos sus hermanos, y toda aquella generación. And the children of Israel were fruitful, and increased abundantly, and multiplied, and waxed exceeding mighty, and the land was filled with them. Y los hijos de Israel crecieron, y multiplicaron, y fueron aumentados y corroborados en extremo, y llenóse la tierra de ellos. Now there arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph. Levantóse entre tanto un nuevo rey sobre Egipto, que no conocía a con acento agudo José, el cual dijo a con acento agudo su pueblo. And he said unto his people, Behold, the people of the children of Israel are more and mightier than we. He aquí, el pueblo de los hijos de Israel es mayor y más fuerte que nosotros. Come on, let us deal wisely with them, lest they multiply, and it come to pass, that, when there falleth out any war, they join also unto our enemies, and fight against us, and so get them up out of the land. Ahora, pues, seamos sabios para con él, porque no se multiplique, y acontezca que viniendo guerra, él también se junte con nuestros enemigos, y pelee contra nosotros, y se vaya de la tierra. Therefore they did set over them taskmasters to afflict them with their burdens. And they built for Pharaoh treasure cities, Pithom and Ramses. Entonces pusieron sobre él comisarios de tributos que los molestasen con sus cargas, y edificaron a con acento agudo Faraón las ciudades de los bastimentos, Pithom y Ramses. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew. And they were grieved because of the children of Israel. Empero cuanto más los oprimían, tanto más se multiplicaban y crecían, así que estaban ellos fastidiados de los hijos de Israel. And the Egyptians made the children of Israel to serve with rigor. Y los egipcios hicieron servir a con acento agudo los hijos de Israel con dureza. And they made their lives bitter with hard bondage, in mortar, and in brick, and in all manner of service in the field. All their service, wherein they made them serve, was with rigor. Y amargaron su vida con dura servidumbre, en hacer barro y ladrillo, y en toda labor del campo, y en todo su servicio, al cual los obligaban con rigorismo. And the king of Egypt spake to the Hebrew midwives, of which the name of the one was Shiphrah, and the name of the other Puah. Y habló el rey de Egipto a con acento agudo a las parteras de las hebreas, una de las cuales se llamaba Sifra, y otra Fua, y díjoles. And he said, When ye do the office of a midwife to the Hebrew women, and see them upon the stools, if it be a son, then ye shall kill him, but if it be a daughter, then she shall live. Cuando partearéis a con acento agudo a las hebreas, y miraréis los asientos, si fuere hijo, matadlo, y si fuere hija, entonces viva. But the midwives feared God, and did not as the king of Egypt commanded them, but saved the men children alive. Mas las parteras temieron a con acento agudo Dios, y no hicieron como les mandó el rey de Egipto,
sino que reservaban la vida con acento agudo los niños. And the king of Egypt called for the midwives, and said unto them, Why have ye done this thing, and have saved the men children alive? Y el rey de Egipto hizo llamar a con acento agudo a las parteras y díjoles, ¿por qué habéis hecho esto, que habéis reservado la vida a con acento agudo los niños? And the midwives said unto Pharaoh, Because the Hebrew women are not as the Egyptian women, for they are lively, and are delivered ere the midwives come in unto them. Y las parteras respondieron a con acento agudo Faraón, porque las mujeres hebreas no son como las egipcias, porque son robustas, y paren antes que la partera venga a con acento agudo ellas. Therefore God dealt well with the midwives, and the people multiplied, and waxed very mighty. Y Dios hizo bien a con acento agudo a las parteras, y el pueblo se multiplicó, y se corroboraron en gran manera. And it came to pass, because the midwives feared God, that he made them houses. Y por haber las parteras temido a con acento agudo Dios, él les hizo casas. And Pharaoh charged all his people, saying, Every son that is born ye shall cast into the river, and every daughter ye shall save alive. Entonces Faraón mandó a con acento agudo todo su pueblo, diciendo, Echad en el río todo hijo que naciere, y a con acento agudo toda hija reservad la vida. Chapter 2. Verse 1. And there went a man of the house of Levi, and took to wife a daughter of Levi. Capítulo 2. Un varón de la familia de Leví fue, y tomó por mujer una hija de Leví. And the woman conceived, and bare a son, and when she saw him that he was a goodly child, she hid him 3 months. La cual concibió, y parió un hijo, y viendo lo que era hermoso, túvole escondido 3 meses. And when she could not longer hide him, she took for him an ark of bulrushes, and daubed it with slime and with pitch, and put the child therein, and she laid it in the flags by the river's brink. Pero no pudiendo ocultarle más tiempo, tomó una arquilla de juncos, y calafateóla con pez y betún, y colocó en ella al niño, y púsolo en un carrizal a con acento agudo la orilla del río. And his sister stood afar off, to wit what would be done to him. Y paróse una hermana suya a con acento agudo lo lejos, para ver lo que le acontecería. And the daughter of Pharaoh came down to wash herself at the river, and her maidens walked along by the river's side, and when she saw the ark among the flags, she sent her maid to fetch it. Y la hija de Faraón descendió a con acento agudo lavarse al río, y paseándose sus doncellas por la ribera del río, vio ella la arquilla en el carrizal, y envió una criada suya a con acento agudo que la tomase. And when she had opened it, she saw the child, and, behold, the babe wept. And she had compassion on him, and said, This is one of the Hebrews' children. Y como la abrió, vio al niño, y he aquí que el niño lloraba. Y teniendo compasión de él, dijo, De los niños de los hebreos es este. Then said his sister to Pharaoh's daughter, Shall I go and call to thee a nurse of the Hebrew women, that she may nurse the child for thee? Entonces su hermana dijo a con acento agudo a la hija de Faraón, Iré a con acento agudo llamarte un ama de las hebreas, para que te críe este niño. And Pharaoh's daughter said to her, Go. And the maid went and called the child's mother. Y la hija de Faraón respondió, Ve. Entonces fue la doncella, y llamó a con acento agudo a la madre del niño. And Pharaoh's daughter said unto her, Take this child away, and nurse it for me, and I will give thee thy wages. And the woman took the child, and nursed it. A la cual dijo la hija de Faraón, Lleva este niño, y críamelo, y yo te lo pagaré. Y la mujer tomó al niño, y criólo. And the child grew, and she brought him unto Pharaoh's daughter, and he became her son. And she called his name Moses, and she said,
because I drew him out of the water. ¿Y cómo creció el niño? Ella lo trajo con acento agudo a la hija de Faraón, la cual lo prohijó, y púsole por nombre Moisés, diciendo, porque de las aguas lo saqué. And it came to pass in those days, when Moses was grown, that he went out unto his brethren, and looked on their burdens, and he spied an Egyptian smiting an Hebrew, one of his brethren. Y en aquellos días acaeció que, crecido ya Moisés, salió con acento agudo sus hermanos, y vio sus cargas, y observó con acento agudo un egipcio que hería con acento agudo uno de los hebreos, sus hermanos. And he looked this way and that way, and when he saw that there was no man, he slew the Egyptian, and hid him in the sand. Y miró con acento agudo todas partes, y viendo que no parecía nadie, mató al egipcio, y escondiólo en la arena. And when he went out the second day, behold, 2 men of the Hebrews strove together, and he said to him that did the wrong, Wherefore smitest thou thy fellow? Y salió al día siguiente, y viendo con acento agudo 2 hebreos que reñían, dijo al que hacía la injuria, ¿por qué hieres con acento agudo tu prójimo? And he said, Who made thee a prince and a judge over us? Intendest thou to kill me, as thou killedst the Egyptian? And Moses feared, and said, Surely this thing is known. Y él respondió, ¿Quién te ha puesto con acento agudo ti por príncipe y juez sobre nosotros? ¿Piensas matarme como mataste al egipcio? Entonces Moisés tuvo miedo, y dijo, Ciertamente esta cosa es descubierta. Now when Pharaoh heard this thing, he sought to slay Moses. But Moses fled from the face of Pharaoh, and dwelt in the land of Midian, and he sat down by a well. Y oyendo Faraón este negocio, procuró matar con acento agudo Moisés, mas Moisés huyó de delante de Faraón, y habitó en la tierra de Madián, y sentóse junto con acento agudo un pozo. Now the priest of Midian had 7 daughters, and they came and drew water, and filled the troughs to water their father's flock. Tenía el sacerdote de Madián 7 hijas, las cuales vinieron con acento agudo sacar agua, para llenar las pilas y dar de beber con acento agudo a las ovejas de su padre. And the shepherds came and drove them away, but Moses stood up and helped them, and watered their flock. Mas los pastores vinieron, y echaronlas, entonces Moisés se levantó y defendiólas, y abrevó sus ovejas. And when they came to Reuel their father, he said, How is it that ye are come so soon today? Y volviendo ellas con acento agudo Raguel su padre, díjoles él, ¿por qué habéis hoy venido tan presto? And they said, An Egyptian delivered us out of the hand of the shepherds, and also drew water enough for us, and watered the flock. Y ellas respondieron, un varón egipcio nos defendió de mano de los pastores, y también nos sacó el agua, y abrevó las ovejas. And he said unto his daughters, And where is he? Why is it that ye have left the man? Call him, that he may eat bread. Y dijo con acento agudo sus hijas, ¿y dónde está? Porque habéis dejado ese hombre. Llamadle para que coma pan. And Moses was content to dwell with the man, and he gave Moses Zipporah his daughter. Y Moisés acordó en morar con aquel varón, y él dio con acento agudo Moisés con acento agudo su hija Séfora. And she bare him a son, and he called his name Gershom, for he said, I have been a stranger in a strange land. La cual le parió un hijo, y él le puso por nombre Gersom, porque dijo, peregrino soy en tierra ajena. And it came to pass in process of time, that the king of Egypt died, and the children of Israel sighed by reason of the bondage, and they cried, and their cry came up unto God by reason of the bondage. Y aconteció que después de muchos días murió el rey de Egipto,
Y los hijos de Israel suspiraron con acento agudo causa de la servidumbre, y clamaron, y subió con acento agudo Dios el clamor de ellos con motivo de su servidumbre. And God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. Y oyó Dios el gemido de ellos, y acordóse de su pacto con Abraham, Isaac y Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Y miró Dios con acento agudo a los hijos de Israel, y reconociólos Dios. Chapter 3. Verse 1. Now Moses kept the flock of Jethro his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert, and came to the mountain of God, even to Horeb. Capítulo 3. Y apacentando Moisés las ovejas de Jetro su suegro, sacerdote de Madián, llevó las ovejas detrás del desierto, y vino con acento agudo Horeb, monte de Dios. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush, and he looked, and, behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. Y apareciósele el ángel de Jehová en una llama de fuego en medio de una zarza, y él miró, y vio que la zarza ardía en fuego, y la zarza no se consumía. And Moses said, I will now turn aside, and see this great sight, why the bush is not burned. Entonces Moisés dijo, iré yo ahora, y veré esta grande visión, porque causa la zarza no se quema. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush, and said, Moses, Moses. And he said, Here am I. Y viendo Jehová que iba con acento agudo ver, llamólo Dios de en medio de la zarza, y dijo, Moisés, Moisés. Y él respondió, heme aquí. And he said, Draw not nigh hither, put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. Y dijo, no te llegues acá, quita tus zapatos de tus pies, porque el lugar en que tú estás, tierra santa es. Moreover he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. Y dijo, yo soy el Dios de tu padre, Dios de Abraham, Dios de Isaac, Dios de Jacob. Entonces Moisés cubrió su rostro, porque tuvo miedo de mirar con acento agudo Dios. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrows. Y dijo Jehová, bien he visto la aflicción de mi pueblo que está en Egipto, y he oído su clamor con acento agudo causa de sus exactores, pues tengo conocidas sus angustias. And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of that land unto a good land and a large, unto a land flowing with milk and honey, unto the place of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites. Y he descendido para librarlos de mano de los egipcios, y sacarlos de aquella tierra con acento agudo, una tierra buena y ancha, con acento agudo tierra que fluye leche y miel, con acento agudo los lugares del Cananeo, del Eteo, del Amorreo, del Fereceo, del Ebeo, y del Jebuseo. Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the oppression wherewith the Egyptians oppressed them. El clamor, pues, de los hijos de Israel ha venido delante de mí, y también he visto la opresión con que los egipcios los oprimen. Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh, that thou mayest bring forth my people the children of Israel out of Egypt. Ven por tanto ahora, y enviarte con acento agudo Faraón, para que saques con acento agudo mi pueblo, los hijos de Israel, de Egipto. And Moses said unto God,
Who am I, that I should go unto Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt? Entonces Moisés respondió con acento agudo: Dios, ¿quién soy yo, para que vaya con acento agudo Faraón, y saque de Egipto con acento agudo a los hijos de Israel? And he said, Certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee, that I have sent thee. When thou hast brought forth the people out of Egypt, ye shall serve God upon this mountain. Y él le respondió: Ve, porque yo seré contigo, y esto te será por señal de que yo te he enviado. Luego que hubieres sacado este pueblo de Egipto, serviréis con acento agudo Dios sobre este monte. And Moses said unto God, Behold, when I come unto the children of Israel, and shall say unto them, The God of your fathers hath sent me unto you, and they shall say to me, What is his name? What shall I say unto them? Y dijo Moisés con acento agudo Dios, He aquí que llego yo con acento agudo a los hijos de Israel, y les digo, El Dios de vuestros padres me ha enviado con acento agudo vosotros. Si ellos me preguntaren, ¿cuál es su nombre? ¿Qué les responderé? And God said unto Moses, I am that I am, and he said, Thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. Y respondió Dios con acento agudo Moisés, Yo soy el que soy. Y dijo, Así dirás con acento agudo a los hijos de Israel, Yo soy me ha enviado con acento agudo vosotros. And God said moreover unto Moses, Thus shalt thou say unto the children of Israel, The Lord God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, hath sent me unto you. This is my name forever, and this is my memorial unto all generations. Y dijo más Dios con acento agudo Moisés, Así dirás con acento agudo a los hijos de Israel, Jehová, el Dios de vuestros padres, el Dios de Abraham, Dios de Isaac y Dios de Jacob, me ha enviado con acento agudo vosotros. Este es mi nombre para siempre, este es mi memorial por todos los siglos. Go, and gather the elders of Israel together, and say unto them, The Lord God of your fathers, the God of Abraham, of Isaac, and of Jacob, appeared unto me, saying, I have surely visited you, and seen that which is done to you in Egypt. Ve, y junta los ancianos de Israel, y diles, Jehová, el Dios de vuestros padres, el Dios de Abraham, de Isaac, y de Jacob, me apareció, diciendo, De cierto os he visitado, y visto lo que se os hace en Egipto. And I have said, I will bring you up out of the affliction of Egypt unto the land of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites, unto a land flowing with milk and honey. Y he dicho, yo os sacaré de la aflicción de Egipto con acento agudo a la tierra del Cananeo, y del Eteo, y del Amorreo, y del Fereceo, y del Ebeo, y del Jebuseo, con acento agudo una tierra que fluye leche y miel. And they shall hearken to thy voice, and thou shalt come, thou and the elders of Israel, unto the king of Egypt, and ye shall say unto him, The Lord God of the Hebrews hath met with us, and now let us go, we beseech thee, 3 days' journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Y oirán tu voz, con acento agudo irás tú, y los ancianos de Israel, al rey de Egipto, y le diréis, Jehová, el Dios de los hebreos, nos ha encontrado, por tanto nosotros iremos ahora camino de 3 días por el desierto, para que sacrifiquemos con acento agudo Jehová nuestro Dios. And I am sure that the king of Egypt will not let you go, no, not by a mighty hand. Mas yo sé que el rey de Egipto no os dejará ir sino por mano fuerte. And I will stretch out my hand, and smite Egypt with all my wonders which I will do in the midst thereof,
and after that he will let you go. Empero yo extenderé mi mano, y heriré a con acento agudo Egipto con todas mis maravillas que haré en él, y entonces os dejará ir. And I will give this people favor in the sight of the Egyptians, and it shall come to pass, that, when ye go, ye shall not go empty. Y yo daré a con acento agudo este pueblo gracia en los ojos de los egipcios, para que cuando os partiereis, no salgáis vacíos. But every woman shall borrow of her neighbor, and of her that sojourneth in her house, jewels of silver, and jewels of gold, and raiment, and ye shall put them upon your sons, and upon your daughters, and ye shall spoil the Egyptians. Sino que demandará cada mujer a con acento agudo su vecina y a con acento agudo su huéspeda vasos de plata, vasos de oro, y vestidos, los cuales pondréis sobre vuestros hijos y vuestras hijas, y despojaréis a con acento agudo Egipto. Chapter 4. Verse 1. And Moses answered and said, But, behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice, for they will say, The Lord hath not appeared unto thee. Capítulo 4. Entonces Moisés respondió, y dijo, He aquí que ellos no me creerán, ni oirán mi voz, porque dirán, ¿no te ha aparecido Jehová? And the Lord said unto him, What is that in thine hand? And he said, A rod. Y Jehová dijo, ¿qué es eso que tienes en tu mano? Y él respondió, una vara. And he said, Cast it on the ground. And he cast it on the ground, and it became a serpent, and Moses fled from before it. Y él le dijo, échala en tierra. Y él la echó en tierra, y tornóse una culebra, y Moisés huía de ella. And the Lord said unto Moses, Put forth thine hand, and take it by the tail. And he put forth his hand, and caught it, and it became a rod in his hand. Entonces dijo Jehová con acento agudo Moisés, extiende tu mano, y tómala por la cola. Y él extendió su mano, y tomóla, y tornóse vara en su mano. That they may believe that the Lord God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, hath appeared unto thee. Por esto creerán que se te ha aparecido Jehová, el Dios de tus padres, el Dios de Abraham, Dios de Isaac, y Dios de Jacob. And the Lord said furthermore unto him, Put now thine hand into thy bosom. And he put his hand into his bosom, and when he took it out, behold, his hand was leprous as snow. Y díjole más Jehová, mete ahora tu mano en tu seno. Y él metió la mano en su seno, y como la sacó, he aquí que su mano estaba leprosa como la nieve. And he said, Put thine hand into thy bosom again. And he put his hand into his bosom again, and plucked it out of his bosom, and, behold, it was turned again as his other flesh. Y dijo, vuelve a con acento agudo meter tu mano en tu seno. Y él volvió a con acento agudo meter su mano en su seno, y volviéndola a con acento agudo sacar del seno, he aquí que se había vuelto como la otra carne. And it shall come to pass, if they will not believe thee, neither hearken to the voice of the first sign, that they will believe the voice of the latter sign. Si aconteciere, que no te creyeren, ni obedecieren a con acento agudo a la voz de la primera señal, creerán a con acento agudo la voz de la postrera. And it shall come to pass, if they will not believe also these two signs, neither hearken unto thy voice, that thou shalt take of the water of the river, and pour it upon the dry land, and the water which thou takest out of the river shall become blood upon the dry land. Y si aún no creyeren a con acento agudo estas dos señales, ni oyeren tu voz, tomarás de las aguas del río, y derrámalas en tierra, y volversean aquellas aguas que tomarás del río, se volverán sangre en la tierra. And Moses said unto the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither heretofore, nor since thou hast spoken unto thy servant, but I am slow of speech,
and of a slow tongue? Entonces dijo Moisés con acento agudo Jehová, ay Señor. Yo no soy hombre de palabras de ayer ni de anteayer, ni aun desde que tú hablas con acento agudo tu siervo, porque soy tardo en el habla y torpe de lengua. And the Lord said unto him, Who hath made man's mouth? Or who maketh the dumb, or deaf, or the seeing, or the blind? Have not I the Lord? Y Jehová le respondió, ¿quién dio la boca al hombre? ¿O quién hizo al mudo y al sordo, al que ve y al ciego? ¿No soy yo Jehová? Now therefore go, and I will be with thy mouth, and teach thee what thou shalt say. Ahora pues, ve, que yo seré en tu boca, y te enseñaré lo que hayas de hablar. And he said, O my Lord, send, I pray thee, by the hand of him whom thou wilt send. Y él dijo, ay Señor, envía por mano del que has de enviar. And the anger of the Lord was kindled against Moses, and he said, Is not Aaron the Levite thy brother? I know that he can speak well. And also, behold, he cometh forth to meet thee, and when he seeth thee, he will be glad in his heart. Entonces Jehová se enojó contra Moisés, y dijo, ¿no conozco yo con acento agudo tu hermano Aarón, levita, y que él hablará? Y aún he aquí que él te saldrá con acento agudo recibir, y en viéndote, se alegrará en su corazón. And thou shalt speak unto him, and put words in his mouth, and I will be with thy mouth, and with his mouth, and will teach you what ye shall do. Tú hablarás con acento agudo él, y pondrás en su boca las palabras, y yo seré en tu boca y en la suya, y os enseñaré lo que hayáis de hacer. And he shall be thy spokesman unto the people, and he shall be, even he shall be to thee instead of a mouth, and thou shalt be to him instead of God. Y él hablará por ti al pueblo, y él te será con acento agudo ti en lugar de boca, y tú serás para él en lugar de Dios. And thou shalt take this rod in thine hand, wherewith thou shalt do signs. Y tomarás esta vara en tu mano, con la cual harás las señales. And Moses went and returned to Jethro his father-in-law, and said unto him, Let me go, I pray thee, and return unto my brethren which are in Egypt, and see whether they be yet alive. And Jethro said to Moses, Go in peace. Así se fue Moisés, y volviendo con acento agudo su suegro Jetro, díjole, Iré ahora, y volveré con acento agudo mis hermanos que están en Egipto, para ver si aún viven. Y Jetro dijo con acento agudo Moisés, Ve en paz. And the Lord said unto Moses in Midian, Go, return into Egypt, for all the men are dead which sought thy life. Dijo también Jehová con acento agudo Moisés en Madián, Ve, y vuélvete con acento agudo Egipto, porque han muerto todos los que procuraban tu muerte. And Moses took his wife and his sons, and set them upon an ass, and he returned to the land of Egypt, and Moses took the rod of God in his hand. Entonces Moisés tomó su mujer y sus hijos, y púsolos sobre un asno, y volvióse con acento agudo tierra de Egipto, tomó también Moisés la vara de Dios en su mano. And the Lord said unto Moses, When thou goest to return into Egypt, see that thou do all those wonders before Pharaoh, which I have put in thine hand, but I will harden his heart, that he shall not let the people go. Y dijo Jehová con acento agudo Moisés, Cuando hubiereis vuelto con acento agudo Egipto, mira que hagas delante de Faraón todas las maravillas que he puesto en tu mano, yo empero endureceré su corazón, de modo que no dejará ir al pueblo. And thou shalt say unto Pharaoh, Thus saith the Lord, Israel is my son, even my firstborn. Y dirás con acento agudo Faraón, Jehová ha dicho así, Israel es mi hijo, mi primogénito. And I say unto thee, Let my son go, that he may serve me, and if thou refuse to let him go, behold, I will slay thy son, even thy firstborn.
ya te he dicho que dejes ir a con acento agudo mi hijo, para que me sirva, mas no has querido dejarlo ir. He aquí yo voy a con acento agudo matar a con acento agudo tu hijo, tu primogénito. And it came to pass by the way in the inn, that the Lord met him, and sought to kill him. Y aconteció en el camino, que en una posada le salió al encuentro Jehová, y quiso matarlo. Then Zipporah took a sharp stone, and cut off the foreskin of her son, and cast it at his feet, and said, Surely a bloody husband art thou to me. Entonces Séfora cogió un afilado pedernal, y cortó el prepucio de su hijo, y echólo a con acento agudo sus pies, diciendo, A la verdad tú me eres un esposo de sangre. So he let him go. Then she said, A bloody husband thou art, because of the circumcision. Así le dejó luego ir. Y ella dijo, esposo de sangre, a con acento agudo causa de la circuncisión. And the Lord said to Aaron, Go into the wilderness to meet Moses. And he went, and met him in the mount of God, and kissed him. Y Jehová dijo a con acento agudo a Aarón, Ve a con acento agudo recibir a con acento agudo Moisés al desierto. Y él fue, y encontrólo en el monte de Dios, y besóle. And Moses told Aaron all the words of the Lord who had sent him, and all the signs which he had commanded him. Entonces contó Moisés a con acento agudo a Aarón todas las palabras de Jehová que le enviaba, y todas las señales que le había dado. And Moses and Aaron went and gathered together all the elders of the children of Israel. Y fueron Moisés y Aarón, y juntaron todos los ancianos de los hijos de Israel. And Aaron spake all the words which the Lord had spoken unto Moses, and did the signs in the sight of the people. Y habló Aarón todas las palabras que Jehová había dicho a con acento agudo Moisés, y con acento agudo hizo las señales delante de los ojos del pueblo. And the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel, and that he had looked upon their affliction, then they bowed their heads and worshipped. Y el pueblo creyó, y oyendo que Jehová había visitado los hijos de Israel, y que había visto su aflicción, inclináronse y adoraron. Chapter 5. Verse 1. And afterward Moses and Aaron went in, and told Pharaoh, Thus saith the Lord God of Israel, Let my people go, that they may hold a feast unto me in the wilderness. Capítulo 5. Después entraron Moisés y Aarón a con acento agudo Faraón, y le dijeron, Jehová, el Dios de Israel, dice así, deja ir a con acento agudo mi pueblo a con acento agudo celebrarme fiesta en el desierto. And Pharaoh said, Who is the Lord, that I should obey his voice to let Israel go? I know not the Lord, neither will I let Israel go. Y Faraón respondió, ¿Quién es Jehová, para que yo oiga su voz y deje ir a con acento agudo Israel? Yo no conozco a con acento agudo Jehová, ni tampoco dejaré ir a con acento agudo Israel. And they said, The God of the Hebrews hath met with us, let us go, we pray thee, 3 days' journey into the desert, and sacrifice unto the Lord our God, lest he fall upon us with pestilence, or with the sword. Y ellos dijeron, el Dios de los hebreos nos ha encontrado, iremos, pues, ahora camino de 3 días por el desierto, y sacrificaremos a con acento agudo Jehová nuestro Dios, porque no venga sobre nosotros con pestilencia o con espada. And the king of Egypt said unto them, Wherefore do ye, Moses and Aaron, let the people from their works? Get you unto your burdens. Entonces el rey de Egipto les dijo, Moisés y Aarón, ¿por qué hacéis cesar al pueblo de su obra? Idos a con acento agudo vuestros cargos. And Pharaoh said, Behold, the people of the land now are many, and ye make them rest from their burdens. Dijo también Faraón, he aquí el pueblo de la tierra es ahora mucho.
y vosotros les hacéis cesar de sus cargos. And Pharaoh commanded the same day the taskmasters of the people, and their officers, saying. Y mandó Faraón aquel mismo día con acento agudo los cuadrilleros del pueblo que le tenían con acento agudo su cargo, y con acento agudo sus gobernadores, diciendo. Ye shall no more give the people straw to make brick, as heretofore, let them go and gather straw for themselves. De aquí adelante no daréis paja al pueblo para hacer ladrillo, como ayer y antes de ayer, vayan ellos y recojan por sí mismos la paja. And the tale of the bricks, which they did make heretofore, ye shall lay upon them, ye shall not diminish aught thereof, for they be idle, therefore they cry, saying, Let us go and sacrifice to our God. Y habéis de ponerles la tarea del ladrillo que hacían antes, y no les disminuiréis nada, porque están ociosos, y por eso levantan la voz diciendo, Vamos y sacrificaremos con acento agudo nuestro Dios. Let their more work be laid upon the men, that they may labor therein, and let them not regard vain words. Agrávese la servidumbre sobre ellos, para que se ocupen en ella, y no atiendan con acento agudo palabras de mentira. And the taskmasters of the people went out, and their officers, and they spake to the people, saying, Thus saith Pharaoh, I will not give you straw. Y saliendo los cuadrilleros del pueblo y sus gobernadores, hablaron al pueblo, diciendo, Así ha dicho Faraón, yo no os doy paja. Go ye, get you straw where ye can find it, yet not aught of your work shall be diminished. Id vosotros, y recoged paja donde la hallaréis, que nada se disminuirá de vuestra tarea. So the people were scattered abroad throughout all the land of Egypt to gather stubble instead of straw. Entonces el pueblo se derramó por toda la tierra de Egipto con acento agudo coger rastrojo en lugar de paja. And the taskmasters hasted them, saying, Fulfill your works, your daily tasks, as when there was straw. Y los cuadrilleros los apremiaban, diciendo, Acabad vuestra obra, la tarea del día en su día, como cuando se os daba paja. And the officers of the children of Israel, which Pharaoh's taskmasters had set over them, were beaten, and demanded, Wherefore have ye not fulfilled your task in making brick both yesterday and today, as heretofore? Y azotaban con acento agudo los capataces de los hijos de Israel, que los cuadrilleros de Faraón habían puesto sobre ellos, diciendo, ¿Por qué no habéis cumplido vuestra tarea de ladrillo ni ayer ni hoy, como antes? Then the officers of the children of Israel came and cried unto Pharaoh, saying, Wherefore dealest thou thus with thy servants? Y los capataces de los hijos de Israel vinieron con acento agudo Faraón, y se quejaron con acento agudo él, diciendo, ¿Por qué lo haces así con tus siervos? There is no straw given unto thy servants, and they say to us, Make brick, and, behold, thy servants are beaten, but the fault is in thine own people. No se da paja con acento agudo tus siervos, y con todo nos dicen, haced el ladrillo. Y he aquí tus siervos son azotados, y tu pueblo cae en falta. But he said, Ye are idle, therefore ye say, Let us go and do sacrifice to the Lord. Y él respondió, Estáis ociosos, sí, ociosos, y por eso decís, Vamos y sacrifiquemos con acento agudo Jehová. Go therefore now, and work, for there shall no straw be given you, yet shall ye deliver the tale of bricks. Id pues ahora, y trabajad. No se os dará paja, y habéis de dar la tarea del ladrillo. And the officers of the children of Israel did see that they were in evil case, after it was said, Ye shall not minish aught from your bricks of your daily task. Entonces los capataces de los hijos de Israel se vieron en aflicción, habiéndoseles dicho, No se disminuirá nada de vuestro ladrillo,
de la tarea de cada día. And they met Moses and Aaron, who stood in the way, as they came forth from Pharaoh. Y encontrando a con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón, que estaban a con acento agudo la vista de ellos cuando salían de Faraón. And they said unto them, The Lord look upon you, and judge, because ye have made our savor to be abhorred in the eyes of Pharaoh, and in the eyes of his servants, to put a sword in their hand to slay us. Dijéronles, mire Jehová sobre vosotros, y juzgue, pues habéis hecho heder nuestro olor delante de Faraón y de sus siervos, dándoles el cuchillo en las manos para que nos maten. And Moses returned unto the Lord, and said, Lord, wherefore hast thou so evil entreated this people? Why is it that thou hast sent me? Entonces Moisés se volvió a con acento agudo Jehová, y dijo, Señor, ¿por qué afliges a con acento agudo este pueblo? ¿Para qué me enviaste? For since I came to Pharaoh to speak in thy name, he hath done evil to this people, neither hast thou delivered thy people at all. Porque desde que yo vine a con acento agudo Faraón para hablarle en tu nombre, ha afligido a con acento agudo este pueblo, y tú tampoco has librado a con acento agudo tu pueblo. Chapter 6. Verse 1. Then the Lord said unto Moses, Now shalt thou see what I will do to Pharaoh, for with a strong hand shall he let them go, and with a strong hand shall he drive them out of his land. Capítulo 6. Jehová respondió a con acento agudo Moisés, Ahora verás lo que yo haré a con acento agudo Faraón, porque con mano fuerte los ha de dejar ir, y con mano fuerte los ha de echar de su tierra. And God spake unto Moses, and said unto him, I am the Lord. Habló todavía Dios a con acento agudo Moisés, y díjole, Yo soy Jehová. And I appeared unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob, by the name of God Almighty, but by my name Jehovah was I not known to them. Y aparecía con acento agudo Abraham, a con acento agudo Isaac y a con acento agudo Jacob bajo el nombre de Dios omnipotente, mas en mi nombre Jehová no me notifiqué a con acento agudo ellos. And I have also established my covenant with them, to give them the land of Canaan, the land of their pilgrimage, wherein they were strangers. Y también establecí mi pacto con ellos, de darles la tierra de Canaán, la tierra en que fueron extranjeros, y en la cual peregrinaron. And I have also heard the groaning of the children of Israel, whom the Egyptians keep in bondage, and I have remembered my covenant. Y asimismo yo he oído el gemido de los hijos de Israel, a con acento agudo quienes hacen servir los egipcios, y heme acordado de mi pacto. Wherefore say unto the children of Israel, I am the Lord, and I will bring you out from under the burdens of the Egyptians, and I will rid you out of their bondage, and I will redeem you with a stretched out arm, and with great judgments. Por tanto dirás a con acento agudo a los hijos de Israel, Yo Jehová, y yo os sacaré de debajo de las cargas de Egipto, y os libraré de su servidumbre, y os redimiré con brazo extendido, y con juicios grandes. And I will take you to me for a people, and I will be to you a God, and ye shall know that I am the Lord your God, which bringeth you out from under the burdens of the Egyptians. Y os tomaré por mi pueblo y seré vuestro Dios, y vosotros sabréis que yo soy Jehová vuestro Dios, que os saco de debajo de las cargas de Egipto. And I will bring you in unto the land, concerning the which I did swear to give it to Abraham, to Isaac, and to Jacob, and I will give it you for an heritage, I am the Lord. Y os meteré en la tierra, por la cual alcé mi mano que la daría a con acento agudo Abraham, a con acento agudo Isaac y a con acento agudo Jacob, y yo os la daré por heredad. Yo Jehová. And Moses spake so unto the children of Israel, but they hearkened not unto Moses for anguish of spirit,
and for cruel bondage. De esta manera habló Moisés con acento agudo a los hijos de Israel, mas ellos no escuchaban con acento agudo Moisés con acento agudo causa de la congoja de espíritu, y de la dura servidumbre. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Go in, speak unto Pharaoh king of Egypt, that he let the children of Israel go out of his land. Entra, y habla con acento agudo Faraón rey de Egipto, que deje ir de su tierra con acento agudo los hijos de Israel. And Moses spake before the Lord, saying, Behold, the children of Israel have not hearkened unto me, how then shall Pharaoh hear me, who am of uncircumcised lips? Y respondió Moisés delante de Jehová, diciendo, He aquí, los hijos de Israel no me escuchan, ¿cómo pues me escuchará Faraón, mayormente siendo yo incircunciso de labios? And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, and gave them a charge unto the children of Israel, and unto Pharaoh king of Egypt, to bring the children of Israel out of the land of Egypt. Entonces Jehová habló con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, y dióles mandamiento para los hijos de Israel, y para Faraón rey de Egipto, para que sacasen con acento agudo los hijos de Israel de la tierra de Egipto. These be the heads of their fathers' houses, the sons of Reuben the firstborn of Israel, Hanok, and Palu, Hezron, and Carmi, these be the families of Reuben. Estas son las cabezas de las familias de sus padres. Los hijos de Rubén, el primogénito de Israel, Hanoch y Fallu, Hezron y Carmi. Estas son las familias de Rubén. And the sons of Simeon, Jemuel, and Jamin, and Ohad, and Jigan, and Zohar, and Shaul the son of a Canaanitish woman, these are the families of Simeon. Los hijos de Simeón, Jemuel, y Jamín, y Ohad, y Jachi con acento circunflejo N, y Zoar, y Saúl, hijo de una cananea. Estas son las familias de Simeón. And these are the names of the sons of Levi according to their generations, Gershon, and Kohath, and Merari, and the years of the life of Levi were 137 years. Y estos son los nombres de los hijos de Leví por sus linajes, Gersón, y Coat, y Merari, y los años de la vida de Leví fueron 137 años. The sons of Gershon, Libni, and Shimi, according to their families. Y los hijos de Gersón, Libni, y Simi, por sus familias. And the sons of Kohath, Amram, and Zah, and Hebron, and Uzziel, and the years of the life of Kohath were 133 years. Y los hijos de Coat, Amram, con acento agudo Izar, y Hebrón, y Uzziel. Y los años de la vida de Coat fueron 133 años. And the sons of Merari, Mahli and Mushi, these are the families of Levi according to their generations. Y los hijos de Merari, Mahli, y Musi, estas son las familias de Leví por sus linajes. And Amram took him Jochebed his father's sister to wife, and she bare him Aaron and Moses, and the years of the life of Amram were 137 years. Y Arán tomó por mujer con acento agudo Joche con acento circunflejo Bet su tía, la cual le parió con acento agudo a Aarón y con acento agudo Moisés. Y los años de la vida de Aram fueron 137 años. And the sons of Isar, Korah, and Nepheg, and Zikri. Y los hijos de Izar, Korah, y Nepheg y Zitri. And the sons of Uzziel, Mishael, and Elzaphan, and Zithri. Y los hijos de Uzziel, Misael, y Elzaphan y Zitri. And Aaron took him Elisheba, daughter of Amminadab, sister of Nahshon, to wife, and she bare him Nadab, and Abihu, Eleazar, and Thamar. Y tomóse Aarón por mujer con acento agudo Elisabet, hija de Aminadab, hermana de Naasón,
la cual le parió a con acento agudo Nadab, y a con acento agudo Abiú, y a con acento agudo Eleazar, y a con acento agudo Itamar. And the sons of Korah, Asur, and Elkanah, and Abiasaph, these are the families of the Korahites. Y los hijos de Cora, Asir, y Elcana, y Abiasaph, estas son las familias de los coritas. And Eleazar Aaron's son took him one of the daughters of Putiel to wife, and she bare him Phinehas. These are the heads of the fathers of the Levites according to their families. Y Eleazar, hijo de Aarón, tomó para sí mujer de las hijas de Futiel, la cual le parió a con acento agudo Finees, y estas son las cabezas de los padres de los levitas por sus familias. These are that Aaron and Moses, to whom the Lord said, Bring out the children of Israel from the land of Egypt according to their armies. Este es aquel Aarón y aquel Moisés, a con acento agudo a los cuales Jehová dijo, Sacad con acento agudo a los hijos de Israel de la tierra de Egipto por sus escuadrones. These are they which spake to Pharaoh king of Egypt, to bring out the children of Israel from Egypt. These are that Moses and Aaron. Estos son los que hablaron a con acento agudo Faraón rey de Egipto, para sacar de Egipto a con acento agudo a los hijos de Israel. Moisés y Aarón fueron estos. And it came to pass on the day when the Lord spake unto Moses in the land of Egypt. Cuando Jehová habló a con acento agudo Moisés en la tierra de Egipto. That the Lord spake unto Moses, saying, I am the Lord, speak thou unto Pharaoh king of Egypt all that I say unto thee. Entonces Jehová habló a con acento agudo Moisés, diciendo, Yo soy Jehová, di a con acento agudo Faraón rey de Egipto todas las cosas que yo te digo a con acento agudo ti. And Moses said before the Lord, Behold, I am of uncircumcised lips, and how shall Pharaoh hearken unto me? Y Moisés respondió delante de Jehová, He aquí, yo soy incircunciso de labios, ¿cómo pues me ha de oír Faraón? Chapter 7. Verse 1. And the Lord said unto Moses, See, I have made thee a god to Pharaoh, and Aaron thy brother shall be thy prophet. Capítulo 7. Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Mira, yo te he constituido Dios para Faraón, y tu hermano Aarón será tu profeta. Thou shalt speak all that I command thee, and Aaron thy brother shall speak unto Pharaoh, that he send the children of Israel out of his land. Tú dirás todas las cosas que yo te mandaré, y Aarón tu hermano hablará a con acento agudo Faraón, para que deje ir de su tierra a con acento agudo los hijos de Israel. And I will harden Pharaoh's heart, and multiply my signs and my wonders in the land of Egypt. Y yo endureceré el corazón de Faraón, y multiplicaré en la tierra de Egipto mis señales y mis maravillas. But Pharaoh shall not hearken unto you, that I may lay my hand upon Egypt, and bring forth mine armies, and my people the children of Israel, out of the land of Egypt by great judgments. Y Faraón no os oirá, mas yo pondré mi mano sobre Egipto, y sacaré a con acento agudo mis ejércitos, mi pueblo, los hijos de Israel, de la tierra de Egipto, con grandes juicios. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I stretch forth mine hand upon Egypt, and bring out the children of Israel from among them. Y sabrán los egipcios que yo soy Jehová, cuando extenderé mi mano sobre Egipto, y sacaré los hijos de Israel de en medio de ellos. And Moses and Aaron did as the Lord commanded them, so did they. E hizo Moisés y Aarón como Jehová les mandó, hicieronlo así. And Moses was 80 years old, and Aaron 83 years old, when they spake unto Pharaoh. Y era Moisés de edad de 80 años, y Aarón de edad de 83, cuando hablaron a con acento agudo Faraón. And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, saying,
Y habló Jehová con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, diciendo: When Pharaoh shall speak unto you, saying, Show a miracle for you, then thou shalt say unto Aaron, Take thy rod, and cast it before Pharaoh, and it shall become a serpent. Si Faraón os respondiere diciendo, Mostrad milagro, dirás con acento agudo a Aarón, Toma tu vara, y échala delante de Faraón, para que se torne culebra. And Moses and Aaron went in unto Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded, and Aaron cast down his rod before Pharaoh, and before his servants, and it became a serpent. Vinieron, pues, Moisés y Aarón con acento agudo Faraón, con acento agudo hicieron como Jehová lo había mandado, y echó Aarón su vara delante de Faraón y de sus siervos, y tornóse culebra. Then Pharaoh also called the wise men and the sorcerers, now the magicians of Egypt, they also did in like manner with their enchantments. Entonces llamó también Faraón sabios y encantadores, con acento agudo hicieron también lo mismo los encantadores de Egipto con sus encantamientos. For they cast down every man his rod, and they became serpents, but Aaron's rod swallowed up their rods. Pues echó cada uno su vara, las cuales se volvieron culebras, mas la vara de Aarón devoró las varas de ellos. And he hardened Pharaoh's heart, that he hearkened not unto them, as the Lord had said. Y el corazón de Faraón se endureció, y no los escuchó, como Jehová lo había dicho. And the Lord said unto Moses, Pharaoh's heart is hardened, he refuseth to let the people go. Entonces Jehová dijo con acento agudo Moisés, el corazón de Faraón está agravado, que no quiere dejar ir al pueblo. Get thee unto Pharaoh in the morning, lo, he goeth out unto the water, and thou shalt stand by the river's brink against he come, and the rod which was turned to a serpent shalt thou take in thine hand. Ve por la mañana con acento agudo Faraón, he aquí que él sale con acento agudo a las aguas, y tú ponte con acento agudo la orilla del río delante de él, y toma en tu mano la vara que se volvió culebra. And thou shalt say unto him, The Lord God of the Hebrews hath sent me unto thee, saying, Let my people go, that they may serve me in the wilderness, and, behold, hitherto thou wouldest not hear. Y dile, Jehová el Dios de los Hebreos me ha enviado con acento agudo ti, diciendo, Deja ir con acento agudo mi pueblo, para que me sirvan en el desierto, y he aquí que hasta ahora no has querido oír. Thus saith the Lord, In this thou shalt know that I am the Lord, behold, I will smite with the rod that is in mine hand upon the waters which are in the river, and they shall be turned to blood. Así ha dicho Jehová, en esto conocerás que yo soy Jehová, he aquí, yo heriré con la vara que tengo en mi mano el agua que está en el río, y se convertirá en sangre. And the fish that is in the river shall die, and the river shall stink, and the Egyptians shall loathe to drink of the water of the river. Y los peces que hay en el río morirán, y hederá el río, y tendrán asco los egipcios de beber el agua del río. And the Lord spake unto Moses, Say unto Aaron, Take thy rod, and stretch out thine hand upon the waters of Egypt, upon their streams, upon their rivers, and upon their ponds, and upon all their pools of water, that they may become blood, and that there may be blood throughout all the land of Egypt, both in vessels of wood, and in vessels of stone. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, di con acento agudo Aarón, toma tu vara, y extiende tu mano sobre las aguas de Egipto, sobre sus ríos, sobre sus arroyos y sobre sus estanques, y sobre todos sus depósitos de aguas, para que se conviertan en sangre, y haya sangre por toda la región de Egipto, así en los vasos de madera como en los de piedra. And Moses and Aaron did so, as the Lord commanded, and he lifted up the rod, and smote the waters that were in the river, in the sight of Pharaoh, and in the sight of his servants,
and all the waters that were in the river were turned to blood. Y Moisés y Aarón hicieron como Jehová lo mandó, y alzando la vara hirió las aguas que había en el río, en presencia de Faraón y de sus siervos, y todas las aguas que había en el río se convirtieron en sangre. And the fish that was in the river died, and the river stank, and the Egyptians could not drink of the water of the river, and there was blood throughout all the land of Egypt. Asimismo los peces que había en el río murieron, y el río se corrompió, que los egipcios no podían beber de él, y hubo sangre por toda la tierra de Egipto. And the magicians of Egypt did so with their enchantments, and Pharaoh's heart was hardened, neither did he hearken unto them, as the Lord had said. Y los encantadores de Egipto hicieron lo mismo con sus encantamientos, y el corazón de Faraón se endureció, y no los escuchó, como Jehová lo había dicho. And Pharaoh turned and went into his house, neither did he set his heart to this also. Y tornando Faraón volvióse a con acento agudo su casa, y no puso su corazón aún en esto. And all the Egyptians digged round about the river for water to drink, for they could not drink of the water of the river. Y en todo Egipto hicieron pozos alrededor del río para beber, porque no podían beber de las aguas del río. And 7 days were fulfilled, after that the Lord had smitten the river. Y cumpliéronse 7 días después que Jehová hirió el río. Chapter 8. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, Go unto Pharaoh, and say unto him, Thus saith the Lord, Let my people go, that they may serve me. Capítulo 8. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Entra con acento agudo Faraón, y dile, Jehová ha dicho así, Deja ir a con acento agudo mi pueblo, para que me sirvan. And if thou refuse to let them go, behold, I will smite all thy borders with frogs. Y si no lo quisieres dejar ir, he aquí yo heriré con ranas todos tus términos. And the river shall bring forth frogs abundantly, which shall go up and come into thine house, and into thy bedchamber, and upon thy bed, and into the house of thy servants, and upon thy people, and into thine ovens, and into thy kneading troughs. Y el río criará ranas, las cuales subirán, y entrarán en tu casa, y en la cámara de tu cama, y sobre tu cama, y en las casas de tus siervos, y en tu pueblo, y en tus hornos, y en tus artesas. And the frogs shall come up both on thee, and upon thy people, and upon all thy servants. Y las ranas subirán sobre ti, y sobre tu pueblo, y sobre todos tus siervos. And the Lord spake unto Moses, Say unto Aaron, Stretch forth thine hand with thy rod over the streams, over the rivers, and over the ponds, and cause frogs to come up upon the land of Egypt. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Di a con acento agudo a Aarón, extiende tu mano con tu vara sobre los ríos, arroyos, y estanques, para que haga venir ranas sobre la tierra de Egipto. And Aaron stretched out his hand over the waters of Egypt, and the frogs came up, and covered the land of Egypt. Entonces Aarón extendió su mano sobre las aguas de Egipto, y subieron ranas que cubrieron la tierra de Egipto. And the magicians did so with their enchantments, and brought up frogs upon the land of Egypt. Y los encantadores hicieron lo mismo con sus encantamientos, y con acento agudo hicieron venir ranas sobre la tierra de Egipto. Then Pharaoh called for Moses and Aaron, and said, Entreat the Lord, that he may take away the frogs from me, and from my people, and I will let the people go, that they may do sacrifice unto the Lord. Entonces Faraón llamó a con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón, y díjoles, Orad a con acento agudo Jehová que quite las ranas de mí y de mi pueblo, y dejaré ir al pueblo, para que sacrifique a con acento agudo Jehová. And Moses said unto Pharaoh, Glory over me, when shall I entreat for thee,
and for thy servants, and for thy people, to destroy the frogs from thee and thy houses, that they may remain in the river only. Y dijo Moisés con acento agudo Faraón, gloríate sobre mí, cuando oraré por ti, y por tus siervos, y por tu pueblo, para que las ranas sean quitadas de ti, y de tus casas, y que solamente se queden en el río. And he said, Tomorrow. And he said, Be it according to thy word, that thou mayest know that there is none like unto the Lord our God. Y él dijo, mañana. Y Moisés respondió, se hará conforme a con acento agudo tu palabra, para que conozcas que no hay como Jehová nuestro Dios. And the frogs shall depart from thee, and from thy houses, and from thy servants, and from thy people, they shall remain in the river only. Y las ranas se irán de ti, y de tus casas, y de tus siervos, y de tu pueblo, y solamente se quedarán en el río. And Moses and Aaron went out from Pharaoh, and Moses cried unto the Lord because of the frogs which he had brought against Pharaoh. Entonces salieron Moisés y Aarón de con Faraón, y clamó Moisés con acento agudo Jehová sobre el negocio de las ranas que había puesto con acento agudo Faraón. And the Lord did according to the word of Moses, and the frogs died out of the houses, out of the villages, and out of the fields. E hizo Jehová conforme con acento agudo la palabra de Moisés, y murieron las ranas de las casas, de los cortijos, y de los campos. And they gathered them together upon heaps, and the land stank. Y las juntaron en montones, y apestaban la tierra. But when Pharaoh saw that there was respite, he hardened his heart, and hearkened not unto them, as the Lord had said. Y viendo Faraón que le habían dado reposo, agravó su corazón, y no los escuchó, como Jehová lo había dicho. And the Lord said unto Moses, Say unto Aaron, Stretch out thy rod, and smite the dust of the land, that it may become lice throughout all the land of Egypt. Entonces Jehová dijo con acento agudo Moisés, di con acento agudo Aarón, extiende tu vara, y hiere el polvo de la tierra, para que se vuelva piojos por todo el país de Egipto. And they did so, for Aaron stretched out his hand with his rod, and smote the dust of the earth, and it became lice in man, and in beast, all the dust of the land became lice throughout all the land of Egypt. Y ellos lo hicieron así, y Aarón extendió su mano con su vara, con acento agudo hirió el polvo de la tierra, el cual se volvió piojos, así en los hombres como en las bestias, todo el polvo de la tierra se volvió piojos en todo el país de Egipto. And the magicians did so with their enchantments to bring forth lice, but they could not, so there were lice upon man, and upon beast. Y los encantadores hicieron así también, para sacar piojos con sus encantamientos, mas no pudieron. Y había piojos así en los hombres como en las bestias. Then the magicians said unto Pharaoh, This is the finger of God, and Pharaoh's heart was hardened, and he hearkened not unto them, as the Lord had said. Entonces los magos dijeron con acento agudo Faraón, dedo de Dios es este. Mas el corazón de Faraón se endureció, y no los escuchó, como Jehová lo había dicho. And the Lord said unto Moses, Rise up early in the morning, and stand before Pharaoh, lo, he cometh forth to the water, and say unto him, Thus saith the Lord, Let my people go, that they may serve me. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, Levántate de mañana y ponte delante de Faraón, he aquí él sale con acento agudo a las aguas, y dile, Jehová ha dicho así, deja ir con acento agudo mi pueblo, para que me sirva. Else, if thou wilt not let my people go, behold, I will send swarms of flies upon thee, and upon thy servants, and upon thy people, and into thy houses, and the houses of the Egyptians shall be full of swarms of flies, and also the ground whereon they are.
porque si no dejares ir a con acento agudo mi pueblo, he aquí yo enviaré sobre ti, y sobre tus siervos, y sobre tu pueblo, y sobre tus casas toda suerte de moscas, y las casas de los egipcios se henchirán de toda suerte de moscas, y asimismo la tierra donde ellos estuvieren. And I will sever in that day the land of Goshen, in which my people dwell, that no swarms of flies shall be there, to the end thou mayest know that I am the Lord in the midst of the earth. Y aquel día yo apartaré la tierra de Gosén, en la cual mi pueblo habita, para que ninguna suerte de moscas haya en ella. A con acento agudo fin de que sepas que yo soy Jehová en medio de la tierra. And I will put a division between my people and thy people, tomorrow shall this sign be. Y yo pondré redención entre mi pueblo y el tuyo. Mañana será esta señal. And the Lord did so, and there came a grievous swarm of flies into the house of Pharaoh, and into his servants' houses, and into all the land of Egypt. The land was corrupted by reason of the swarm of flies. Y Jehová lo hizo así, que vino toda suerte de moscas molestísimas sobre la casa de Faraón, y sobre las casas de sus siervos, y sobre todo el país de Egipto, y la tierra fue corrompida a con acento agudo causa de ellas. And Pharaoh called for Moses and for Aaron, and said, Go ye, sacrifice to your God in the land. Entonces Faraón llamó a con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón, y díjoles, Andad, sacrificad a con acento agudo vuestro Dios en la tierra. And Moses said, It is not meet so to do, for we shall sacrifice the abomination of the Egyptians to the Lord our God. Lo, shall we sacrifice the abomination of the Egyptians before their eyes, and will they not stone us? Y Moisés respondió, No conviene que hagamos así, porque sacrificaríamos a con acento agudo Jehová nuestro Dios la abominación de los egipcios. He aquí, si sacrificáramos la abominación de los egipcios delante de ellos, ¿no nos apedrearían? We will go 3 days' journey into the wilderness, and sacrifice to the Lord our God, as he shall command us. Camino de 3 días iremos por el desierto, y sacrificaremos a con acento agudo Jehová nuestro Dios, como él nos dirá. And Pharaoh said, I will let you go, that ye may sacrifice to the Lord your God in the wilderness, only ye shall not go very far away, entreat for me. Y dijo Faraón, Yo os dejaré ir para que sacrifiquéis a con acento agudo Jehová vuestro Dios en el desierto, con tal que no vayáis más lejos, orad por mí. And Moses said, Behold, I go out from thee, and I will entreat the Lord that the swarms of flies may depart from Pharaoh, from his servants, and from his people, tomorrow, but let not Pharaoh deal deceitfully any more in not letting the people go to sacrifice to the Lord. Y respondió Moisés, He aquí, en saliendo yo de contigo, rogaré a con acento agudo Jehová que las diversas suertes de moscas se vayan de Faraón, y de sus siervos, y de su pueblo mañana, con tal que Faraón no falte más, no dejando ir al pueblo a con acento agudo sacrificar a con acento agudo Jehová. And Moses went out from Pharaoh, and entreated the Lord. Entonces Moisés salió de con Faraón, y lloró a con acento agudo Jehová. And the Lord did according to the word of Moses, and he removed the swarms of flies from Pharaoh, from his servants, and from his people, there remained not one. Y Jehová hizo conforme a con acento agudo la palabra de Moisés, y quitó todas aquellas moscas de Faraón, y de sus siervos, y de su pueblo, sin que quedara una. And Pharaoh hardened his heart at this time also, neither would he let the people go. Mas Faraón agravó aún esta vez su corazón, y no dejó ir al pueblo. Chapter 9. Verse 1. Then the Lord said unto Moses, Go in unto Pharaoh, and tell him, Thus saith the Lord God of the Hebrews, Let my people go,
that they may serve me. Capítulo 9. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Moisés, entra con acento agudo Faraón, y dile, Jehová, el Dios de los hebreos, dice así, deja ir a con acento agudo mi pueblo, para que me sirvan. For if thou refuse to let them go, and wilt hold them still. Porque si no lo quieres dejar ir, y los detuvieres aún. Behold, the hand of the Lord is upon thy cattle which is in the field, upon the horses, upon the asses, upon the camels, upon the oxen, and upon the sheep, there shall be a very grievous murrain. He aquí la mano de Jehová será sobre tus ganados que están en el campo, caballos, asnos, camellos, vacas y ovejas, con pestilencia gravísima. And the Lord shall sever between the cattle of Israel and the cattle of Egypt, and there shall nothing die of all that is the children's of Israel. Y Jehová hará separación entre los ganados de Israel y los de Egipto, de modo que nada muera de todo lo de los hijos de Israel. And the Lord appointed a set time, saying, Tomorrow the Lord shall do this thing in the land. Y Jehová señaló tiempo, diciendo, mañana hará Jehová esta cosa en la tierra. And the Lord did that thing on the morrow, and all the cattle of Egypt died, but of the cattle of the children of Israel died not one. Y el día siguiente Jehová hizo aquello, y murió todo el ganado de Egipto, mas del ganado de los hijos de Israel no murió uno. And Pharaoh sent, and, behold, there was not one of the cattle of the Israelites dead. And the heart of Pharaoh was hardened, and he did not let the people go. Entonces Faraón envió, y he aquí que del ganado de los hijos de Israel no había muerto uno. Mas el corazón de Faraón se agravó, y no dejó ir al pueblo. And the Lord said unto Moses and unto Aaron, Take to you handfuls of ashes of the furnace, and let Moses sprinkle it toward the heaven in the sight of Pharaoh. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón, tomad puñados de ceniza de un horno, y espárzala Moisés hacia el cielo delante de Faraón. And it shall become small dust in all the land of Egypt, and shall be a boil breaking forth with blains upon man, and upon beast, throughout all the land of Egypt. Y vendrá con acento agudo ser polvo sobre toda la tierra de Egipto, el cual originará sarpullido que cause tumores apostemados en los hombres y en las bestias, por todo el país de Egipto. And they took ashes of the furnace, and stood before Pharaoh, and Moses sprinkled it up toward heaven, and it became a boil breaking forth with blains upon man, and upon beast. Y tomaron la ceniza del horno, y pusiéronse delante de Faraón, y esparcióla Moisés hacia el cielo, y vino un sarpullido que causaba tumores apostemados así en los hombres como en las bestias. And the magicians could not stand before Moses because of the boils, for the boil was upon the magicians, and upon all the Egyptians. Y los magos no podían estar delante de Moisés a con acento agudo causa de los tumores, porque hubo sarpullido en los magos y en todos los egipcios. And the Lord hardened the heart of Pharaoh, and he hearkened not unto them, as the Lord had spoken unto Moses. Y Jehová endureció el corazón de Faraón, y no los oyó, como Jehová lo había dicho a con acento agudo Moisés. And the Lord said unto Moses, Rise up early in the morning, and stand before Pharaoh, and say unto him, Thus saith the Lord God of the Hebrews, Let my people go, that they may serve me. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Levántate de mañana, y ponte delante de Faraón, y dile, Jehová, el Dios de los hebreos, dice así, deja ir a con acento agudo mi pueblo, para que me sirva. For I will at this time send all my plagues upon thine heart, and upon thy servants, and upon thy people, that thou mayest know that there is none like me in all the earth.
porque yo enviaré esta vez todas mis plagas con acento agudo tu corazón, sobre tus siervos, y sobre tu pueblo, para que entiendas que no hay otro como yo en toda la tierra. For now I will stretch out my hand, that I may smite thee and thy people with pestilence, and thou shalt be cut off from the earth. Porque ahora yo extenderé mi mano para herirte con acento agudo ti y con acento agudo tu pueblo de pestilencia, y serás quitado de la tierra. And in very deed for this cause have I raised thee up, for to show in thee my power, and that my name may be declared throughout all the earth. Y con acento agudo la verdad yo te he puesto para declarar en ti mi potencia, y que mi nombre sea contado en toda la tierra. As yet exaltest thou thyself against my people, that thou wilt not let them go? ¿Todavía te ensalzas tú contra mi pueblo, para no dejarlos ir? Behold, tomorrow about this time I will cause it to rain a very grievous hail, such as hath not been in Egypt since the foundation thereof even until now. He aquí que mañana con acento agudo estas horas yo haré llover granizo muy grave, cual nunca fue en Egipto, desde el día que se fundó hasta ahora. Send therefore now, and gather thy cattle, and all that thou hast in the field, for upon every man and beast which shall be found in the field, and shall not be brought home, the hail shall come down upon them, and they shall die. Envía, pues, con acento agudo recoger tu ganado, y todo lo que tienes en el campo, porque todo hombre o animal que se hallare en el campo, y no fuere recogido con acento agudo casa, el granizo descenderá sobre él, y morirá. He that feared the word of the Lord among the servants of Pharaoh made his servants and his cattle flee into the houses. De los siervos de Faraón el que temió la palabra de Jehová, hizo huir sus criados y su ganado con acento agudo casa. And he that regarded not the word of the Lord left his servants and his cattle in the field. Mas el que no puso en su corazón la palabra de Jehová, dejó sus criados y sus ganados en el campo. And the Lord said unto Moses, Stretch forth thine hand toward heaven, that there may be hail in all the land of Egypt, upon man, and upon beast, and upon every herb of the field, throughout the land of Egypt. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, extiende tu mano hacia el cielo, para que venga granizo en toda la tierra de Egipto sobre los hombres, y sobre las bestias, y sobre toda la hierba del campo en el país de Egipto. And Moses stretched forth his rod toward heaven, and the Lord sent thunder and hail, and the fire ran along upon the ground, and the Lord rained hail upon the land of Egypt. Y Moisés extendió su vara hacia el cielo, y Jehová hizo tronar y granizar, y el fuego discurría por la tierra, y llovió Jehová granizo sobre la tierra de Egipto. So there was hail, and fire mingled with the hail, very grievous, such as there was none like it in all the land of Egypt since it became a nation. Hubo pues granizo, y fuego mezclado con el granizo, tan grande, cual nunca hubo en toda la tierra de Egipto desde que fue habitada. And the hail smote throughout all the land of Egypt all that was in the field, both man and beast, and the hail smote every herb of the field, and brake every tree of the field. Y aquel granizo hirió en toda la tierra de Egipto todo lo que estaba en el campo, así hombres como bestias. Asimismo hirió el granizo toda la hierba del campo, y desgajó todos los árboles del país. Only in the land of Goshen, where the children of Israel were, was there no hail. Solamente en la tierra de Gosén, donde los hijos de Israel estaban, no hubo granizo. And Pharaoh sent, and called for Moses and Aaron, and said unto them, I have sinned this time, the Lord is righteous, and I and my people are wicked. Entonces Faraón envió con acento agudo llamar con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, y les dijo, he pecado esta vez, Jehová es justo,
y yo y mi pueblo impíos. Entreat the Lord, for it is enough, that there be no more mighty thunderings and hail, and I will let you go, and ye shall stay no longer. Orad con acento agudo Jehová, y cesen los truenos de Dios y el granizo, y yo os dejaré ir, y no os detendréis más. And Moses said unto him, As soon as I am gone out of the city, I will spread abroad my hands unto the Lord, and the thunder shall cease, neither shall there be any more hail, that thou mayest know how that the earth is the Lord's. Y respondióle Moisés, En saliendo yo de la ciudad te extenderé mis manos con acento agudo Jehová, y los truenos cesarán, y no habrá más granizo, para que sepas que de Jehová es la tierra. But as for thee and thy servants, I know that ye will not yet fear the Lord God. Mas yo sé que ni tú ni tus siervos temeréis todavía la presencia del Dios Jehová. And the flax and the barley was smitten, for the barley was in the ear, and the flax was bald. El lino, pues, y la cebada fueron heridos, porque la cebada estaba ya espigada, y el lino en caña. But the wheat and the rye were not smitten, for they were not grown up. Mas el trigo y el centeno no fueron heridos, porque eran tardíos. And Moses went out of the city from Pharaoh, and spread abroad his hands unto the Lord, and the thunders and hail ceased, and the rain was not poured upon the earth. Y salido Moisés de con Faraón de la ciudad, extendió sus manos con acento agudo Jehová, y cesaron los truenos y el granizo, y la lluvia no cayó más sobre la tierra. And when Pharaoh saw that the rain and the hail and the thunders were ceased, he sinned yet more, and hardened his heart, he and his servants. Y viendo Faraón que la lluvia había cesado y el granizo y los truenos, perseveró en pecar, y agravó su corazón, él y sus siervos. And the heart of Pharaoh was hardened, neither would he let the children of Israel go, as the Lord had spoken by Moses. Y el corazón de Faraón se endureció, y no dejó ir con acento agudo los hijos de Israel, como Jehová lo había dicho por medio de Moisés. Chapter 10. Verse 1. And the Lord said unto Moses, Go in unto Pharaoh, for I have hardened his heart, and the heart of his servants, that I might show these my signs before him. Capítulo 10. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, Entra con acento agudo Faraón, porque yo he agravado su corazón, y el corazón de sus siervos, para dar entre ellos estas mis señales. And that thou mayest tell in the ears of thy son, and of thy son's son, what things I have wrought in Egypt, and my signs which I have done among them, that ye may know how that I am the Lord. Y para que cuentes con acento agudo tus hijos y con acento agudo tus nietos las cosas que yo hice en Egipto, y mis señales que di entre ellos, y para que sepáis que yo soy Jehová. And Moses and Aaron came in unto Pharaoh, and said unto him, Thus saith the Lord God of the Hebrews, How long wilt thou refuse to humble thyself before me? Let my people go, that they may serve me. Entonces vinieron Moisés y Aarón con acento agudo Faraón, y le dijeron, Jehová, el Dios de los hebreos ha dicho así, ¿hasta cuándo no querrás humillarte delante de mí? Deja ir con acento agudo mi pueblo para que me sirvan. Else, if thou refuse to let my people go, behold, tomorrow will I bring the locusts into thy coast. Y si aún rehusas dejarlo ir, he aquí que yo traeré mañana langosta en tus términos. And they shall cover the face of the earth, that one cannot be able to see the earth, and they shall eat the residue of that which is escaped, which remaineth unto you from the hail, and shall eat every tree which groweth for you out of the field. La cual cubrirá la faz de la tierra, de modo que no pueda verse la tierra, y ella comerá lo que quedó salvo. Lo que os ha quedado del granizo, comerá asimismo todo árbol que os produce fruto en el campo. And they shall fill thy houses, and the houses of all thy servants,
and the houses of all the Egyptians, which neither thy fathers, nor thy fathers' fathers have seen, since the day that they were upon the earth unto this day. And he turned himself, and went out from Pharaoh. Y llenarse han tus casas, y las casas de todos tus siervos, y las casas de todos los egipcios, cual nunca vieron tus padres ni tus abuelos, desde que ellos fueron sobre la tierra hasta hoy. Y volvióse, y salió de con Faraón. And Pharaoh's servants said unto him, How long shall this man be a snare unto us? Let the men go, that they may serve the Lord their God. Knowest thou not yet that Egypt is destroyed? Entonces los siervos de Faraón le dijeron, ¿Hasta cuándo nos ha de ser este por lazo? Deja ir a con acento agudo estos hombres, para que sirvan a con acento agudo Jehová su Dios. ¿Aún no sabes que Egipto está destruido? And Moses and Aaron were brought again unto Pharaoh, and he said unto them, Go, serve the Lord your God. But who are they that shall go? Y Moisés y Aarón volvieron a con acento agudo ser llamados a con acento agudo Faraón, el cual les dijo, Andad, servid a con acento agudo Jehová vuestro Dios. ¿Quién y quién son los que han de ir? And Moses said, We will go with our young and with our old, with our sons and with our daughters, with our flocks and with our herds will we go, for we must hold a feast unto the Lord. Y Moisés respondió, Hemos de ir con nuestros niños y con nuestros viejos, con nuestros hijos y con nuestras hijas, con nuestras ovejas y con nuestras vacas hemos de ir, porque tenemos solemnidad de Jehová. And he said unto them, Let the Lord be so with you, as I will let you go, and your little ones, look to it, for evil is before you. Y él les dijo, Así sea Jehová con vosotros como yo os dejaré ir a con acento agudo vosotros y a con acento agudo vuestros niños, mirad como el mal está delante de vuestro rostro. Not so, go now ye that are men, and serve the Lord, for that ye did desire. And they were driven out from Pharaoh's presence. No será así, id ahora vosotros los varones, y servid a con acento agudo Jehová, pues esto es lo que vosotros demandasteis. Y echaronlos de delante de Faraón. And the Lord said unto Moses, Stretch out thine hand over the land of Egypt for the locusts, that they may come up upon the land of Egypt, and eat every herb of the land, even all that the hail hath left. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Extiende tu mano sobre la tierra de Egipto para langosta, a con acento agudo fin de que suba sobre el país de Egipto, y consuma todo lo que el granizo dejó. And Moses stretched forth his rod over the land of Egypt, and the Lord brought an east wind upon the land all that day, and all that night, and when it was morning, the east wind brought the locusts. Y extendió Moisés su vara sobre la tierra de Egipto, y Jehová trajo un viento oriental sobre el país todo aquel día y toda aquella noche, y a con acento agudo a la mañana el viento oriental trajo la langosta. And the locusts went up over all the land of Egypt, and rested in all the coasts of Egypt, very grievous were they, before them there were no such locusts as they, neither after them shall be such. Y subió la langosta sobre toda la tierra de Egipto, y asentóse en todos los términos de Egipto, en gran manera grave, antes de ella no hubo langosta semejante, ni después de ella vendrá otra tal. For they covered the face of the whole earth, so that the land was darkened, and they did eat every herb of the land, and all the fruit of the trees which the hail had left, and there remained not any green thing in the trees, or in the herbs of the field, through all the land of Egypt. Y cubrió la faz de todo el país, y oscurecióse la tierra, y consumió toda la hierba de la tierra, y todo el fruto de los árboles que había dejado el granizo, que no quedó cosa verde en árboles ni en hierba del campo, por toda la tierra de Egipto. Then Pharaoh called for Moses and Aaron in haste, and he said,
I have sinned against the Lord your God, and against you. Entonces Faraón hizo llamar apriesa a con acento agudo Moisés y a con acento agudo a Aarón, y dijo: He pecado contra Jehová vuestro Dios, y contra vosotros. Now therefore forgive, I pray thee, my sin only this once, and entreat the Lord your God, that he may take away from me this death only. Mas ruego ahora que perdones mi pecado solamente esta vez, y que oréis a con acento agudo Jehová vuestro Dios que quite de mí solamente esta muerte. And he went out from Pharaoh, and entreated the Lord. Y salió de con Faraón, y lloró a con acento agudo Jehová. And the Lord turned a mighty strong west wind, which took away the locusts, and cast them into the Red Sea. There remained not one locust in all the coasts of Egypt. Y Jehová volvió un viento occidental fortísimo, y quitó la langosta, y arrojóla en el mar Bermejo, ni una langosta quedó en todo el término de Egipto. But the Lord hardened Pharaoh's heart, so that he would not let the children of Israel go. Mas Jehová endureció el corazón de Faraón, y no envió los hijos de Israel. And the Lord said unto Moses, Stretch out thine hand toward heaven, that there may be darkness over the land of Egypt, even darkness which may be felt. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés: Extiende tu mano hacia el cielo, para que haya tinieblas sobre la tierra de Egipto, tales que cualquiera las palpe. And Moses stretched forth his hand toward heaven, and there was a thick darkness in all the land of Egypt 3 days. Y extendió Moisés su mano hacia el cielo, y hubo densas tinieblas 3 días por toda la tierra de Egipto. They saw not one another, neither rose any from his place for 3 days, but all the children of Israel had light in their dwellings. Ninguno vio a con acento agudo su prójimo, ni nadie se levantó de su lugar en 3 días. Mas todos los hijos de Israel tenían luz en sus habitaciones. And Pharaoh called unto Moses, and said, Go ye, serve the Lord, only let your flocks and your herds be stayed, let your little ones also go with you. Entonces Faraón hizo llamar a con acento agudo Moisés, y dijo: Id, servid a con acento agudo Jehová. Solamente queden vuestras ovejas y vuestras vacas, vayan también vuestros niños con vosotros. And Moses said, Thou must give us also sacrifices and burnt offerings, that we may sacrifice unto the Lord our God. Y Moisés respondió: Tú también nos entregarás sacrificios y holocaustos que sacrifiquemos a con acento agudo Jehová nuestro Dios. Our cattle also shall go with us, there shall not an hoof be left behind, for thereof must we take to serve the Lord our God, and we know not with what we must serve the Lord, until we come thither. Nuestros ganados irán también con nosotros, no quedará ni una uña, porque de ellos hemos de tomar para servir a con acento agudo Jehová nuestro Dios. Y no sabemos con qué hemos de servir a con acento agudo Jehová, hasta que lleguemos allá. But the Lord hardened Pharaoh's heart, and he would not let them go. Mas Jehová endureció el corazón de Faraón, y no quiso dejarlos ir. And Pharaoh said unto him, Get thee from me, take heed to thyself, see my face no more, for in that day thou seest my face thou shalt die. Y díjole Faraón: Retírate de mí, guárdate que no veas más mi rostro, porque en cualquier día que vieres mi rostro, morirás. And Moses said, Thou hast spoken well, I will see thy face again no more. Y Moisés respondió: Bien has dicho, no veré más tu rostro. Chapter 11. Verse 1. And the Lord said unto Moses, Yet will I bring one plague more upon Pharaoh, and upon Egypt, afterwards he will let you go hence. When he shall let you go, he shall surely thrust you out hence altogether. Capítulo 11. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés: Una plaga traeré aún sobre Faraón, y sobre Egipto,
después de la cual él os dejará ir de aquí, y seguramente os echará de aquí del todo. Speak now in the ears of the people, and let every man borrow of his neighbor, and every woman of her neighbor, jewels of silver, and jewels of gold. Habla ahora al pueblo, y que cada uno demande a con acento agudo su vecino, y cada una a con acento agudo su vecina, vasos de plata y de oro. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians. Moreover, the man Moses was very great in the land of Egypt, in the sight of Pharaoh's servants, and in the sight of the people. Y Jehová dio gracia al pueblo en los ojos de los egipcios. También Moisés era muy gran varón en la tierra de Egipto, a con acento agudo a los ojos de los siervos de Faraón, y a con acento agudo a los ojos del pueblo. And Moses said, Thus saith the Lord, About midnight will I go out into the midst of Egypt. Y dijo Moisés, Jehová ha dicho así, a la medianoche yo saldré por medio de Egipto. And all the firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh that sitteth upon his throne, even unto the firstborn of the maidservant that is behind the mill, and all the firstborn of beasts. Y morirá todo primogénito en tierra de Egipto, desde el primogénito de Faraón que se sienta en su trono, hasta el primogénito de la sierva que está tras la muela, y todo primogénito de las bestias. And there shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as there was none like it, nor shall be like it any more. Y habrá gran clamor por toda la tierra de Egipto, cual nunca fue, ni jamás será. But against any of the children of Israel shall not a dog move his tongue, against man or beast, that ye may know how that the Lord doth put a difference between the Egyptians and Israel. Mas entre todos los hijos de Israel, desde el hombre hasta la bestia, ni un perro moverá su lengua, para que sepáis que hará diferencia Jehová entre los egipcios y los israelitas. And all these thy servants shall come down unto me, and bow down themselves unto me, saying, Get thee out, and all the people that follow thee, and after that I will go out. And he went out from Pharaoh in a great anger. Y descenderán a con acento agudo mí todos estos tus siervos, y con acento agudo inclinados delante de mí dirán, Sal tú, y todo el pueblo que está bajo de ti, y después de esto yo saldré. Y salióse muy enojado de con Faraón. And the Lord said unto Moses, Pharaoh shall not hearken unto you, that my wonders may be multiplied in the land of Egypt. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Faraón no os oirá, para que mis maravillas se multipliquen en la tierra de Egipto. And Moses and Aaron did all these wonders before Pharaoh, and the Lord hardened Pharaoh's heart, so that he would not let the children of Israel go out of his land. Y Moisés y Aarón hicieron todos estos prodigios delante de Faraón, mas Jehová había endurecido el corazón de Faraón, y no envió a con acento agudo los hijos de Israel fuera de su país. Chapter 12. Verse 1. And the Lord spake unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying. Capítulo 12. Y habló Jehová a con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón en la tierra de Egipto, diciendo. This month shall be unto you the beginning of months, it shall be the first month of the year to you. Este mes os será principio de los meses, será este para vosotros el primero en los meses del año. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, In the 10th day of this month they shall take to them every man a lamb, according to the house of their fathers, a lamb for an house. Hablada con acento agudo toda la congregación de Israel, diciendo, En el 10 de aqueste mes tómese cada uno un cordero por las familias de los padres, un cordero por familia. And if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house take it according to the number of the souls,
Every man according to his eating shall make your count for the lamb. Mas si la familia fuere pequeña que no baste a con acento agudo comer el cordero, entonces tomará a con acento agudo su vecino inmediato a con acento agudo su casa, y según el número de las personas, cada uno conforme a con acento agudo su comer, echaréis la cuenta sobre el cordero. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year, ye shall take it out from the sheep, or from the goats. El cordero será sin defecto, macho de 1 año, tomaréis lo de las ovejas o de las cabras. And ye shall keep it up until the 14th day of the same month, and the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening. Y habéis de guardarlo hasta el día 14 de este mes, y lo inmolará toda la congregación del pueblo de Israel entre las 2 tardes. And they shall take of the blood, and strike it on the 2 side posts and on the upper door post of the houses, wherein they shall eat it. Y tomarán de la sangre, y pondrán en los 2 postes y en el dintel de las casas en que lo han de comer. And they shall eat the flesh in that night, roast with fire, and unleavened bread, and with bitter herbs they shall eat it. Y aquella noche comerán la carne asada al fuego, y panes sin levadura, con hierbas amargas lo comerán. Eat not of it raw, nor sodden at all with water, but roast with fire, his head with his legs, and with the purtenance thereof. Ninguna cosa comeréis de él cruda, ni cocida en agua, sino asada al fuego, su cabeza con sus pies y sus intestinos. And ye shall let nothing of it remain until the morning, and that which remaineth of it until the morning ye shall burn with fire. Ninguna cosa dejaréis de él hasta la mañana, y lo que habrá quedado hasta la mañana, habéis de quemarlo en el fuego. And thus shall ye eat it, with your loins girded, your shoes on your feet, and your staff in your hand, and ye shall eat it in haste, it is the Lord's Passover. Y así habéis de comerlo, ceñidos vuestros lomos, vuestros zapatos en vuestros pies, y vuestro bordón en vuestra mano, y lo comeréis apresuradamente, es la Pascua de Jehová. For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment, I am the Lord. Pues yo pasaré aquella noche por la tierra de Egipto, y heriré a con acento agudo todo primogénito en la tierra de Egipto, así en los hombres como en las bestias, y haré juicios en todos los dioses de Egipto. Yo Jehová. And the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are, and when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you, when I smite the land of Egypt. Y la sangre os será por señal en las casas donde vosotros estéis, y veré la sangre, y pasaré de vosotros, y no habrá en vosotros plaga de mortandad, cuando heriré la tierra de Egipto. And this day shall be unto you for a memorial, and ye shall keep it a feast to the Lord throughout your generations, ye shall keep it a feast by an ordinance forever. Y este día os ha de ser en memoria, y habéis de celebrarlo como solemne a con acento agudo Jehová durante vuestras generaciones, por estatuto perpetuo lo celebraréis. 7 days shall ye eat unleavened bread, even the first day ye shall put away leaven out of your houses, for whosoever eateth leavened bread from the first day until the 7th day, that soul shall be cut off from Israel. 7 días comeréis panes sin levadura, y así el primer día haréis que no haya levadura en vuestras casas, porque cualquiera que comiere leudado desde el primer día hasta el 7º, aquella alma será cortada de Israel. And in the first day there shall be unholy convocation, and in the 7th day there shall be unholy convocation to you, no manner of work shall be done in them, save that which every man must eat, that only may be done of you. El primer día habrá santa convocación, y asimismo en el 7º día tendréis una santa convocación,
Ninguna obra se hará en ellos, excepto solamente que aderecéis lo que cada cual hubiere de comer. And ye shall observe the feast of unleavened bread, for in this selfsame day have I brought your armies out of the land of Egypt, therefore shall ye observe this day in your generations by an ordinance forever. Y guardaréis la fiesta de los ácimos, porque en aqueste mismo día saqué vuestros ejércitos de la tierra de Egipto, por tanto guardaréis este día en vuestras generaciones por costumbre perpetua. In the first month, on the 14th day of the month at even, ye shall eat unleavened bread, until the 21st day of the month at even. En el mes primero, el día 14 del mes por la tarde, comeréis los panes sin levadura, hasta el 21 del mes por la tarde. 7 days shall there be no leaven found in your houses, for whosoever eateth that which is leavened, even that soul shall be cut off from the congregation of Israel, whether he be a stranger, or born in the land. Por 7 días no se hallará levadura en vuestras casas, porque cualquiera que comiere leudado, así extranjero como natural del país, aquella alma será cortada de la congregación de Israel. Ye shall eat nothing leavened, in all your habitations shall ye eat unleavened bread. Ninguna cosa leudada comeréis, en todas vuestras habitaciones comeréis panes sin levadura. Then Moses called for all the elders of Israel, and said unto them, Draw out and take you a lamb according to your families, and kill the Passover. Y Moisés convocó con acento agudo todos los ancianos de Israel, y díjoles, Sacad, y tomaos corderos por vuestras familias, y sacrificad la Pascua. And ye shall take a bunch of hyssop, and dip it in the blood that is in the basin, and strike the lintel and the 2 side posts with the blood that is in the basin, and none of you shall go out at the door of his house until the morning. Y tomad un manojo de hisopo, y mojadle en la sangre que estará en una jofaina, y untad el dintel y los 2 postes con la sangre que estará en la jofaina, y ninguno de vosotros salga de las puertas de su casa hasta la mañana. For the Lord will pass through to smite the Egyptians, and when he seeth the blood upon the lintel, and on the 2 side posts, the Lord will pass over the door, and will not suffer the destroyer to come in unto your houses to smite you. Porque Jehová pasará hiriendo con acento agudo los egipcios, y como verá la sangre en el dintel y en los 2 postes, pasará Jehová a aquella puerta, y no dejará entrar al heridor en vuestras casas para herir. And ye shall observe this thing for an ordinance to thee and to thy sons forever. Y guardaréis esto por estatuto para vosotros y para vuestros hijos para siempre. And it shall come to pass, when ye be come to the land which the Lord will give you, according as he hath promised, that ye shall keep this service. Y será, cuando habréis entrado en la tierra que Jehová os dará, como tiene hablado, que guardaréis este rito. And it shall come to pass, when your children shall say unto you, What mean ye by this service? Y cuando os dijeren vuestros hijos, ¿qué rito es este vuestro? That ye shall say, It is the sacrifice of the Lord's Passover, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt, when he smote the Egyptians, and delivered our houses. And the people bowed the head and worshipped. Vosotros responderéis, es la víctima de la Pascua de Jehová, el cual pasó las casas de los hijos de Israel en Egipto, cuando hirió con acento agudo los egipcios, y libró nuestras casas. Entonces el pueblo se inclinó y adoró. And the children of Israel went away, and did as the Lord had commanded Moses and Aaron, so did they. Y los hijos de Israel se fueron, con acento agudo hicieron puntualmente así, como Jehová había mandado con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón. And it came to pass, that at midnight the Lord smote all the firstborn in the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh that sat on his throne unto the firstborn of the captive that was in the dungeon, and all the firstborn of cattle.
Y aconteció que con acento agudo a la medianoche Jehová hirió con acento agudo todo primogénito en la tierra de Egipto, desde el primogénito de Faraón que se sentaba sobre su trono, hasta el primogénito del cautivo que estaba en la cárcel, y todo primogénito de los animales. And Pharaoh rose up in the night, he, and all his servants, and all the Egyptians. And there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one dead. Y levantóse aquella noche Faraón, él y todos sus siervos, y todos los egipcios, y había un gran clamor en Egipto, porque no había casa donde no hubiese muerto. And he called for Moses and Aaron by night, and said, Rise up, and get you forth from among my people, both ye and the children of Israel, and go, serve the Lord, as ye have said. E hizo llamar con acento agudo Moisés y con acento agudo a Aarón de noche, y díjoles, Salid de en medio de mi pueblo vosotros, y los hijos de Israel, con acento agudo id, servid con acento agudo Jehová, como habéis dicho. Also take your flocks and your herds, as ye have said, and be gone, and bless me also. Tomad también vuestras ovejas y vuestras vacas, como habéis dicho, con acento agudo idos, y bendecidme también con acento agudo mí. And the Egyptians were urgent upon the people, that they might send them out of the land in haste, for they said, We be all dead men. Y los egipcios apremiaban al pueblo, dándose priesa con acento agudo echarlos de la tierra, porque decían, Todos somos muertos. And the people took their dough before it was leavened, their kneading troughs being bound up in their clothes upon their shoulders. Y llevó el pueblo su masa antes que se leudase, sus masas envueltas en sus sábanas sobre sus hombros. And the children of Israel did according to the word of Moses, and they borrowed of the Egyptians jewels of silver, and jewels of gold, and raiment. E hicieron los hijos de Israel conforme al mandamiento de Moisés, demandando con acento agudo los egipcios vasos de plata, y vasos de oro, y vestidos. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians, so that they lent unto them such things as they required. And they spoiled the Egyptians. Y Jehová dio gracia al pueblo delante de los egipcios, y prestáronles, y ellos despojaron con acento agudo a los egipcios. And the children of Israel journeyed from Ramesses to Succoth, about 600,000 on foot that were men, beside children. Y partieron los hijos de Israel de Rameses con acento agudo Succot, como 600,000 hombres de con acento agudo pie, sin contar los niños. And a mixed multitude went up also with them, and flocks, and herds, even very much cattle. Y también subió con ellos grande multitud de diversa suerte de gentes, y ovejas, y ganados muy muchos. And they baked unleavened cakes of the dough which they brought forth out of Egypt, for it was not leavened, because they were thrust out of Egypt, and could not tarry, neither had they prepared for themselves any victual. Y cocieron tortas sin levadura de la masa que habían sacado de Egipto, porque no había leudado, por cuanto echándolos los egipcios, no habían podido detenerse, ni aún prepararse comida. Now the sojourning of the children of Israel, who dwelt in Egypt, was 430 years. El tiempo que los hijos de Israel habitaron en Egipto, fue 430 años. And it came to pass at the end of the 430 years, even the selfsame day it came to pass, that all the hosts of the Lord went out from the land of Egypt. Y pasados 430 años, en el mismo día salieron todos los ejércitos de Jehová de la tierra de Egipto. It is a night to be much observed unto the Lord for bringing them out from the land of Egypt. This is that night of the Lord to be observed of all the children of Israel in their generations. Es noche de guardar con acento agudo Jehová,
por haberlo sacado en ella de la tierra de Egipto. Esta noche deben guardar con acento agudo Jehová todos los hijos de Israel en sus generaciones. And the Lord said unto Moses and Aaron, This is the ordinance of the Passover, there shall no stranger eat thereof. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, esta es la ordenanza de la Pascua, ningún extraño comerá de ella. But every man's servant that is bought for money, when thou hast circumcised him, then shall he eat thereof. Mas todo siervo humano comprado por dinero, comerá de ella después que lo hubieres circuncidado. A foreigner and an hired servant shall not eat thereof. El extranjero y el asalariado no comerán de ella. In one house shalt be eaten, thou shalt not carry forethought of the flesh abroad out of the house, neither shall ye break a bone thereof. En una casa se comerá, y no llevarás de aquella carne fuera de casa, ni quebraréis hueso suyo. All the congregation of Israel shall keep it. Toda la congregación de Israel le sacrificará. And when a stranger shall sojourn with thee, and will keep the Passover to the Lord, let all his males be circumcised, and then let him come near and keep it, and he shall be as one that is born in the land, for no uncircumcised person shall eat thereof. Mas si algún extranjero peregrinare contigo, y quisiere hacer la Pascua con acento agudo Jehová, séale circuncidado todo varón, y entonces se llegará con acento agudo a hacerla, y será como el natural de la tierra, pero ningún incircunciso comerá de ella. One law shall be to him that is homeborn, and unto the stranger that sojourneth among you. La misma ley será para el natural y para el extranjero que peregrinare entre vosotros. Thus did all the children of Israel, as the Lord commanded Moses and Aaron, so did they. Así lo hicieron todos los hijos de Israel, como mandó Jehová con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, así lo hicieron. And it came to pass the selfsame day, that the Lord did bring the children of Israel out of the land of Egypt by their armies. Y en aquel mismo día sacó Jehová con acento agudo a los hijos de Israel de la tierra de Egipto por sus escuadrones. Chapter 13. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 13. Y Jehová habló con acento agudo Moisés, diciendo. Sanctify unto me all the firstborn, whatsoever openeth the womb among the children of Israel, both of man and of beast, it is mine. Santifícame todo primogénito, cualquiera que abre matriz entre los hijos de Israel, así de los hombres como de los animales, mío es. And Moses said unto the people, Remember this day, in which ye came out from Egypt, out of the house of bondage, for by strength of hand the Lord brought you out from this place, there shall no leavened bread be eaten. Y Moisés dijo al pueblo, Tened memoria de aqueste día, en el cual habéis salido de Egipto, de la casa de servidumbre, pues Jehová os ha sacado de aquí con mano fuerte, por tanto, no comeréis leudado. This day came ye out in the month Abib. Vosotros salís hoy en el mes de Abib. And it shall be when the Lord shall bring thee into the land of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Hivites, and the Jebusites, which he sware unto thy fathers to give thee, a land flowing with milk and honey, that thou shalt keep this service in this month. Y cuando Jehová te hubiere metido en la tierra del Cananeo, y del Eteo, y del Amorreo, y del Ebeo, y del Jebuseo, la cual juró con acento agudo tus padres que te daría, tierra que destila leche y miel, harás esta servicio en aqueste mes. 7 days thou shalt eat unleavened bread, and in the 7th day shall be a feast to the Lord. 7 días comerás por leudar, y el 7º día será fiesta con acento agudo Jehová. Unleavened bread shall be eaten 7 days, and there shall no leavened bread be seen with thee,
neither shall there be leaven seen with thee in all thy quarters. Por los 7 días se comerán los panes sin levadura, y no se verá contigo leudado, ni levadura en todo tu término. And thou shalt show thy son in that day, saying, This is done because of that which the Lord did unto me when I came forth out of Egypt. Y contarás en aquel día con acento agudo tu hijo, diciendo, Hácese esto con motivo de lo que Jehová hizo conmigo cuando me sacó de Egipto. And it shall be for a sign unto thee upon thine hand, and for a memorial between thine eyes, that the Lord's law may be in thy mouth, for with a strong hand hath the Lord brought thee out of Egypt. Y serte ha como una señal sobre tu mano, y como una memoria delante de tus ojos, para que la ley de Jehová esté en tu boca, por cuanto con mano fuerte te sacó Jehová de Egipto. Thou shalt therefore keep this ordinance in his season from year to year. Por tanto, tú guardarás este rito en su tiempo de año en año. And it shall be when the Lord shall bring thee into the land of the Canaanites, as he sware unto thee and to thy fathers, and shall give it thee. Y cuando Jehová te hubiere metido en la tierra del cananeo, como te ha jurado a con acento agudo ti y a con acento agudo tus padres, y cuando te la hubiere dado. That thou shalt set apart unto the Lord all that openeth the matrix, and every firstling that cometh of a beast which thou hast, the males shall be the Lord's. Harás pasar a con acento agudo Jehová todo lo que abriere la matriz, asimismo todo primerizo que abriere la matriz de tus animales, los machos serán de Jehová. And every firstling of an ass thou shalt redeem with a lamb, and if thou wilt not redeem it, then thou shalt break his neck, and all the firstborn of man among thy children shalt thou redeem. Mas todo primogénito de asno redimirás con un cordero, y si no lo redimieres, le degollarás, asimismo redimirás todo humano primogénito de tus hijos. And it shall be when thy son asketh thee in time to come, saying, What is this? That thou shalt say unto him, By strength of hand the Lord brought us out from Egypt, from the house of bondage. Y cuando mañana te preguntare tu hijo, diciendo, ¿qué es esto? Decirle has, Jehová nos sacó con mano fuerte de Egipto, de casa de servidumbre. And it came to pass, when Pharaoh would hardly let us go, that the Lord slew all the firstborn in the land of Egypt, both the firstborn of man, and the firstborn of beast. Therefore I sacrifice to the Lord all that openeth the matrix, being males, but all the firstborn of my children I redeem. Y endureciéndose Faraón en no dejarnos ir, Jehová mató en la tierra de Egipto a con acento agudo todo primogénito, desde el primogénito humano hasta el primogénito de la bestia, y por esta causa yo sacrifico a con acento agudo Jehová todo primogénito macho, y redimo todo primogénito de mis hijos. And it shall be for a token upon thine hand, and for frontlets between thine eyes, for by strength of hand the Lord brought us forth out of Egypt. Serte ha, pues, como una señal sobre tu mano, y por una memoria delante de tus ojos, ya que Jehová nos sacó de Egipto con mano fuerte. And it came to pass, when Pharaoh had let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, although that was near, for God said, Lest peradventure the people repent when they see war, and they return to Egypt. Y luego que Faraón dejó ir al pueblo, Dios no los llevó por el camino de la tierra de los filisteos, que estaba cerca, porque dijo Dios, que quizá no se arrepienta el pueblo cuando vieren la guerra, y se vuelvan a con acento agudo Egipto. But God led the people about, through the way of the wilderness of the Red Sea, and the children of Israel went up harnessed out of the land of Egypt. Mas hizo Dios al pueblo que rodease por el camino del desierto del mar Bermejo. Y subieron los hijos de Israel de Egipto armados. And Moses took the bones of Joseph with him, for he had straitly sworn the children of Israel, saying,
God will surely visit you, and ye shall carry up my bones away hence with you. Tomó también consigo Moisés los huesos de José, el cual había juramentado con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, Dios ciertamente os visitará, y haréis subir mis huesos de aquí con vosotros. And they took their journey from Succoth, and encamped in Etham, in the edge of the wilderness. Y partidos de Succot, asentaron campo en Etam, con acento agudo a la entrada del desierto. And the Lord went before them by day in a pillar of a cloud, to lead them the way, and by night in a pillar of fire, to give them light, to go by day and night. Y Jehová iba delante de ellos de día en una columna de nube, para guiarlos por el camino, y de noche en una columna de fuego para alumbrarles, con acento agudo fin de que anduviesen de día y de noche. He took not away the pillar of the cloud by day, nor the pillar of fire by night, from before the people. Nunca se partió de delante del pueblo la columna de nube de día, ni de noche la columna de fuego. Chapter 14. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 14. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, that they turn and encamp before Pihahiroth, between Migdol the sea, over against Baalsphon, before it shall ye encamp by the sea. Habla con acento agudo a los hijos de Israel que den la vuelta, y asienten su campo delante de Pihairot, entre Migdol y la mar hacia Baal-Zephón, delante de él asentaréis el campo, junto con acento agudo la mar. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are entangled in the land, the wilderness hath shut them in. Porque Faraón dirá de los hijos de Israel, encerrados están en la tierra, el desierto los ha encerrado. And I will harden Pharaoh's heart, that he shall follow after them, and I will be honored upon Pharaoh, and upon all his host, that the Egyptians may know that I am the Lord. And they did so. Y yo endureceré el corazón de Faraón para que los siga, y seré glorificado en Faraón y en todo su ejército, y sabrán los egipcios que yo soy Jehová. Y ellos lo hicieron así. And it was told the king of Egypt that the people fled, and the heart of Pharaoh and of his servants was turned against the people, and they said, Why have we done this, that we have let Israel go from serving us? Y fue dado aviso al rey de Egipto como el pueblo se huía, y el corazón de Faraón y de sus siervos se volvió contra el pueblo, y dijeron, ¿Cómo hemos hecho esto de haber dejado ir con acento agudo Israel, para que no nos sirva? And he made ready his chariot, and took his people with him. Y unció su carro, y tomó consigo su pueblo. And he took 600 chosen chariots, and all the chariots of Egypt, and captains over every one of them. Y tomó 600 carros escogidos, y todos los carros de Egipto, y los capitanes sobre ellos. And the Lord hardened the heart of Pharaoh king of Egypt, and he pursued after the children of Israel, and the children of Israel went out with an high hand. Y endureció Jehová el corazón de Faraón rey de Egipto, y siguió con acento agudo a los hijos de Israel, pero los hijos de Israel habían salido con mano poderosa. But the Egyptians pursued after them, all the horses and chariots of Pharaoh, and his horsemen, and his army, and overtook them encamping by the sea, beside Pihahiroth, before Baalsphon. Siguiéndolos, pues, los egipcios, con toda la caballería y carros de Faraón, su gente de con acento agudo caballo, y todo su ejército, alcanzáronlos asentando el campo junto con acento agudo la mar, al lado de Pihairot, delante de Baal-Zephón. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and, behold, the Egyptians marched after them, and they were sore afraid, and the children of Israel cried out unto the Lord. Y cuando Faraón se hubo acercado,
Los hijos de Israel alzaron sus ojos, y he aquí los egipcios que venían tras ellos, por lo que temieron en gran manera, y clamaron los hijos de Israel con acento agudo Jehová. And they said unto Moses, Because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us, to carry us forth out of Egypt? Y dijeron con acento agudo Moisés, ¿no había sepulcros en Egipto, que nos has sacado para que muramos en el desierto? ¿Por qué lo has hecho así con nosotros, que nos has sacado de Egipto? Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, Let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians, than that we should die in the wilderness. ¿No es esto lo que te hablamos en Egipto, diciendo, déjanos servir con acento agudo los egipcios? ¿Que mejor nos fuera servir con acento agudo los egipcios, que morir nosotros en el desierto? And Moses said unto the people, Fear ye not, stand still, and see the salvation of the Lord, which he will show to you today, for the Egyptians whom ye have seen today, ye shall see them again no more forever. Y Moisés dijo al pueblo, No temáis, estáos quedos, y ved la salud de Jehová, que él hará hoy con vosotros, porque los egipcios que hoy habéis visto, nunca más para siempre los veréis. The Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. Jehová peleará por vosotros, y vosotros estaréis quedos. And the Lord said unto Moses, Wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel, that they go forward. Entonces Jehová dijo con acento agudo Moisés, ¿por qué clamas con acento agudo mí? Di con acento agudo a los hijos de Israel que marchen. But lift thou up thy rod, and stretch out thine hand over the sea, and divide it, and the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. Y tú alza tu vara, y extiende tu mano sobre la mar, y divídela, y entran los hijos de Israel por medio de la mar en seco. And I, behold, I will harden the hearts of the Egyptians, and they shall follow them, and I will get me honor upon Pharaoh, and upon all his host, upon his chariots, and upon his horsemen. Y yo, he aquí yo endureceré el corazón de los egipcios, para que los sigan, y yo me glorificaré en Faraón, y en todo su ejército, y en sus carros, y en su caballería. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gotten me honor upon Pharaoh, upon his chariots, and upon his horsemen. Y sabrán los egipcios que yo soy Jehová, cuando me glorificaré en Faraón, en sus carros, y en su gente de con acento agudo caballo. And the angel of God, which went before the camp of Israel, removed and went behind them, and the pillar of the cloud went from before their face, and stood behind them. Y el ángel de Dios que iba delante del campo de Israel, se apartó, con acento agudo iba en pos de ellos, y asimismo la columna de nube que iba delante de ellos, se apartó, y púsose con acento agudo sus espaldas. And it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel, and it was a cloud and darkness to them, but it gave light by night to these, so that the one came not near the other all the night. Iba entre el campo de los egipcios y el campo de Israel, y era nube y tinieblas para aquellos, y alumbraba con acento agudo Israel de noche, y en toda aquella noche nunca llegaron los unos con acento agudo los otros. And Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea dry land, and the waters were divided. Y extendió Moisés su mano sobre la mar, con acento agudo hizo Jehová que la mar se retirase por recio viento oriental toda aquella noche, y tornó la mar en seco, y las aguas quedaron divididas. And the children of Israel went into the midst of the sea upon the dry ground,
and the waters were a wall unto them on their right hand, and on their left. Entonces los hijos de Israel entraron por medio de la mar en seco, teniendo las aguas como muro a con acento agudo su diestra y a con acento agudo su siniestra. And the Egyptians pursued, and went in after them to the midst of the sea, even all Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen. Y siguiéndolos los egipcios, entraron tras ellos hasta el medio de la mar, toda la caballería de Faraón, sus carros, y su gente de a con acento agudo caballo. And it came to pass, that in the morning watch the Lord looked unto the host of the Egyptians through the pillar of fire and of the cloud, and troubled the host of the Egyptians. Y aconteció a con acento agudo la vela de la mañana, que Jehová miró al campo de los egipcios desde la columna de fuego y nube, y perturbó el campo de los egipcios. And took off their chariot wheels, that they drave them heavily, so that the Egyptians said, Let us flee from the face of Israel, for the Lord fighteth for them against the Egyptians. Y quitóles las ruedas de sus carros, y trastornólos gravemente. Entonces los egipcios dijeron, Huyamos de delante de Israel, porque Jehová pelea por ellos contra los egipcios. And the Lord said unto Moses, Stretch out thine hand over the sea, that the waters may come again upon the Egyptians, upon their chariots, and upon their horsemen. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Extiende tu mano sobre la mar, para que las aguas vuelvan sobre los egipcios, sobre sus carros, y sobre su caballería. And Moses stretched forth his hand over the sea, and the sea returned to his strength when the morning appeared, and the Egyptians fled against it, and the Lord overthrew the Egyptians in the midst of the sea. Y Moisés extendió su mano sobre la mar, y la mar se volvió en su fuerza cuando amanecía, y los egipcios iban hacia ella, y Jehová derribó a con acento agudo los egipcios en medio de la mar. And the waters returned, and covered the chariots, and the horsemen, and all the host of Pharaoh that came into the sea after them, there remained not so much as one of them. Y volvieron las aguas, y cubrieron los carros y la caballería, y todo el ejército de Faraón que había entrado tras ellos en la mar, no quedó de ellos ni uno. But the children of Israel walked upon dry land in the midst of the sea, and the waters were a wall unto them on their right hand, and on their left. Y los hijos de Israel fueron por medio de la mar en seco, teniendo las aguas por muro a con acento agudo su diestra y a con acento agudo su siniestra. Thus the Lord saved Israel that day out of the hand of the Egyptians, and Israel saw the Egyptians dead upon the seashore. Así salvó Jehová aquel día con acento agudo Israel de mano de los egipcios, con acento agudo Israel vio a con acento agudo los egipcios muertos a con acento agudo la orilla de la mar. And Israel saw that great work which the Lord did upon the Egyptians, and the people feared the Lord, and believed the Lord, and his servant Moses. Y vio Israel aquel grande hecho que Jehová ejecutó contra los egipcios, y el pueblo temió a con acento agudo Jehová, y creyeron a con acento agudo Jehová y a con acento agudo Moisés su siervo. Chapter 15. Verse 1. Then sang Moses and the children of Israel this song unto the Lord, and spake, saying, I will sing unto the Lord, for he hath triumphed gloriously. The horse and his rider hath he thrown into the sea. Capítulo 15. Entonces cantó Moisés y los hijos de Israel este cántico a con acento agudo Jehová, y dijeron, Cantaré yo a con acento agudo Jehová, porque se ha magnificado grandemente, echando en la mar al caballo y al que en él subía. The Lord is my strength and song, and he is become my salvation. He is my God, and I will prepare him an habitation, my father's God, and I will exalt him. Jehová es mi fortaleza, y mi canción, y hame sido por salud, este es mi Dios,
y a con acento agudo engrandeceré, Dios de mi Padre, y a con acento agudo ensalzaré. The Lord is a man of war, the Lord is his name. Jehová, varón de guerra, Jehová es su nombre. Pharaoh's chariots and his host hath he cast into the sea, his chosen captains also are drowned in the Red Sea. Los carros de Faraón y a con acento agudo su ejército echó en la mar, y sus escogidos príncipes fueron hundidos en el mar Bermejo. The depths have covered them, they sank into the bottom as a stone. Los abismos los cubrieron, como piedra descendieron a con acento agudo los profundos. Thy right hand, O Lord, is become glorious in power, thy right hand, O Lord, hath dashed in pieces the enemy. Tu diestra, oh Jehová, ha sido magnificada en fortaleza, tu diestra, oh Jehová, ha quebrantado al enemigo. And in the greatness of thine excellency thou hast overthrown them that rose up against thee, thou sentest forth thy wrath, which consumed them as stubble. Y con la grandeza de tu poder has trastornado a con acento agudo a los que se levantaron contra ti, enviaste tu furor, los tragó como a con acento agudo hojarasca. And with the blast of thy nostrils the waters were gathered together, the floods stood upright as an heap, and the depths were congealed in the heart of the sea. Con el soplo de tus narices se amontonaron las aguas, paráronse las corrientes como en un montón, los abismos se cuajaron en medio de la mar. The enemy said, I will pursue, I will overtake, I will divide the spoil, my lust shall be satisfied upon them, I will draw my sword, my hand shall destroy them. El enemigo dijo, perseguiré, prenderé, repartiré despojos, mi alma se henchirá de ellos, sacaré mi espada, destruirlos a mi mano. Thou didst blow with thy wind, the sea covered them, they sank as lead in the mighty waters. Soplaste con tu viento, cubriólos la mar, hundiéronse como plomo en las impetuosas aguas. Who is like unto thee, O Lord, among the gods? Who is like thee, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders? ¿Quién como tú, Jehová, entre los dioses? ¿Quién como tú, magnífico en santidad, terrible en loores, hacedor de maravillas? Thou stretchedst out thy right hand, the earth swallowed them. Extendiste tu diestra, la tierra los tragó. Thou in thy mercy hast led forth the people which thou hast redeemed, thou hast guided them in thy strength unto thy holy habitation. Condujiste en tu misericordia a con acento agudo pueblo, al cual salvaste, llevástelo con tu fortaleza a con acento agudo la habitación de tu santuario. The people shall hear, and be afraid, sorrow shall take hold on the inhabitants of Palestina. Oiránlo los pueblos, y temblarán, apoderarse a dolor de los moradores de Palestina. Then the dukes of Edom shall be amazed, the mighty men of Moab, trembling shall take hold upon them, all the inhabitants of Canaan shall melt away. Entonces los príncipes de Edom se turbarán, a los robustos de Moab los ocupará temblor, abatirse han todos los moradores de Canaán. Fear and dread shall fall upon them, by the greatness of thine arm they shall be as still as a stone, till thy people pass over, O Lord, till the people pass over, which thou hast purchased. Caiga sobre ellos temblor y espanto, a la grandeza de tu brazo enmudezcan como una piedra, hasta que haya pasado tu pueblo, oh Jehová, hasta que haya pasado pueblo que tú rescataste. Thou shalt bring them in, and plant them in the mountain of thine inheritance, in the place, O Lord, which thou hast made for thee to dwell in the sanctuary, O Lord, which thy hands have established. Tú los introducirás y los plantarás en el monte de tu heredad, en el lugar de tu morada, que tú has aparejado, oh Jehová, en el santuario del Señor, que han afirmado tus manos. The Lord shall reign forever and ever.
Jehová reinará por los siglos de los siglos. For the horse of Pharaoh went in with his chariots and with his horsemen into the sea, and the Lord brought again the waters of the sea upon them, but the children of Israel went on dry land in the midst of the sea. Porque Faraón entró cabalgando con sus carros y su gente con acento agudo caballo en la mar, y Jehová volvió a con acento agudo traer las aguas de la mar sobre ellos, mas los hijos de Israel fueron en seco por medio de la mar. And Miriam the prophetess, the sister of Aaron, took a timbrel in her hand, and all the women went out after her with timbrels and with dances. Y María la profetisa, hermana de Aarón, tomó un pandero en su mano, y todas las mujeres salieron en pos de ella con panderos y danzas. And Miriam answered them, Sing ye to the Lord, for he hath triumphed gloriously, the horse and his rider hath he thrown into the sea. Y María les respondía, Cantad con acento agudo Jehová, porque en extremo se ha engrandecido, echando en la mar al caballo, y al que en él subía. So Moses brought Israel from the Red Sea, and they went out into the wilderness of Shur, and they went 3 days in the wilderness, and found no water. E hizo Moisés que partiese Israel del mar Bermejo, y salieron al desierto de Sur, y anduvieron 3 días por el desierto sin hallar agua. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter, therefore the name of it was called Marah. Y llegaron a con acento agudo Mara, y no pudieron beber las aguas de Mara, porque eran amargas, por eso le pusieron el nombre de Mara. And the people murmured against Moses, saying, What shall we drink? Entonces el pueblo murmuró contra Moisés, y dijo, ¿qué hemos de beber? And he cried unto the Lord, and the Lord showed him a tree, which when he had cast into the waters were made sweet, there he made for them a statute and an ordinance, and there he proved them. Y Moisés clamó a con acento agudo Jehová, y Jehová le mostró un árbol, el cual metido lo que hubo dentro de las aguas se endulzaron. Allí les dio estatutos y ordenanzas, y allí los probó. And said, If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Y dijo, si oyeres atentamente la voz de Jehová tu Dios, con acento agudo hicieres lo recto delante de sus ojos, y dieres oído a con acento agudo sus mandamientos, y guardares todos sus estatutos, ninguna enfermedad de las que envié a con acento agudo los egipcios te enviaré a con acento agudo ti, porque yo soy Jehová tu sanador. And they came to Elim, where were 12 wells of water, and 70 palm trees, and they encamped there by the waters. Y llegaron a con acento agudo Elim, donde había 12 fuentes de aguas, y 70 palmas, y asentaron allí junto a con acento agudo las aguas. Chapter 16. Verse 1. And they took their journey from Elim, and all the congregation of the children of Israel came unto the wilderness of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the 2nd month after their departing out of the land of Egypt. Capítulo 16. Y partiendo de Elim toda la congregación de los hijos de Israel, vino al desierto de Sin, que está entre Elim y Sinaí, a con acento agudo a los 15 días del segundo mes después que salieron de la tierra de Egipto. And the whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness. Y toda la congregación de los hijos de Israel murmuró contra Moisés y Aarón en el desierto. And the children of Israel said unto them, Would to God we had died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the flesh pots, and when we did eat bread to the full, for ye have brought us forth into this wilderness, to kill this whole assembly with hunger.
Y decíanles los hijos de Israel: Ojalá hubiéramos muerto por mano de Jehová en la tierra de Egipto, cuando nos sentábamos con acento agudo a las ollas de las carnes, cuando comíamos pan en hartura, pues nos habéis sacado con acento agudo este desierto, para matar de hambre con acento agudo toda esta multitud. Then said the Lord unto Moses, Behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a certain rate every day, that I may prove them, whether they will walk in my law, or number. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés: He aquí yo os haré llover pan del cielo, y el pueblo saldrá, y cogerá para cada un día, para que yo le pruebe si anda en mi ley, o no. And it shall come to pass, that on the 6th day they shall prepare that which they bring in, and it shall be twice as much as they gather daily. Mas al sexto día aparejarán lo que han de encerrar, que será el doble de lo que solían coger cada día. And Moses and Aaron said unto all the children of Israel, At even, then ye shall know that the Lord hath brought you out from the land of Egypt. Entonces dijo Moisés y Aarón con acento agudo todos los hijos de Israel: A la tarde sabréis que Jehová os ha sacado de la tierra de Egipto. And in the morning, then ye shall see the glory of the Lord, for that he heareth your murmurings against the Lord, and what are we, that ye murmur against us? Y con acento agudo a la mañana veréis la gloria de Jehová, porque él ha oído vuestras murmuraciones contra Jehová, que nosotros, ¿qué somos, para que vosotros murmuréis contra nosotros? And Moses said, This shall be, when the Lord shall give you in the evening flesh to eat, and in the morning bread to the full, for that the Lord heareth your murmurings which ye murmur against him. And what are we? Your murmurings are not against us, but against the Lord. Y dijo Moisés: Jehová os dará con acento agudo a la tarde carne para comer, y con acento agudo a la mañana pan en hartura, por cuanto Jehová ha oído vuestras murmuraciones con que habéis murmurado contra él, que nosotros, ¿qué somos? Vuestras murmuraciones no son contra nosotros, sino contra Jehová. And Moses spake unto Aaron, Say unto all the congregation of the children of Israel, Come near before the Lord, for he hath heard your murmurings. Y dijo Moisés con acento agudo a Aarón: Di con acento agudo toda la congregación de los hijos de Israel: Acercaos con acento agudo a la presencia de Jehová, que él ha oído vuestras murmuraciones. And it came to pass, as Aaron spake unto the whole congregation of the children of Israel, that they looked toward the wilderness, and, behold, the glory of the Lord appeared in the cloud. Y hablando Aarón con acento agudo toda la congregación de los hijos de Israel, miraron hacia el desierto, y he aquí la gloria de Jehová, que apareció en la nube. And the Lord spake unto Moses, saying, Y Jehová habló con acento agudo Moisés, diciendo: I have heard the murmurings of the children of Israel, speak unto them, saying, At even ye shall eat flesh, and in the morning ye shall be filled with bread, and ye shall know that I am the Lord your God. Yo he oído las murmuraciones de los hijos de Israel, háblales, diciendo: Entre las 2 tardes comeréis carne, y por la mañana os hartaréis de pan, y sabréis que yo soy Jehová vuestro Dios. And it came to pass, that at even the quails came up, and covered the camp, and in the morning the dew lay round about the host. Y venida la tarde subieron codornices que cubrieron el real, y con acento agudo a la mañana descendió rocío en derredor del real. And when the dew that lay was gone up, behold, upon the face of the wilderness there lay a small round thing, as small as the hoarfrost on the ground. Y como el rocío cesó de descender, he aquí sobre la haz del desierto una cosa menuda, redonda, menuda como una helada sobre la tierra. And when the children of Israel saw it,
They said one to another, It is manna, for they wist not what it was. And Moses said unto them, This is the bread which the Lord hath given you to eat. Y viéndolo los hijos de Israel, se dijeron unos a con acento agudo otros, ¿qué es esto? Porque no sabían qué era. Entonces Moisés les dijo, es el pan que Jehová os da para comer. This is the thing which the Lord hath commanded, gather of it every man according to his eating, an omer for every man, according to the number of your persons, take ye every man for them which are in his tents. Esto es lo que Jehová ha mandado, cogeréis de él cada uno según pudiere comer, un gomer por cabeza, conforme al número de vuestras personas, tomaréis cada uno para los que están en su tienda. And the children of Israel did so, and gathered, some more, some less. Y los hijos de Israel lo hicieron así, y recogieron unos más, otros menos. And when they did meet it with an omer, he that gathered much had nothing over, and he that gathered little had no lack, they gathered every man according to his eating. Y medíanlo por comer, y no sobraba al que había recogido mucho, ni faltaba al que había recogido poco, cada uno recogió conforme a con acento agudo lo que había de comer. And Moses said, Let no man leave of it till the morning. Y díjoles Moisés, ninguno deje nada de ello para mañana. Notwithstanding they hearkened not unto Moses, but some of them left of it until the morning, and it bred worms, and stank, and Moses was wroth with them. Mas ellos no obedecieron a con acento agudo Moisés, sino que algunos dejaron de ello para otro día, y crió gusanos, y pudrióse, y enojóse contra ellos Moisés. And they gathered it every morning, every man according to his eating, and when the sun waxed hot, it melted. Y recogíanlo cada mañana, cada uno según lo que había de comer, y luego que el sol calentaba, derretíase. And it came to pass, that on the 6th day they gathered twice as much bread, 2 emers for one man, and all the rulers of the congregation came and told Moses. En el 6º día recogieron doblada comida, 2 gomeres para cada uno, y todos los príncipes de la congregación vinieron a con acento agudo Moisés, y se lo hicieron saber. And he said unto them, This is that which the Lord hath said, Tomorrow is the rest of the holy Sabbath unto the Lord, bake that which ye will bake today, and see that ye will seethe, and that which remaineth over lay up for you to be kept until the morning. Y él les dijo, esto es lo que ha dicho Jehová, mañana es el santo sábado, el reposo de Jehová, lo que hubierais de cocer, cocedlo hoy, y lo que hubierais de cocinar, cocinadlo, y todo lo que os sobrare, guardadlo para mañana. And they laid it up till the morning, as Moses bade, and it did not stink, neither was there any worm therein. Y ellos lo guardaron hasta la mañana, según que Moisés había mandado, y no se pudrió, ni hubo en él gusano. And Moses said, Eat that today, for today is a Sabbath unto the Lord, today ye shall not find it in the field. Y dijo Moisés, comedlo hoy, porque hoy es sábado de Jehová, hoy no hallaréis en el campo. 6 days ye shall gather it, but on the 7th day, which is the Sabbath, in it there shall be none. En los 6 días lo recogeréis, mas el 7º día es sábado, en el cual no se hallará. And it came to pass, that there went out some of the people on the 7th day for to gather, and they found none. Y aconteció que algunos del pueblo salieron en el 7º día a con acento agudo recoger, y no hallaron. And the Lord said unto Moses, How long refuse ye to keep my commandments and my laws? Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, ¿hasta cuándo no querréis guardar mis mandamientos y mis leyes? See, for that the Lord hath given you the Sabbath, therefore he giveth you on the 6th day the bread of 2 days, abide ye every man in his place, let no man go out of his place on the 7th day. Mirad que Jehová os dio el sábado,
y por eso os da en el sexto día pan para 2 días. Estése, pues, cada uno en su estancia, y nadie salga de su lugar en el séptimo día. So the people rested on the seventh day. Así el pueblo reposó el séptimo día. And the house of Israel called the name thereof manna, and it was like coriander seed, white, and the taste of it was like wafers made with honey. Y la casa de Israel lo llamó maná, y era como simiente de culantro, blanco, y su sabor como de hojuelas con miel. And Moses said, This is the thing which the Lord commandeth, fill an omer of it to be kept for your generations, that they may see the bread wherewith I have fed you in the wilderness, when I brought you forth from the land of Egypt. Y dijo Moisés, esto es lo que Jehová ha mandado, henchirás un gomer de él para que se guarde para vuestros descendientes, con acento agudo fin de que vean el pan que yo os di con acento agudo comer en el desierto, cuando yo os saqué de la tierra de Egipto. And Moses said unto Aaron, Take a pot, and put an omer full of manna therein, and lay it up before the Lord, to be kept for your generations. Y dijo Moisés con acento agudo a Aarón, toma un vaso y pon en él un gomer lleno de maná, y ponlo delante de Jehová, para que sea guardado para vuestros descendientes. As the Lord commanded Moses, so Aaron laid it up before the testimony, to be kept. Y Aarón lo puso delante del testimonio para guardarlo, como Jehová lo mandó con acento agudo Moisés. And the children of Israel did eat manna 40 years, until they came to a land inhabited, they did eat manna, until they came unto the borders of the land of Canaan. Así comieron los hijos de Israel maná 40 años, hasta que entraron en la tierra habitada, maná comieron hasta que llegaron al término de la tierra de Canaán. Now an omer is the 10th part of an ephah. Y un gomer es la 10ª parte del efa. Chapter 17. Verse 1. And all the congregation of the children of Israel journeyed from the wilderness of Sin, after their journeys, according to the commandment of the Lord, and pitched in Rephidim, and there was no water for the people to drink. Capítulo 17. Y toda la congregación de los hijos de Israel partió del desierto de Sin, por sus jornadas, al mandamiento de Jehová, y asentaron el campo en Refidim, y no había agua para que el pueblo bebiese. Wherefore the people did chide with Moses, and said, Give us water that we may drink. And Moses said unto them, Why chide ye with me? Wherefore do ye tempt the Lord? Y altercó el pueblo con Moisés, y dijeron, Danos agua que bebamos. Y Moisés les dijo, ¿por qué altercáis conmigo? ¿Por qué tentáis con acento agudo Jehová? And the people thirsted there for water, and the people murmured against Moses, and said, Wherefore is this that thou hast brought us up out of Egypt, to kill us and our children and our cattle with thirst? Así que el pueblo tuvo allí sed de agua, y murmuró contra Moisés, y dijo, ¿por qué nos hiciste subir de Egipto para matarnos de sed con acento agudo nosotros, y con acento agudo nuestros hijos y con acento agudo nuestros ganados? And Moses cried unto the Lord, saying, What shall I do unto this people? They be almost ready to stone me. Entonces clamó Moisés con acento agudo Jehová, diciendo, ¿qué haré con este pueblo? De aquí con acento agudo un poco me apedrearán. And the Lord said unto Moses, Go on before the people, and take with thee of the elders of Israel, and thy rod, wherewith thou smotest the river, take in thine hand, and go. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, pasa delante del pueblo, y toma contigo de los ancianos de Israel, y toma también en tu mano tu vara, con que heriste el río, y ve. Behold, I will stand before thee there upon the rock in Horeb, and thou shalt smite the rock, and there shall come water out of it, that the people may drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel.
He aquí que yo estoy delante de ti allí sobre la peña en Horeb, y herirás la peña, y saldrán de ella aguas, y beberá el pueblo. Y Moisés lo hizo así en presencia de los ancianos de Israel. And he called the name of the place Massah, and Rib, because of the chiding of the children of Israel, and because they tempted the Lord, saying, Is the Lord among us, or not? Y llamó el nombre de aquel lugar Masá y Meribá, por la rencilla de los hijos de Israel, y porque tentaron con acento agudo Jehová, diciendo, ¿Está, pues, Jehová entre nosotros, o no? Then came Amalek, and fought with Israel in Rephidim. Y vino Amalek y peleó con Israel en Refidim. And Moses said unto Joshua, Choose us out men, and go out, fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in mine hand. Y dijo Moisés con acento agudo Josué, Escógenos varones, y sal, pelea con Amalek, mañana yo estaré sobre la cumbre del collado, y la vara de Dios en mi mano. So Joshua did as Moses had said to him, and fought with Amalek, and Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. E hizo Josué como le dijo Moisés, peleando con Amalek, y Moisés y Aarón y Hur subieron con acento agudo a la cumbre del collado. And it came to pass, when Moses held up his hand, that Israel prevailed, and when he let down his hand, Amalek prevailed. Y sucedía que cuando alzaba Moisés su mano, Israel prevalecía, mas cuando él bajaba su mano, prevalecía Amalek. But Moses' hands were heavy, and they took a stone, and put it under him, and he sat thereon, and Aaron and Hur stayed up his hands, the one on the one side, and the other on the other side, and his hands were steady until the going down of the sun. Y las manos de Moisés estaban pesadas, por lo que tomaron una piedra, y pusiéronla debajo de él, y se sentó sobre ella, y Aarón y Hur sustentaban sus manos, el uno de una parte y el otro de otra, así hubo en sus manos firmeza hasta que se puso el sol. And Joshua discomfited Amalek and his people with the edge of the sword. Y Josué deshizo con acento agudo a Amalek y con acento agudo su pueblo con acento agudo filo de espada. And the Lord said unto Moses, Write this for a memorial in a book, and rehearse it in the ears of Joshua, for I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, Escribe esto para memoria en un libro, y di con acento agudo Josué que del todo tengo de raer la memoria de Amalek de debajo del cielo. And Moses built an altar, and called the name of it Jehovah Nissi. Y Moisés edificó un altar, y llamó su nombre Jehová Nissi. For he said, Because the Lord hath sworn that the Lord will have war with Amalek from generation to generation. Y dijo, Por cuanto la mano sobre el trono de Jehová, Jehová tendrá guerra con Amalek de generación en generación. Chapter 18. Verse 1. When Jethro, the priest of Midian, Moses' father-in-law, heard of all that God had done for Moses, and for Israel his people, and that the Lord had brought Israel out of Egypt. Capítulo 18. Y oyó Jethro, sacerdote de Madián, suegro de Moisés, todas las cosas que Dios había hecho con Moisés, y con Israel su pueblo, y como Jehová había sacado con acento agudo Israel de Egipto. Then Jethro, Moses' father-in-law, took Zipporah, Moses' wife, after he had sent her back. Y tomó Jethro, suegro de Moisés con acento agudo Séfora la mujer de Moisés, después que él la envió. And her 2 sons, of which the name of the one was Gershom, for he said, I have been an alien in a strange land. Y con acento agudo sus 2 hijos, el uno se llamaba Gersom, porque dijo, peregrino he sido en tierra ajena. And the name of the other was Eliezer, for the God of my father, said he, was mine help, and delivered me from the sword of Pharaoh.
y el otro se llamaba Eliezer, porque dijo, el Dios de mi padre me ayudó, y me libró del cuchillo de Faraón. And Jethro, Moses' father-in-law, came with his sons and his wife unto Moses into the wilderness, where he encamped at the mount of God. Y Jetro el suegro de Moisés, con sus hijos y su mujer, llegó a con acento agudo Moisés en el desierto, donde tenía el campo junto al monte de Dios. And he said unto Moses, I thy father-in-law Jethro am come unto thee, and thy wife, and her 2 sons with her. Y dijo a con acento agudo Moisés, yo tu suegro Jetro vengo a con acento agudo ti, con tu mujer, y sus 2 hijos con ella. And Moses went out to meet his father-in-law, and did obeisance, and kissed him, and they asked each other of their welfare, and they came into the tent. Y Moisés salió a con acento agudo recibir a con acento agudo su suegro, e con acento agudo inclinóse, y besólo, y preguntáronse el uno al otro cómo estaban, y vinieron a con acento agudo a la tienda. And Moses told his father-in-law all that the Lord had done unto Pharaoh and to the Egyptians for Israel's sake, and all the travail that had come upon them by the way, and how the Lord delivered them. Y Moisés contó a con acento agudo su suegro todas las cosas que Jehová había hecho a con acento agudo Faraón y a con acento agudo los egipcios por amor de Israel, y todo el trabajo que habían pasado en el camino, y cómo los había librado Jehová. And Jethro rejoiced for all the goodness which the Lord had done to Israel, whom he had delivered out of the hand of the Egyptians. Y alegróse Jetro de todo el bien que Jehová había hecho a con acento agudo Israel, que lo había librado de mano de los egipcios. And Jethro said, Blessed be the Lord, who hath delivered you out of the hand of the Egyptians, and out of the hand of Pharaoh, who hath delivered the people from under the hand of the Egyptians. Y Jetro dijo, Bendito sea Jehová, que os libró de mano de los egipcios, y de la mano de Faraón, y que libró al pueblo, de la mano de los egipcios. Now I know that the Lord is greater than all gods, for in the thing wherein they dealt proudly he was above them. Ahora conozco que Jehová es grande más que todos los dioses, hasta en lo que se ensoberbecieron contra ellos. And Jethro, Moses' father-in-law, took a burnt offering and sacrifices for God, and Aaron came, and all the elders of Israel, to eat bread with Moses' father-in-law before God. Y tomó Jetro, suegro de Moisés, holocaustos y sacrificios para Dios, y vino Aarón y todos los ancianos de Israel a con acento agudo comer pan con el suegro de Moisés delante de Dios. And it came to pass on the morrow, that Moses sat to judge the people, and the people stood by Moses from the morning unto the evening. Y aconteció que otro día se sentó Moisés a con acento agudo juzgar al pueblo, y el pueblo estuvo delante de Moisés desde la mañana hasta la tarde. And when Moses' father-in-law saw all that he did to the people, he said, What is this thing that thou doest to the people? Why sittest thou thyself alone, and all the people stand by thee from morning unto even? Y viendo el suegro de Moisés todo lo que él hacía con el pueblo, dijo, ¿Qué es esto que haces tú con el pueblo? ¿Por qué te sientas tú solo? Y todo el pueblo está delante de ti desde la mañana hasta la tarde. And Moses said unto his father-in-law, Because the people come unto me to inquire of God. Y Moisés respondió a con acento agudo su suegro, porque el pueblo viene a con acento agudo mí para consultar a con acento agudo Dios. When they have a matter, they come unto me, and I judge between one and another, and I do make them know the statutes of God, and his laws. Cuando tienen negocios, vienen a con acento agudo mí, y yo juzgo entre el uno y el otro, y declaro las ordenanzas de Dios y sus leyes. And Moses' father-in-law said unto him, The thing that thou doest is not good. Entonces el suegro de Moisés le dijo,
no haces bien. Thou wilt surely wear away, both thou, and this people that is with thee, for this thing is too heavy for thee, thou art not able to perform it thyself alone. Desfallecerás del todo, tú, y también este pueblo que está contigo, porque el negocio es demasiado pesado para ti, no podrás hacerlo tú solo. Hearken now unto my voice, I will give thee counsel, and God shall be with thee, be thou for the people to God ward, that thou mayest bring the causes unto God. Oye ahora mi voz, yo te aconsejaré, y Dios será contigo. Está tú por el pueblo delante de Dios, y somete tú los negocios a con acento agudo Dios. And thou shalt teach them ordinances and laws, and shalt show them the way wherein they must walk, and the work that they must do. Y enseña a con acento agudo ellos las ordenanzas y las leyes, y muéstrales el camino por donde anden, y lo que han de hacer. Moreover thou shalt provide out of all the people able men, such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place such over them, to be rulers of thousands, and rulers of hundreds, rulers of 50s, and rulers of 10s. Además inquiere tú de entre todo el pueblo varones de virtud, temerosos de Dios, varones de verdad, que aborrezcan la avaricia, y constituirás a con acento agudo estos sobre ellos caporales sobre 1000, sobre 100, sobre 50 y sobre 10. And let them judge the people at all seasons, and it shall be, that every great matter they shall bring unto thee, but every small matter they shall judge, so shalt be easier for thyself, and they shall bear the burden with thee. Los cuales juzgarán al pueblo en todo tiempo, y será que todo negocio grave lo traerán a con acento agudo ti, y ellos juzgarán todo negocio pequeño, alivia así la carga de sobre ti, y llevarla a ellos contigo. If thou shalt do this thing, and God command thee so, then thou shalt be able to endure, and all this people shall also go to their place in peace. Si esto hicieres, y Dios te lo mandare, tú podrás persistir, y todo este pueblo se irá también en paz a con acento agudo su lugar. So Moses hearkened to the voice of his father-in-law, and did all that he had said. Y oyó Moisés la voz de su suegro, y con acento agudo hizo todo lo que dijo. And Moses chose able men out of all Israel, and made them heads over the people, rulers of thousands, rulers of hundreds, rulers of 50s, and rulers of 10s. Y escogió Moisés varones de virtud de todo Israel, y púsolos por cabezas sobre el pueblo, caporales sobre 1000, sobre 100, sobre 50, y sobre 10. And they judged the people at all seasons, the hard causes they brought unto Moses, but every small matter they judged themselves. Y juzgaban al pueblo en todo tiempo, el negocio arduo traíanlo a con acento agudo Moisés, y ellos juzgaban todo negocio pequeño. And Moses let his father-in-law depart, and he went his way into his own land. Y despidió Moisés a con acento agudo su suegro, y fuese a con acento agudo su tierra. Chapter 19. Verse 1. In the 3rd month, when the children of Israel were gone forth out of the land of Egypt, the same day came they into the wilderness of Sinai. Capítulo 19. Al mes tercero de la salida de los hijos de Israel de la tierra de Egipto, en aquel día vinieron al desierto de Sinaí. For they were departed from Rephidim, and were come to the desert of Sinai, and had pitched in the wilderness, and there Israel camped before the mount. Porque partieron de Rephidim, y llegaron al desierto de Sinaí, y asentaron en el desierto, y acampó allí Israel delante del monte. And Moses went up unto God, and the Lord called unto him out of the mountain, saying, Thus shalt thou say to the house of Jacob, and tell the children of Israel. Y Moisés subió a con acento agudo Dios, y Jehová lo llamó desde el monte, diciendo, Así dirás a con acento agudo a la casa de Jacob,
y denunciarás con acento agudo a los hijos de Israel. Ye have seen what I did unto the Egyptians, and how I bare you on eagle's wings, and brought you unto myself. Vosotros visteis lo que hice con acento agudo a los egipcios, y cómo os tomé sobre alas de águilas, y os he traído con acento agudo mí. Now therefore, if ye will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Ahora pues, si diereis oído con acento agudo mi voz, y guardareis mi pacto, vosotros seréis mi especial tesoro sobre todos los pueblos, porque mía es toda la tierra. And ye shall be unto me a kingdom of priests, and an holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Y vosotros seréis mi reino de sacerdotes, y gente santa. Estas son las palabras que dirás con acento agudo a los hijos de Israel. And Moses came and called for the elders of the people, and laid before their faces all these words which the Lord commanded him. Entonces vino Moisés, y llamó con acento agudo los ancianos del pueblo, y propuso en presencia de ellos todas estas palabras que Jehová le había mandado. And all the people answered together, and said, All that the Lord hath spoken we will do. And Moses returned the words of the people unto the Lord. Y todo el pueblo respondió con acento agudo y dijeron, todo lo que Jehová ha dicho haremos. Y Moisés refirió las palabras del pueblo con acento agudo Jehová. And the Lord said unto Moses, Lo, I come unto thee in a thick cloud, that the people may hear when I speak with thee, and believe thee forever. And Moses told the words of the people unto the Lord. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, He aquí, yo vengo con acento agudo ti en una nube espesa, para que el pueblo oiga mientras yo hablo contigo, y también para que te crean para siempre. Y Moisés denunció las palabras del pueblo con acento agudo Jehová. And the Lord said unto Moses, Go unto the people, and sanctify them today and tomorrow, and let them wash their clothes. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, Ve al pueblo, y santifícalos hoy y mañana, y laven sus vestidos. And be ready against the third day, for the third day the Lord will come down in the sight of all the people upon Mount Sinai. Y estén apercibidos para el día tercero, porque al tercer día Jehová descenderá, con acento agudo ojos de todo el pueblo, sobre el monte de Sinaí. And thou shalt set bounds unto the people round about, saying, Take heed to yourselves, that ye go not up into the mount, or touch the border of it. Whosoever toucheth the mount shall be surely put to death. Y señalarás término al pueblo en derredor, diciendo, Guardaos, no subáis al monte, ni toquéis con acento agudo su término, cualquiera que tocare el monte, de seguro morirá. There shall not an hand touch it, but he shall surely be stoned, or shot through, whether it be beast or man, it shall not live. When the trumpet soundeth long, they shall come up to the mount. No le tocará mano, mas será apedreado o asaeteado, sea animal o sea hombre, no vivirá. En habiendo sonado largamente la bocina, subirán al monte. And Moses went down from the mount unto the people, and sanctified the people, and they washed their clothes. Y descendió Moisés del monte al pueblo, y santificó al pueblo, y lavaron sus vestidos. And he said unto the people, Be ready against the third day, come not at your wives. Y dijo al pueblo, Estad apercibidos para el tercer día, no lleguéis con acento agudo mujer. And it came to pass on the third day in the morning, that there were thunders and lightnings, and a thick cloud upon the mount, and the voice of the trumpet exceeding loud, so that all the people that was in the camp trembled. Y aconteció al tercer día cuando vino la mañana, que vinieron truenos y relámpagos,
y espesa nube sobre el monte, y sonido de bocina muy fuerte, y estremecióse todo el pueblo que estaba en el real. And Moses brought forth the people out of the camp to meet with God, and they stood at the nether part of the mount. Y Moisés sacó del real al pueblo a con acento agudo recibir a con acento agudo Dios, y pusiéronse a con acento agudo lo bajo del monte. And Mount Sinai was altogether on a smoke, because the Lord descended upon it in fire, and the smoke thereof ascended as the smoke of a furnace, and the whole mount quaked greatly. Y todo el monte de Sinaí humeaba, porque Jehová había descendido sobre él en fuego, y el humo de él subía como el humo de un horno, y todo el monte se estremeció en gran manera. And when the voice of the trumpet sounded long, and waxed louder and louder, Moses spake, and God answered him by a voice. Y el sonido de la bocina iba esforzándose en extremo, Moisés hablaba, y Dios le respondía en voz. And the Lord came down upon Mount Sinai, on the top of the mount, and the Lord called Moses up to the top of the mount, and Moses went up. Y descendió Jehová sobre el monte de Sinaí, sobre la cumbre del monte, y llamó Jehová a con acento agudo Moisés a con acento agudo a la cumbre del monte, y Moisés subió. And the Lord said unto Moses, Go down, charge the people, lest they break through unto the Lord to gaze, and many of them perish. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Desciende, requiere al pueblo que no traspasen el término por ver a con acento agudo Jehová, porque caerán multitud de ellos. And let the priests also, which come near to the Lord, sanctify themselves, lest the Lord break forth upon them. Y también los sacerdotes que se llegan a con acento agudo Jehová, se santifiquen, porque Jehová no haga en ellos estrago. And Moses said unto the Lord, The people cannot come up to Mount Sinai, for thou chargedst us, saying, Set bounds about the mount, and sanctify it. Y Moisés dijo a con acento agudo Jehová, El pueblo no podrá subir al monte de Sinaí, porque tú nos has requerido diciendo, Señala términos al monte, y santifícalo. And the Lord said unto him, Away, get thee down, and thou shalt come up, thou, and Aaron with thee, but let not the priests and the people break through to come up unto the Lord, lest he break forth upon them. Y Jehová le dijo, Ve, desciende, y subirás tú, y Aarón contigo, mas los sacerdotes y el pueblo no traspasen el término por subir a con acento agudo Jehová, porque no haga en ellos estrago. So Moses went down unto the people, and spake unto them. Entonces Moisés descendió al pueblo y habló con ellos. Chapter 20. Verse 1. And God spake all these words, saying. Capítulo 20. Y habló Dios todas estas palabras, diciendo. I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Yo soy Jehová tu Dios, que te saqué de la tierra de Egipto, de casa de siervos. Thou shalt have no other gods before me. No tendrás dioses ajenos delante de mí. Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. No te harás imagen, ni ninguna semejanza de cosa que esté arriba en el cielo, ni abajo en la tierra, ni en las aguas debajo de la tierra. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. No te inclinarás a con acento agudo ellas, ni las honrarás, porque yo soy Jehová tu Dios, fuerte, celoso, que visito la maldad de los padres sobre los hijos, sobre los terceros y sobre los cuartos, a con acento agudo a los que me aborrecen. And showing mercy unto thousands of them that love me, and keep my commandments.
y que hago misericordia en millares con acento agudo a los que me aman, y guardan mis mandamientos. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. No tomarás el nombre de Jehová tu Dios en vano, porque no dará por inocente Jehová al que tomare su nombre en vano. Remember the Sabbath day, to keep it holy. Acordarte has del día del reposo, para santificarlo. 6 days shalt thou labor, and do all thy work. 6 días trabajarás, y harás toda tu obra. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, in it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Mas el séptimo día será reposo para Jehová tu Dios, no hagas en él obra alguna, tú, ni tu hijo, ni tu hija, ni tu siervo, ni tu criada, ni tu bestia, ni tu extranjero que está dentro de tus puertas. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea, and all that in them is, and rested the 7th day, wherefore the Lord blessed the Sabbath day, and hallowed it. Porque en 6 días hizo Jehová los cielos y la tierra, la mar y todas las cosas que en ellos hay, y reposó en el séptimo día, por tanto Jehová bendijo el día del reposo y lo santificó. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Honra con acento agudo tu padre y con acento agudo tu madre, porque tus días se alarguen en la tierra que Jehová tu Dios te da. Thou shalt not kill. No matarás. Thou shalt not commit adultery. No cometerás adulterio. Thou shalt not steal. No hurtarás. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. No hablarás contra tu prójimo falso testimonio. Thou shalt not covet thy neighbor's house, thou shalt not covet thy neighbor's wife, nor his manservant, nor his maidservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is thy neighbor's. No codiciarás la casa de tu prójimo, no codiciarás la mujer de tu prójimo, ni su siervo, ni su criada, ni su buey, ni su asno, ni cosa alguna de tu prójimo. And all the people saw the thunderings, and the lightnings, and the noise of the trumpet, and the mountain smoking, and when the people saw it, they were moved, and stood afar off. Todo el pueblo consideraba las voces, y las llamas, y el sonido de la bocina, y el monte que humeaba, y viéndolo el pueblo, temblaron, y pusiéronse de lejos. And they said unto Moses, Speak thou with us, and we will hear, but let not God speak with us, lest we die. Y dijeron con acento agudo Moisés, Habla tú con nosotros, que nosotros oiremos, mas no hable Dios con nosotros, porque no muramos. And Moses said unto the people, Fear not, for God is come to prove you, and that his fear may be before your faces, that ye sin not. Y Moisés respondió al pueblo, No temáis, que por probaros vino Dios, y porque su temor esté en vuestra presencia para que no pequéis. And the people stood afar off, and Moses drew near unto the thick darkness where God was. Entonces el pueblo se puso de lejos, y Moisés se llegó con acento agudo la oscuridad en la cual estaba Dios. And the Lord said unto Moses, Thus thou shalt say unto the children of Israel, Ye have seen that I have talked with you from heaven. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, Así dirás con acento agudo a los hijos de Israel, Vosotros habéis visto que he hablado desde el cielo con vosotros. Ye shall not make with me gods of silver, neither shall ye make unto you gods of gold. No hagáis conmigo dioses de plata, ni dioses de oro os haréis. An altar of earth thou shalt make unto me, and shalt sacrifice thereon thy burnt offerings, and thy peace offerings, thy sheep, and thine oxen. In all places where I record my name I will come unto thee,
and I will bless thee. Altar de tierra harás para mí, y sacrificarás sobre él tus holocaustos y tus pacíficos, tus ovejas y tus vacas. En cualquier lugar donde yo hiciere que esté la memoria de mi nombre, vendré a con acento agudo ti, y te bendeciré. And if thou wilt make me an altar of stone, thou shalt not build it of hewn stone, for if thou lift up thy tool upon it, thou hast polluted it. Y si me hicieres altar de piedras, no las labres de cantería, porque si alzares tu pico sobre él, tú lo profanarás. Neither shalt thou go up by steps unto mine altar, that thy nakedness be not discovered thereon. Y no subirás por gradas a con acento agudo mi altar, porque tu desnudez no sea junto a con acento agudo el descubierta. Chapter 21. Verse 1. Now these are the judgments which thou shalt set before them. Capítulo 21. Y estos son los derechos que les propondrás. If thou buy an Hebrew servant, 6 years he shall serve, and in the 7th he shall go out free for nothing. Si comprares siervo hebreo, 6 años servirá, mas al 7º saldrá ahorro de balde. If he came in by himself, he shall go out by himself, if he were married, then his wife shall go out with him. Si entró solo, solo saldrá, si tenía mujer, saldrá él y su mujer con él. If his master have given him a wife, and she have borne him sons or daughters, the wife and her children shall be her master's, and he shall go out by himself. Si su amo le hubiere dado mujer, y ella le hubiere parido hijos o hijas, la mujer y sus hijos serán de su amo, y él saldrá solo. And if the servant shall plainly say, I love my master, my wife, and my children, I will not go out free. Y si el siervo dijere, yo amo a con acento agudo mi señor, a con acento agudo mi mujer y a con acento agudo mis hijos, ¿no saldré libre? Then his master shall bring him unto the judges, he shall also bring him to the door, or unto the doorpost, and his master shall bore his ear through with an awl, and he shall serve him forever. Entonces su amo lo hará llegar a con acento agudo a los jueces, y harále llegar a con acento agudo a la puerta o al poste, y su amo le horadará la oreja con lesna, y será su siervo para siempre. And if a man sell his daughter to be a maidservant, she shall not go out as the men servants do. Y cuando alguno vendiere su hija por sierva, no saldrá como suelen salir los siervos. If she please not her master, who hath betrothed her to himself, then shall he let her be redeemed. To sell her unto a strange nation he shall have no power, seeing he hath dealt deceitfully with her. Si no agradare a con acento agudo su señor, por lo cual no la tomó por esposa, permitirle a que se rescate, y no la podrá vender a con acento agudo pueblo extraño cuando la desechare. And if he have betrothed her unto his son, he shall deal with her after the manner of daughters. Mas si la hubiere desposado con su hijo, hará con ella según la costumbre de las hijas. If he take him another wife, her food, her raiment, and her duty of marriage, shall he not diminish. Si le tomare otra, no disminuirá su alimento, ni su vestido, ni el débito conyugal. And if he do not these 3 unto her, then shall she go out free without money. Y si ninguna de estas 3 cosas hiciere, ella saldrá de gracia sin dinero. He that smitteth a man, so that he die, shall be surely put to death. El que hiriere a con acento agudo alguno, haciéndole así morir, él morirá. And if a man lie not in wait, but God deliver him into his hand, then I will appoint thee a place whither he shall flee. Mas el que no armó asechanzas, sino que Dios lo puso en sus manos, entonces yo te señalaré lugar al cual ha de huir. But if a man come presumptuously upon his neighbor, to slay him with guile, thou shalt take him from mine altar, that he may die. Además, si alguno se ensoberbeciere contra su prójimo,
y lo mataré con alevosía, de mi altar lo quitarás para que muera. And he that smiteth his father, or his mother, shall be surely put to death. Y el que hiriere a con acento agudo su padre o a con acento agudo su madre, morirá. And he that stealeth a man, and selleth him, or if he be found in his hand, he shall surely be put to death. Asimismo el que robare una persona, y la vendiere, o se hallare en sus manos, morirá. And he that curseth his father, or his mother, shall surely be put to death. Igualmente el que maldijere a con acento agudo su padre o a con acento agudo su madre, morirá. And if men strive together, and one smite another with a stone, or with his fist, and he die not, but keepeth his bed. Además, si algunos riñeren, y alguno hiriere a con acento agudo su prójimo con piedra o con el puño, y no muriere, pero cayere en cama. If he rise again, and walk abroad upon his staff, then shall he that smote him be quit, only he shall pay for the loss of his time, and shall cause him to be thoroughly healed. Si se levantare y anduviere fuera sobre su báculo, entonces será el que le hirió absuelto, solamente le satisfará lo que estuvo parado, y hará que le curen. And if a man smite his servant, or his maid, with a rod, and he die under his hand, he shall be surely punished. Y si alguno hiriere a con acento agudo su siervo o a con acento agudo su sierva con palo, y muriere bajo de su mano, será castigado. Notwithstanding, if he continue a day or two, he shall not be punished, for he is his money. Mas si durare por un día o dos, no será castigado, porque su dinero es. If men strive, and hurt a woman with child, so that her fruit depart from her, and yet no mischief follow, he shall be surely punished, according as the woman's husband will lay upon him, and he shall pay as the judges determine. Si algunos riñeren, e con acento agudo hiriesen a con acento agudo mujer preñada, y ésta abortare, pero sin haber muerte, será penado conforme a con acento agudo lo que le impusiere el marido de la mujer y juzgaren los árbitros. And if any mischief follow, then thou shalt give life for life. Mas si hubiere muerte, entonces pagarás vida por vida. Eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Ojo por ojo, diente por diente, mano por mano, pie por pie. Burning for burning, wound for wound, stripe for stripe. Quemadura por quemadura, herida por herida, golpe por golpe. And if a man smite the eye of his servant, or the eye of his maid, that it perish, he shall let him go free for his eye's sake. Y cuando alguno hiriere el ojo de su siervo, o el ojo de su sierva, y lo entortare, darále libertad por razón de su ojo. And if he smite out his manservant's tooth, or his maidservant's tooth, he shall let him go free for his tooth's sake. Y si sacare el diente de su siervo, o el diente de su sierva, por su diente le dejará ir libre. If an ox gore a man or a woman, that they die, then the ox shall be surely stoned, and his flesh shall not be eaten, but the owner of the ox shall be quit. Si un buey acorneare hombre o mujer, y de resultas muriere, el buey será apedreado, y no se comerá su carne, mas el dueño del buey será absuelto. But if the ox were wont to push with his horn in time past, and it hath been testified to his owner, and he hath not kept him in, but that he hath killed a man or a woman, the ox shall be stoned, and his owner also shall be put to death. Pero si el buey era acorneador desde ayer y antes de ayer, y a con acento agudo su dueño le fue hecho requerimiento, y no lo hubiere guardado, y matare hombre o mujer, el buey será apedreado, y también morirá su dueño. If there be laid on him a sum of money, then he shall give for the ransom of his life whatsoever is laid upon him. Si le fuere impuesto rescate, entonces dará por el rescate de su persona cuanto le fuere impuesto.
whether he have gored a son, or have gored a daughter, according to this judgment shall be done unto him. Haya acorneado hijo, o haya acorneado hija, conforme a con acento agudo este juicio se hará con él. If the ox shall push a manservant or a maidservant, he shall give unto their master 30 shekels of silver, and the ox shall be stoned. Si el buey acorneare siervo o sierva, pagará 30 siclos de plata a su señor, y el buey será apedreado. And if a man shall open a pit, or if a man shall dig a pit, and not cover it, and an ox or an ass fall therein. Y si alguno abriere hoyo, o cavare cisterna, y no la cubriere, y cayere allí buey o asno. The owner of the pit shall make it good, and give money unto the owner of them, and the dead beast shall be his. El dueño de la cisterna pagará el dinero, resarciendo a con acento agudo su dueño, y lo que fue muerto será suyo. And if one man's ox hurt another's, that he die, then they shall sell the live ox, and divide the money of it, and the dead ox also they shall divide. Y si el buey de alguno hiriere al buey de su prójimo, y éste muriere, entonces venderán el buey vivo, y partirán el dinero de él, y también partirán el muerto. Or if it be known that the ox hath used to push in time past, and his owner hath not kept him in, he shall surely pay ox for ox, and the dead shall be his own. Mas si era notorio que el buey era acorneador de ayer y antes de ayer, y su dueño no lo hubiere guardado, pagará buey por buey, y el muerto será suyo. Chapter 22. Verse 1. If a man shall steal an ox, or a sheep, and kill it, or sell it, he shall restore 5 oxen for an ox, and 4 sheep for a sheep. Capítulo 22. Cuando alguno hurtare buey con acento agudo oveja, y le degollare o vendiere, por aquel buey pagará 5 bueyes, y por aquella oveja 4 ovejas. If a thief be found breaking up, and be smitten that he die, there shall no blood be shed for him. Si el ladrón fuere hallado forzando una casa, y fuere herido y muriere, el que le hirió no será culpado de su muerte. If the sun be risen upon him, there shall be blood shed for him, for he should make full restitution. If he have nothing, then he shall be sold for his theft. Si el sol hubiere sobre él salido, el matador será reo de homicidio, el ladrón habrá de restituir cumplidamente, si no tuviere, será vendido por su hurto. If the theft be certainly found in his hand alive, whether it be ox, or ass, or sheep, he shall restore double. Si fuere hallado con el hurto en la mano, sea buey o asno o con acento agudo oveja vivos, pagará el duplo. If a man shall cause a field or vineyard to be eaten, and shall put in his beast, and shall feed in another man's field, of the best of his own field, and of the best of his own vineyard, shall he make restitution. Si alguno hiciere pacer campo o viña, y metiere su bestia, y comiere la tierra de otro, de lo mejor de su tierra y de lo mejor de su viña pagará. If fire break out, and catch in thorns, so that the stacks of corn, or the standing corn, or the field, be consumed therewith, he that kindled the fire shall surely make restitution. Cuando rompiere un fuego, y hallare espinas, y fuere quemado montón, o haza, o campo, el que encendió el fuego pagará lo quemado. If a man shall deliver unto his neighbor money or stuff to keep, and it be stolen out of the man's house, if the thief be found, let him pay double. Cuando alguno diere a con acento agudo su prójimo plata o alhajas a con acento agudo guardar, y fuere hurtado de la casa de aquel hombre, si el ladrón se hallare, pagará el doble. If the thief be not found, then the master of the house shall be brought unto the judges, to see whether he have put his hand unto his neighbor's goods. Si el ladrón no se hallare, entonces el dueño de la casa será presentado a con acento agudo a los jueces, para ver si ha metido su mano en la hacienda de su prójimo. For all manner of trespass,
whether it be for ox, for ass, for sheep, for raiment, or for any manner of lost thing, which another challengeth to be his, the cause of both parties shall come before the judges, and whom the judges shall condemn, he shall pay double unto his neighbor. Sobre todo negocio de fraude, sobre buey, sobre asno, sobre oveja, sobre vestido, sobre toda cosa perdida, cuando uno dijere, esto es mío, la causa de ambos vendrá delante de los jueces, y el que los jueces condenaren, pagará el doble a con acento agudo su prójimo. If a man deliver unto his neighbor an ass, or an ox, or a sheep, or any beast, to keep, and it die, or be hurt, or driven away, no man seeing it. Si alguno hubiere dado a con acento agudo su prójimo asno, o buey, u con acento agudo oveja, o cualquier otro animal a con acento agudo guardar, y se muriere o se perniquebrare, o fuere llevado sin verlo nadie. Then shall an oath of the Lord be between them both, that he hath not put his hand unto his neighbor's goods, and the owner of it shall accept thereof, and he shall not make it good. Juramento de Jehová tendrá lugar entre ambos de que no echó su mano a con acento agudo la hacienda de su prójimo, y su dueño lo aceptará, y el otro no pagará. And if it be stolen from him, he shall make restitution unto the owner thereof. Mas si le hubiere sido hurtado, resarcirá a con acento agudo su dueño. If it be torn in pieces, then let him bring it for witness, and he shall not make good that which was torn. Y si le hubiere sido arrebatado por fiera, traerle a testimonio, y no pagará lo arrebatado. And if a man borrow aught of his neighbor, and it be hurt, or die, the owner thereof being not with it, he shall surely make it good. Pero si alguno hubiere tomado prestada bestia de su prójimo, y fuere estropeada o muerta, ausente su dueño, deberá pagarla. But if the owner thereof be with it, he shall not make it good, if it be an hired thing, it came for his hire. Si el dueño estaba presente, no la pagará. Si era alquilada, él vendrá por su alquiler. And if a man entice a maid that is not betrothed, and lie with her, he shall surely endow her to be his wife. Y si alguno engañare a con acento agudo alguna doncella que no fuere desposada, y durmiere con ella, deberá dotarla y tomarla por mujer. If her father utterly refuse to give her unto him, he shall pay money according to the dowry of virgins. Si su padre no quisiere dársela, él le pesará plata conforme al dote de las vírgenes. Thou shalt not suffer a witch to live. A la hechicera no dejarás que viva. Whosoever lieth with a beast shall surely be put to death. Cualquiera que tuviere ayuntamiento con bestia, morirá. He that sacrificeth unto any god, save unto the Lord only, he shall be utterly destroyed. El que sacrificare a con acento agudo dioses, excepto a con acento agudo solo Jehová, será muerto. Thou shalt neither vex a stranger, nor oppress him, for ye were strangers in the land of Egypt. Y al extranjero no engañarás, ni angustiarás, porque extranjeros fuisteis vosotros en la tierra de Egipto. Ye shall not afflict any widow, or fatherless child. A ninguna viuda ni huérfano afligiréis. If thou afflict them in any wise, and they cry at all unto me, I will surely hear their cry. Que si tú llegas a con acento agudo afligirle, y él a con acento agudo mi clamare, ciertamente oiré yo su clamor. And my wrath shall wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless. Y mi furor se encenderá, y os mataré a con acento agudo cuchillo, y vuestras mujeres serán viudas, y huérfanos vuestros hijos. If thou lend money to any of my people that is poor by thee, thou shalt not be to him as an usurer, neither shalt thou lay upon him usury. Si dieres a con acento agudo mi pueblo dinero emprestado, al pobre que está contigo,
No te portarás con él como logrero, ni le impondrás usura. If thou at all take thy neighbour's raiment to pledge, thou shalt deliver it unto him by that the sun goeth down. Si tomares en prenda el vestido de tu prójimo, con acento agudo puestas del sol se lo volverás. For that is his covering only, it is his raiment for his skin, wherein shall he sleep? And it shall come to pass, when he crieth unto me, that I will hear, for I am gracious. Porque solo aquello es su cubierta, es aquel el vestido para cubrir sus carnes, en el que ha de dormir, y será que cuando él con acento agudo me clamare, yo entonces le oiré, porque soy misericordioso. Thou shalt not revile the gods, nor curse the ruler of thy people. No denostarás con acento agudo a los jueces, ni maldecirás al príncipe de tu pueblo. Thou shalt not delay to offer the first of thy ripe fruits, and of thy liquors, the firstborn of thy sons shalt thou give unto me. No dilatarás la primicia de tu cosecha, ni de tu licor, me darás el primogénito de tus hijos. Likewise shalt thou do with thine oxen, and with thy sheep, 7 days it shall be with his dam, on the 8th day thou shalt give it me. Así harás con el de tu buey y de tu oveja, 7 días estará con su madre, y al 8º día me lo darás. And ye shall be holy men unto me, neither shall ye eat any flesh that is torn of beasts in the field, ye shall cast it to the dogs. Y habéis de serme varones santos, y no comeréis carne arrebatada de las fieras en el campo, con acento agudo los perros la echaréis. Chapter 23. Verse 1. Thou shalt not raise a false report, put not thine hand with the wicked to be an unrighteous witness. Capítulo 23. No admitirás falso rumor. No te concertarás con el impío para ser testigo falso. Thou shalt not follow a multitude to do evil, neither shalt thou speak in a cause to decline after many to wrest judgment. No seguirás con acento agudo los muchos para mal hacer, ni responderás en litigio inclinándote con acento agudo los más para hacer agravios. Neither shalt thou countenance a poor man in his cause. Ni al pobre distinguirás en su causa. If thou meet thine enemy's ox or his ass going astray, thou shalt surely bring it back to him again. Si encontrares el buey de tu enemigo o su asno extraviado, vuelve con acento agudo llevárselo. If thou see the ass of him that hateth thee lying under his burden, and wouldest forbear to help him, thou shalt surely help with him. Si vieres el asno del que te aborrece caído debajo de su carga, ¿le dejarás entonces desamparado? Sin falta ayudarás con él con acento agudo levantarlo. Thou shalt not wrest the judgment of thy poor in his cause. No pervertirás el derecho de tu mendigo en su pleito. Keep thee far from a false matter, and the innocent and righteous slay thou not, for I will not justify the wicked. De palabra de mentira te alejarás, y no matarás al inocente y justo, porque yo no justificaré al impío. And thou shalt take no gift, for the gift blindeth the wise, and perverteth the words of the righteous. No recibirás presente, porque el presente ciega con acento agudo los que ven, y pervierte las palabras justas. Also thou shalt not oppress a stranger, for ye know the heart of a stranger, seeing ye were strangers in the land of Egypt. Y no angustiarás al extranjero, pues vosotros sabéis cómo se halla el alma del extranjero, ya que extranjeros fuisteis en la tierra de Egipto. And 6 years thou shalt sow thy land, and shalt gather in the fruits thereof. 6 años sembrarás tu tierra, y allegarás su cosecha. But the 7th year thou shalt let it rest and lie still, that the poor of thy people may eat, and what they leave the beasts of the field shall eat. In like manner thou shalt deal with thy vineyard, and with thy olive yard. Mas el 7º la dejarás vacante y soltarás, para que coman los pobres de tu pueblo, y de lo que quedare comerán las bestias del campo,
así harás de tu viña y de tu olivar. 6 days thou shalt do thy work, and on the 7th day thou shalt rest, that thine ox and thine ass may rest, and the son of thy handmaid, and the stranger, may be refreshed. 6 días harás tus negocios, y al 7º día holgarás, con acento agudo fin que descanse tu buey y tu asno, y tome refrigerio el hijo de tu sierva, y el extranjero. And in all things that I have said unto you be circumspect, and make no mention of the name of other gods, neither let it be heard out of thy mouth. Y en todo lo que os he dicho seréis avisados. Y nombre de otros dioses no mentaréis, ni se oirá de vuestra boca. 3 times thou shalt keep a feast unto me in the year. 3 veces en el año me celebraréis fiesta. Thou shalt keep the feast of unleavened bread, thou shalt eat unleavened bread 7 days, as I commanded thee, in the time appointed of the month Abib, for in it thou camest out from Egypt, and none shall appear before me empty. La fiesta de los ácimos guardarás, 7 días comerás los panes sin levadura, como yo te mandé, en el tiempo del mes de Abib, porque en él saliste de Egipto, y ninguno comparecerá vacío delante de mí. And the feast of harvest, the first fruits of thy labors, which thou hast sown in the field, and the feast of ingathering, which is in the end of the year, when thou hast gathered in thy labors out of the field. También la fiesta de la siega, los primeros frutos de tus labores que hubieres sembrado en el campo, y la fiesta de la cosecha con acento agudo a la salida del año, cuando habrás recogido tus labores del campo. 3 times in the year all thy males shall appear before the Lord God. 3 veces en el año parecerá todo varón tuyo delante del Señor Jehová. Thou shalt not offer the blood of my sacrifice with leavened bread, neither shall the fat of my sacrifice remain until the morning. No ofrecerás con pan leudo la sangre de mi sacrificio, ni el sebo de mi víctima quedará de la noche hasta la mañana. The first of the first fruits of thy land thou shalt bring into the house of the Lord thy God. Thou shalt not see the kid in his mother's milk. Las primicias de los primeros frutos de tu tierra traerás con acento agudo a la casa de Jehová tu Dios. No guisarás el cabrito con la leche de su madre. Behold, I send an angel before thee, to keep thee in the way, and to bring thee into the place which I have prepared. He aquí yo envío el ángel delante de ti para que te guarde en el camino, y te introduzca en el lugar que yo he preparado. Beware of him, and obey his voice, provoke him not, for he will not pardon your transgressions, for my name is in him. Guárdate delante de él, y oye su voz, no le seas rebelde, porque él no perdonará vuestra rebelión, porque mi nombre está en él. But if thou shalt indeed obey his voice, and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies, and an adversary unto thine adversaries. Pero si en verdad oyeres su voz, con acento agudo hicieres todo lo que yo te dijere, seré enemigo con acento agudo tus enemigos, y afligiré con acento agudo los que te afligieren. For mine angel shall go before thee, and bring thee in unto the Amorites, and the Hittites, and the Perizzites, and the Canaanites, the Hivites, and the Jebusites, and I will cut them off. Porque mi ángel irá delante de ti, y te introducirá al amorreo, y al eteo, y al fereceo, y al cananeo, y al heveo, y al jebuseo, con acento agudo a los cuales yo haré destruir. Thou shalt not bow down to their gods, nor serve them, nor do after their works, but thou shalt utterly overthrow them, and quite break down their images. No te inclinarás con acento agudo sus dioses, ni los servirás, ni harás como ellos hacen, antes los destruirás del todo, y quebrantarás enteramente sus estatuas. And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread, and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee.
Mas con acento agudo Jehová vuestro Dios serviréis, y él bendecirá tu pan y tus aguas, y yo quitaré toda enfermedad de en medio de ti. There shall nothing cast their young, nor be barren, in thy land, the number of thy days I will fulfill. No habrá mujer que aborte, ni estéril en tu tierra, y yo cumpliré el número de tus días. I will send my fear before thee, and will destroy all the people to whom thou shalt come, and I will make all thine enemies turn their backs unto thee. Yo enviaré mi terror delante de ti, y consternaré con acento agudo todo pueblo donde tú entrares, y te daré la cerviz de todos tus enemigos. And I will send hornets before thee, which shall drive out the Hivite, the Canaanite, and the Hittite, from before thee. Yo enviaré la avispa delante de ti, que eche fuera al Heveo, y al Cananeo, y al Eteo, de delante de ti. I will not drive them out from before thee in 1 year, lest the land become desolate, and the beast of the field multiply against thee. No los echaré de delante de ti en 1 año, porque no quede la tierra desierta, y se aumenten contra ti las bestias del campo. By little and little I will drive them out from before thee, until thou be increased, and inherit the land. Poco con acento agudo poco los echaré de delante de ti, hasta que te multipliques y tomes la tierra por heredad. And I will set thy bounds from the Red Sea even unto the sea of the Philistines, and from the desert unto the river, for I will deliver the inhabitants of the land into your hand, and thou shalt drive them out before thee. Y yo pondré tu término desde el mar Bermejo hasta la mar de Palestina, y desde el desierto hasta el río, porque pondré en vuestras manos los moradores de la tierra, y tú los echarás de delante de ti. Thou shalt make no covenant with them, nor with their gods. No harás alianza con ellos, ni con sus dioses. They shall not dwell in thy land, lest they make thee sin against me, for if thou serve their gods, it will surely be a snare unto thee. En tu tierra no habitarán, no sea que te hagan pecar contra mí sirviendo con acento agudo sus dioses, porque te será de tropiezo. Chapter 24. Verse 1. And he said unto Moses, Come up unto the Lord, thou, and Aaron, Nadab, and Abihu, and 70 of the elders of Israel, and worship ye afar off. Capítulo 24. Y dijo con acento agudo Moisés, Sube con acento agudo Jehová, tú, y Aarón, Nadab, y Abihu, y 70 de los ancianos de Israel, y os inclinaréis desde lejos. And Moses alone shall come near the Lord, but they shall not come nigh, neither shall the people go up with him. Mas Moisés solo se llegará con acento agudo Jehová, y ellos no se lleguen cerca, ni suba con él el pueblo. And Moses came and told the people all the words of the Lord, and all the judgments, and all the people answered with one voice, and said, All the words which the Lord hath said will we do. Y Moisés vino y contó al pueblo todas las palabras de Jehová, y todos los derechos, y todo el pueblo respondió con acento agudo una voz, y dijeron, Ejecutaremos todas las palabras que Jehová ha dicho. And Moses wrote all the words of the Lord, and rose up early in the morning, and builded an altar under the hill, and 12 pillars, according to the 12 tribes of Israel. Y Moisés escribió todas las palabras de Jehová, y levantándose de mañana edificó un altar al pie del monte, y 12 columnas, según las 12 tribus de Israel. And he sent young men of the children of Israel, which offered burnt offerings, and sacrificed peace offerings of oxen unto the Lord. Y envió con acento agudo los mancebos de los hijos de Israel, los cuales ofrecieron holocaustos y sacrificaron pacíficos con acento agudo Jehová, becerros. And Moses took half of the blood, and put it in basins, and half of the blood he sprinkled on the altar. Y Moisés tomó la mitad de la sangre, y púsola en tazones,
y esparció la otra mitad de la sangre sobre el altar. And he took the book of the covenant, and read in the audience of the people, and they said, All that the Lord hath said will we do, and be obedient. Y tomó el libro de la alianza, y leyó con acento agudo oídos del pueblo, el cual dijo, Haremos todas las cosas que Jehová ha dicho, y obedeceremos. And Moses took the blood, and sprinkled it on the people, and said, Behold the blood of the covenant, which the Lord hath made with you concerning all these words. Entonces Moisés tomó la sangre, y roció sobre el pueblo, y dijo, He aquí la sangre de la alianza que Jehová ha hecho con vosotros sobre todas estas cosas. Then went up Moses, and Aaron, Nadab, and Abihu, and 70 of the elders of Israel. Y subieron Moisés y Aarón, Nadab y Abihu, y 70 de los ancianos de Israel. And they saw the God of Israel, and there was under his feet as it were a paved work of a sapphire stone, and as it were the body of heaven in his clearness. Y vieron al Dios de Israel, y había debajo de sus pies como un embaldosado de zafiro, semejante al cielo cuando está sereno. And upon the nobles of the children of Israel he laid not his hand, also they saw God, and did eat and drink. Mas no extendió su mano sobre los príncipes de los hijos de Israel, y vieron con acento agudo Dios, y comieron y bebieron. And the Lord said unto Moses, Come up to me into the mount, and be there, and I will give thee tables of stone, and a law, and commandments which I have written, that thou mayest teach them. Entonces Jehová dijo con acento agudo Moisés, Sube con acento agudo al monte, y espera allá, y te daré tablas de piedra, y la ley, y mandamientos que he escrito para enseñarlos. And Moses rose up, and his minister Joshua, and Moses went up into the mount of God. Y levantóse Moisés, y Josué su ministro, y Moisés subió al monte de Dios. And he said unto the elders, Tarry ye here for us, until we come again unto you, and, behold, Aaron and Hur are with you, if any man have any matters to do, let him come unto them. Y dijo con acento agudo los ancianos, Esperadnos aquí hasta que volvamos con acento agudo vosotros, y he aquí Aarón y Hur están con vosotros, el que tuviere negocios, lléguese con acento agudo ellos. And Moses went up into the mount, and a cloud covered the mount. Entonces Moisés subió al monte, y una nube cubrió el monte. And the glory of the Lord abode upon Mount Sinai, and the cloud covered it 6 days, and the 7th day he called unto Moses out of the midst of the cloud. Y la gloria de Jehová reposó sobre el monte Sinaí, y la nube lo cubrió por 6 días, y al 7º día llamó con acento agudo Moisés de en medio de la nube. And the sight of the glory of the Lord was like devouring fire on the top of the mount in the eyes of the children of Israel. Y el parecer de la gloria de Jehová era como un fuego abrasador en la cumbre del monte, con acento agudo a los ojos de los hijos de Israel. And Moses went into the midst of the cloud, and gat him up into the mount, and Moses was in the mount 40 days and 40 nights. Y entró Moisés en medio de la nube, y subió al monte, y estuvo Moisés en el monte 40 días y 40 noches. Chapter 25. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 25. Y Jehová habló con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, that they bring me an offering, of every man that giveth it willingly with his heart ye shall take my offering. Di con acento agudo a los hijos de Israel que tomen para mí ofrenda, de todo varón que la diere de su voluntad, de corazón, tomaréis mi ofrenda. And this is the offering which ye shall take of them, gold, and silver, and brass. Y esta es la ofrenda que tomaréis de ellos, oro, y plata, y cobre. And blue, and purple,
and scarlet, and fine linen, and goat's hair, y jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino fino, y pelo de cabras, and ram's skins dyed red, and badger's skins, and shittim wood, y cueros de carneros ceñidos de rojo, y cueros de tellons, y madera de sitim, oil for the light, spices for anointing oil, and for sweet incense, aceite para la luminaria, especias para el aceite de la unción, y para el sahumerio aromático, onyx stones, and stones to be set in the ephod, and in the breastplate, piedras de onix, y piedras de engastes, para el ephod, y para el racional, and let them make me a sanctuary, that I may dwell among them, y hacerme han un santuario, y yo habitaré entre ellos, according to all that I show thee, after the pattern of the tabernacle, and the pattern of all the instruments thereof, even so shall ye make it. Conforme a con acento agudo todo lo que yo te mostraré, el diseño del tabernáculo, y el diseño de todos sus vasos, así lo haréis. And they shall make an ark of shittim wood, 2 cubits and a half shall be the length thereof, and a cubit and a half the breadth thereof, and a cubit and a half the height thereof. Harán también un arca de madera de sitim, cuya longitud será de 2 codos y medio, y su anchura de codo y medio, y su altura de codo y medio. And thou shalt overlay it with pure gold, within and without shalt thou overlay it, and shalt make upon it a crown of gold round about. Y la cubrirás de oro puro, por dentro y por fuera la cubrirás, y harás sobre ella una cornisa de oro alrededor. And thou shalt cast 4 rings of gold for it, and put them in the 4 corners thereof, and 2 rings shall be in the one side of it, and 2 rings in the other side of it. Y para ella harás de fundición 4 anillos de oro, que pondrás a con acento agudo sus 4 esquinas, 2 anillos al un lado de ella, y 2 anillos al otro lado. And thou shalt make staves of shittim wood, and overlay them with gold. Y harás unas varas de madera de sitim, las cuales cubrirás de oro. And thou shalt put the staves into the rings by the sides of the ark, that the ark may be borne with them. Y meterás las varas por los anillos a con acento agudo los lados del arca, para llevar el arca con ellas. The staves shall be in the rings of the ark, they shall not be taken from it. Las varas se estarán en los anillos del arca, no se quitarán de ella. And thou shalt put into the ark the testimony which I shall give thee. Y pondrás en el arca el testimonio que yo te daré. And thou shalt make a mercy seat of pure gold, 2 cubits and a half shall be the length thereof, and a cubit and a half the breadth thereof. Y harás una cubierta de oro fino, cuya longitud será de 2 codos y medio, y su anchura de codo y medio. And thou shalt make 2 cherubims of gold, of beaten work shalt thou make them, in the 2 ends of the mercy seat. Harás también 2 querubines de oro, labrados a con acento agudo martillo los harás, en los 2 cabos de la cubierta. And make 1 cherub on the one end, and the other cherub on the other end, even of the mercy seat shall ye make the cherubims on the 2 ends thereof. Harás, pues, un querubín al extremo de un lado, y un querubín al otro extremo del lado opuesto. De la calidad de la cubierta harás los querubines en sus 2 extremidades. And the cherubims shall stretch forth their wings on high, covering the mercy seat with their wings, and their faces shall look one to another, toward the mercy seat shall the faces of the cherubims be. Y los querubines extenderán por encima las alas, cubriendo con sus alas la cubierta, sus caras la una enfrente de la otra, mirando a con acento agudo a la cubierta las caras de los querubines. And thou shalt put the mercy seat above upon the ark, and in the ark thou shalt put the testimony that I shall give thee. Y pondrás la cubierta encima del arca, y en el arca pondrás el testimonio que yo te daré. And there I will meet with thee,
And I will commune with thee from above the mercy seat, from between the two cherubims which are upon the ark of the testimony, of all things which I will give thee in commandment unto the children of Israel. Y de allí me declararé a con acento agudo ti, y hablaré contigo de sobre la cubierta, de entre los dos querubines que están sobre el arca del testimonio, todo lo que yo te mandaré para los hijos de Israel. Thou shalt also make a table of shittim wood, 2 cubits shall be the length thereof, and a cubit the breadth thereof, and a cubit and a half the height thereof. Harás asimismo una mesa de madera de sittim, su longitud será de 2 codos, y de 1 codo su anchura, y su altura de codo y medio. And thou shalt overlay it with pure gold, and make thereto a crown of gold round about. Y la cubrirás de oro puro, y le has de hacer una cornisa de oro alrededor. And thou shalt make unto it a border of an handbreadth round about, and thou shalt make a golden crown to the border thereof round about. Hacerle has también una moldura alrededor, del ancho de una mano, a con acento agudo la cual moldura harás una cornisa de oro en circunferencia. And thou shalt make for it 4 rings of gold, and put the rings in the 4 corners that are on the 4 feet thereof. Y le harás 4 anillos de oro, los cuales pondrás a con acento agudo las 4 esquinas que corresponden a con acento agudo sus 4 pies. Over against the border shall the rings be 4 places of the staves to bear the table. Los anillos estarán antes de la moldura, por lugares de las varas, para llevar la mesa. And thou shalt make the staves of shittim wood, and overlay them with gold, that the table may be borne with them. Y harás las varas de madera de sittim, y las cubrirás de oro, y con ellas será llevada la mesa. And thou shalt make the dishes thereof, and spoons thereof, and covers thereof, and bowls thereof, to cover with all, of pure gold shalt thou make them. Harás también sus platos, y sus cucharas, y sus cubiertas, y sus tazones, con que se libará, de oro fino los harás. And thou shalt set upon the table shewbread before me alway. Y pondrás sobre la mesa el pan de la proposición delante de mí continuamente. And thou shalt make a candlestick of pure gold, of beaten work shall the candlestick be made, his shaft, and his branches, his bowls, his knops, and his flowers, shall be of the same. Harás además un candelero de oro puro, labrado a con acento agudo martillo se hará el candelero, su pie, y su caña, sus copas, sus manzanas, y sus flores, serán de lo mismo. And 6 branches shall come out of the sides of it, 3 branches of the candlestick out of the one side, and 3 branches of the candlestick out of the other side. Y saldrán 6 brazos de sus lados, 3 brazos del candelero del un lado suyo, y 3 brazos del candelero del otro su lado. 3 bowls made like unto almonds, with a knop and a flower in one branch, and 3 bowls made like almonds in the other branch, with a knop and a flower, so in the 6 branches that come out of the candlestick. 3 copas en forma de almendras en el un brazo, una manzana y una flor, y 3 copas, figura de almendras en el otro brazo, una manzana y una flor, así pues, en los 6 brazos que salen del candelero. And in the candlestick shall be 4 bowls made like unto almonds, with their knops and their flowers. Y en el candelero 4 copas en forma de almendras, sus manzanas y sus flores. And there shall be a knop under 2 branches of the same, and a knop under 2 branches of the same, and a knop under 2 branches of the same, according to the 6 branches that proceed out of the candlestick. Habrá una manzana debajo de los 2 brazos de lo mismo, otra manzana debajo de los otros 2 brazos de lo mismo, y otra manzana debajo de los otros 2 brazos de lo mismo, en conformidad a con acento agudo los 6 brazos que salen del candelero. Their knops and their branches shall be of the same, all it shall be one beaten work of pure gold.
sus manzanas y sus brazos serán de lo mismo, todo ello una pieza labrada con acento agudo martillo, de oro puro. And thou shalt make the 7 lamps thereof, and they shall light the lamps thereof, that they may give light over against it. Y hacerle a 7 candilejas, las cuales encenderás para que alumbren con acento agudo la parte de su delantera. And the tongues thereof, and the snuff dishes thereof, shall be of pure gold. También sus despabiladeras y sus platillos, de oro puro. Of a talent of pure gold shall he make it, with all these vessels. De un talento de oro fino lo harás, con todos estos vasos. And look that thou make them after their pattern, which was showed thee in the mount. Y mira, y hazlos conforme a con acento agudo su modelo, que te ha sido mostrado en el monte. Chapter 26. Verse 1. Moreover thou shalt make the tabernacle with 10 curtains of fine twined linen, and blue, and purple, and scarlet, with cherubims of cunning work shalt thou make them. Capítulo 26. Y harás el tabernáculo de 10 cortinas de lino torcido, cárdeno, y púrpura, y carmesí, y harás querubines de obra delicada. The length of one curtain shall be 28 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits, and every one of the curtains shall have one measure. La longitud de la una cortina de 28 codos, y la anchura de la misma cortina de 4 codos, todas las cortinas tendrán una medida. The 5 curtains shall be coupled together one to another, and other 5 curtains shall be coupled one to another. 5 cortinas estarán juntas la una con la otra, y 5 cortinas unidas la una con la otra. And thou shalt make loops of blue upon the edge of the one curtain from the selvedge in the coupling, and likewise shalt thou make in the uttermost edge of another curtain, in the coupling of the second. Y harás lazadas de cárdeno en la orilla de la una cortina, en el borde, en la juntura, y así harás en la orilla de la postrera cortina en la juntura segunda. 50 loops shalt thou make in the one curtain, and 50 loops shalt thou make in the edge of the curtain that is in the coupling of the second, that the loops may take hold one of another. 50 lazadas harás en la una cortina, y 50 lazadas harás en el borde de la cortina que está en la segunda juntura. Las lazadas estarán contrapuestas la una con acento agudo a la otra. And thou shalt make 50 taches of gold, and couple the curtains together with the taches, and it shall be one tabernacle. Harás también 50 corchetes de oro, con los cuales juntarás las cortinas la una con la otra, y se formará un tabernáculo. And thou shalt make curtains of goat's hair to be a covering upon the tabernacle, 11 curtains shalt thou make. Harás asimismo cortinas de pelo de cabras para una cubierta sobre el tabernáculo, 11 cortinas harás. The length of one curtain shall be 30 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits, and the 11 curtains shall be all of one measure. La longitud de la una cortina será de 30 codos, y la anchura de la misma cortina de 4 codos, una medida tendrán las 11 cortinas. And thou shalt couple 5 curtains by themselves, and 6 curtains by themselves, and shalt double the 6th curtain in the forefront of the tabernacle. Y juntarás las 5 cortinas aparte y las otras 6 cortinas separadamente, y doblarás la 6ª cortina delante de la faz del tabernáculo. And thou shalt make 50 loops on the edge of the one curtain that is outmost in the coupling, and 50 loops in the edge of the curtain which coupleth the second. Y harás 50 lazadas en la orilla de la una cortina, al borde en la juntura, y 50 lazadas en la orilla de la segunda cortina en la otra juntura. And thou shalt make 50 taches of brass, and put the taches into the loops, and couple the tent together, that it may be one. Harás asimismo 50 corchetes de alambre, los cuales meterás por las lazadas, y juntarás la tienda,
para que se haga una sola cubierta. And the remnant that remaineth of the curtains of the tent, the half curtain that remaineth, shall hang over the backside of the tabernacle. Y el sobrante que resulta en las cortinas de la tienda, la mitad de la una cortina que sobra, quedará con acento agudo a las espaldas del tabernáculo. And a cubit on the one side, and a cubit on the other side of that which remaineth in the length of the curtains of the tent, it shall hang over the sides of the tabernacle on this side and on that side, to cover it. Y un codo de la una parte, y otro codo de la otra que sobra en la longitud de las cortinas de la tienda, cargará sobre los lados del tabernáculo de la una parte y de la otra, para cubrirlo. And thou shalt make a covering for the tent of rams' skins dyed red, and a covering above of badgers' skins. Harás también con acento agudo a la tienda una cubierta de cueros de carneros, teñidos de rojo, y una cubierta de cueros de tellons encima. And thou shalt make boards for the tabernacle of shittim wood standing up. Y harás para el tabernáculo tablas de madera de sittim, que estén derechas. 10 cubits shall be the length of a board, and a cubit and a half shall be the breadth of one board. La longitud de cada tabla será de 10 codos, y de codo y medio la anchura de cada tabla. 2 tenons shall there be in one board, set in order one against another, thus shalt thou make for all the boards of the tabernacle. 2 quicios tendrá cada tabla, trabadas la una con la otra, así harás todas las tablas del tabernáculo. And thou shalt make the boards for the tabernacle, 20 boards on the south side southward. Harás, pues, las tablas del tabernáculo, 20 tablas al lado del mediodía, al austro. And thou shalt make 40 sockets of silver under the 20 boards, 2 sockets under one board for his 2 tenons, and 2 sockets under another board for his 2 tenons. Y harás 40 basas de plata debajo de las 20 tablas, 2 basas debajo de la una tabla para sus 2 quicios, y 2 basas debajo de la otra tabla para sus 2 quicios. And for the second side of the tabernacle on the north side there shall be 20 boards. Y al otro lado del tabernáculo, con acento agudo a la parte del aquilón, 20 tablas. And there 40 sockets of silver, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board. Y sus 40 basas de plata, 2 basas debajo de la una tabla, y 2 basas debajo de la otra tabla. And for the sides of the tabernacle westward thou shalt make 6 boards. Y para el lado del tabernáculo, al occidente, harás 6 tablas. And 2 boards shalt thou make for the corners of the tabernacle in the 2 sides. Harás además 2 tablas para las esquinas del tabernáculo en los 2 ángulos posteriores. And they shall be coupled together beneath, and they shall be coupled together above the head of it unto one ring, thus shall be for them both, they shall be for the 2 corners. Las cuales se unirán por abajo, y asimismo se juntarán por su alto con acento agudo un gozne, así será de las otras 2 que estarán con acento agudo las 2 esquinas. And they shall be 8 boards, and their sockets of silver, 16 sockets, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board. De suerte que serán 8 tablas, con sus basas de plata, 16 basas, 2 basas debajo de la una tabla, y 2 basas debajo de la otra tabla. And thou shalt make bars of shittim wood, 5 for the boards of the one side of the tabernacle. Harás también 5 barras de madera de sittim, para las tablas del un lado del tabernáculo. And 5 bars for the boards of the other side of the tabernacle, and 5 bars for the boards of the side of the tabernacle, for the 2 sides westward. Y 5 barras para las tablas del otro lado del tabernáculo, y 5 barras para el otro lado del tabernáculo, que está al occidente. And the middle bar in the midst of the boards shall reach from end to end.
y la barra del medio pasará por medio de las tablas, del un cabo al otro. And thou shalt overlay the boards with gold, and make their rings of gold for places for the bars, and thou shalt overlay the bars with gold. Y cubrirás las tablas de oro, y harás sus anillos de oro para meter por ellos las barras, también cubrirás las barras de oro. And thou shalt rear up the tabernacle according to the fashion thereof which was showed thee in the mount. Y alzarás el tabernáculo conforme a con acento agudo su traza que te fue mostrada en el monte. And thou shalt make a veil of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen of cunning work, with cherubims shall be made. Y harás también un velo de cárdeno, y púrpura, y carmesí, y de lino torcido, será hecho de primorosa labor, con querubines. And thou shalt hang it upon 4 pillars of shittim wood overlaid with gold, their hooks shall be of gold, upon the 4 sockets of silver. Y has de ponerlo sobre 4 columnas de madera de sitín cubiertas de oro, sus capiteles de oro, sobre basas de plata. And thou shalt hang up the veil under the taches, that thou mayest bring in thither within the veil the ark of the testimony, and the veil shall divide unto you between the holy place and the most holy. Y pondrás el velo debajo de los corchetes, y meterás allí, del velo adentro, el arca del testimonio, y aquel velo os hará separación entre el lugar santo y el santísimo. And thou shalt put the mercy seat upon the ark of the testimony in the most holy place. Y pondrás la cubierta sobre el arca del testimonio en el lugar santísimo. And thou shalt set the table without the veil, and the candlestick over against the table on the side of the tabernacle toward the south, and thou shalt put the table on the north side. Y pondrás la mesa fuera del velo, y el candelero enfrente de la mesa al lado del tabernáculo al mediodía, y pondrás la mesa al lado del aquilón. And thou shalt make an hanging for the door of the tent, of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, wrought with needlework. Y harás a con acento agudo a la puerta del tabernáculo una cortina de cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido, obra de bordador. And thou shalt make for the hanging 5 pillars of shittim wood, and overlay them with gold, and their hooks shall be of gold, and thou shalt cast 5 sockets of brass for them. Y harás para la cortina 5 columnas de madera de sitim, las cuales cubrirás de oro, con sus capiteles de oro, y hacerlas has de fundición 5 basas de metal. Chapter 27. Verse 1. And thou shalt make an altar of shittim wood, 5 cubits long, and 5 cubits broad, the altar shall be 4 square, and the height thereof shall be 3 cubits. Capítulo 27. Harás también altar de madera de sitín de 5 codos de longitud, y de 5 codos de anchura, será cuadrado el altar, y su altura de 3 codos. And thou shalt make the horns of it upon the 4 corners thereof, his horns shall be of the same, and thou shalt overlay it with brass. Y harás sus cuernos a con acento agudo sus 4 esquinas, los cuernos serán de lo mismo, y lo cubrirás de metal. And thou shalt make his pans to receive his ashes, and his shovels, and his basins, and his flesh hooks, and his firepans, all the vessels thereof thou shalt make of brass. Harás también sus calderas para echar su ceniza, y sus paletas, y sus tazones, y sus garfios, y sus braseros, harás todos sus vasos de metal. And thou shalt make for it a grate of network of brass, and upon the net shalt thou make 4 brazen rings in the 4 corners thereof. Y le harás un enrejado de metal de obra de malla, y sobre el enrejado harás 4 anillos de metal a con acento agudo sus 4 esquinas. And thou shalt put it under the compass of the altar beneath, that the net may be even to the midst of the altar. Y lo has de poner dentro del cerco del altar abajo, y llegará el enrejado hasta el medio del altar. And thou shalt make staves for the altar,
staves of shittim wood, and overlay them with brass. Harás también varas para el altar, varas de madera de sittim, las cuales cubrirás de metal. And the staves shall be put into the rings, and the staves shall be upon the two sides of the altar, to bear it. Y sus varas se meterán por los anillos, y estarán aquellas varas con acento agudo a ambos lados del altar, cuando hubiere de ser llevado. Hollow with boards shalt thou make it, as it was showed thee in the mount, so shall they make it. De tablas lo harás, hueco, de la manera que te fue mostrado en el monte, así lo harás. And thou shalt make the court of the tabernacle, for the south side southward there shall be hangings for the court of fine twined linen of 100 cubits long for one side. Asimismo harás el atrio del tabernáculo, al lado del mediodía, al austro, tendrá el atrio cortinas de lino torcido, de 100 codos de longitud cada un lado. And the 20 pillars thereof and their 20 sockets shall be of brass, the hooks of the pillars and their fillets shall be of silver. Sus 20 columnas, y sus 20 basas serán de metal, los capiteles de las columnas y sus molduras, de plata. And likewise for the north side in length there shall be hangings of 100 cubits long, and his 20 pillars and their 20 sockets of brass, the hooks of the pillars and their fillets of silver. Y de la misma manera al lado del aquilón habrá con acento agudo lo largo cortinas de 100 codos de longitud, y sus 20 columnas, con sus 20 basas de metal, los capiteles de sus columnas y sus molduras, de plata. And for the breadth of the court on the west side shall be hangings of 50 cubits, their pillars 10, and their sockets 10. Y el ancho del atrio del lado occidental tendrá cortinas de 50 codos, sus columnas 10, con sus 10 basas. And the breadth of the court on the east side eastward shall be 50 cubits. Y en el ancho del atrio por la parte de levante, al oriente, habrá 50 codos. The hangings of one side of the gate shall be 15 cubits, their pillars 3, and their sockets 3. Y las cortinas del un lado serán de 15 codos, sus columnas 3, con sus 3 basas. And on the other side shall be hangings 15 cubits, their pillars 3, and their sockets 3. Al otro lado 15 codos de cortinas, sus columnas 3, con sus 3 basas. And for the gate of the court shall be an hanging of 20 cubits, of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, wrought with needlework, and their pillars shall be 4, and their sockets 4. Y con acento agudo a la puerta del atrio habrá un pabellón de 20 codos, de cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido, de obra de bordador, sus columnas 4, con sus 4 basas. All the pillars round about the court shall be filleted with silver, their hooks shall be of silver, and their sockets of brass. Todas las columnas del atrio en derredor serán ceñidas de plata, sus capiteles de plata, y sus basas de metal. The length of the court shall be 100 cubits, and the breadth 50 everywhere, and the height 5 cubits of fine twined linen, and their sockets of brass. La longitud del atrio será de 100 codos, y la anchura 50 por un lado y 50 por el otro, y la altura de 5 codos, sus cortinas de lino torcido, y sus basas de metal. All the vessels of the tabernacle in all the service thereof, and all the pins thereof, and all the pins of the court, shall be of brass. Todos los vasos del tabernáculo en todo su servicio, y todos sus clavos, y todos los clavos del atrio, serán de metal. And thou shalt command the children of Israel, that they bring thee pure oil olive beaten for the light, to cause the lamp to burn always. Y tú mandarás con acento agudo a los hijos de Israel que te traigan aceite puro de olivas, molido, para la luminaria, para hacer arder continuamente las lámparas. In the tabernacle of the congregation without the veil,
which is before the testimony, Aaron and his sons shall order it from evening to morning before the Lord. It shall be a statute forever unto their generations on the behalf of the children of Israel. En el tabernáculo del testimonio, afuera del velo que está delante del testimonio, las pondrá en orden Aarón y sus hijos, delante de Jehová desde la tarde hasta la mañana, como estatuto perpetuo de los hijos de Israel por sus generaciones. Chapter 28. Verse 1. And take thou unto thee Aaron thy brother, and his sons with him, from among the children of Israel, that he may minister unto me in the priest's office, even Aaron, Nadab and Abihu, Eleazar and Thamar, Aaron's sons. Capítulo 28. Y tú allega con acento agudo tía con acento agudo a Aarón tu hermano, y con acento agudo sus hijos consigo, de entre los hijos de Israel, para que sean mis sacerdotes, con acento agudo a Aarón, Nadab y Abihu, Eleazar con acento agudo y Tamar, hijos de Aarón. And thou shalt make holy garments for Aaron thy brother for glory and for beauty. Y harás vestidos sagrados con acento agudo a Aarón tu hermano, para honra y hermosura. And thou shalt speak unto all that are wise-hearted, whom I have filled with the spirit of wisdom, that they may make Aaron's garments to consecrate him, that he may minister unto me in the priest's office. Y tú hablarás con acento agudo todos los sabios de corazón, con acento agudo quienes yo he henchido de espíritu de sabiduría, con acento agudo fin que hagan los vestidos de Aarón, para consagrarle con acento agudo que me sirva de sacerdote. And these are the garments which they shall make, a breastplate, and an ephod, and a robe, and a broidered coat, a mitre, and a girdle, and they shall make holy garments for Aaron thy brother, and his sons, that he may minister unto me in the priest's office. Los vestidos que harán son estos, el racional, y el ephod, y el manto, y la túnica labrada, la mitra, y el cinturón. Hagan, pues, los sagrados vestidos con acento agudo a Aarón tu hermano, y con acento agudo sus hijos, para que sean mis sacerdotes. And they shall take gold, and blue, and purple, and scarlet, and fine linen. Tomarán oro, y cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido. And they shall make the ephod of gold, of blue, and of purple, of scarlet, and fine twined linen, with cunning work. Y harán el ephod de oro y cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido de obra de bordador. It shall have the two shoulder pieces thereof joined at the two edges thereof, and so it shall be joined together. Tendrá dos hombreras que se junten con acento agudo sus dos lados, y se juntará. And the curious girdle of the ephod, which is upon it, shall be of the same, according to the work thereof, even of gold, of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen. Y el artificio de su cinto que está sobre él, será de su misma obra, de lo mismo, de oro, cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido. And thou shalt take 2 onyx stones, and grave on them the names of the children of Israel. Y tomarás 2 piedras oniquinas, y grabarás en ellas los nombres de los hijos de Israel. 6 of their names on 1 stone, and the other 6 names of the rest on the other stone, according to their birth. Los 6 de sus nombres en la una piedra, y los otros 6 nombres en la otra piedra, conforme al nacimiento de ellos. With the work of an engraver in stone, like the engravings of a signet, shalt thou engrave the 2 stones with the names of the children of Israel, thou shalt make them to be set in oukas of gold. De obra de escultor en piedra con acento agudo modo de grabaduras de sello, harás grabar aquellas 2 piedras con los nombres de los hijos de Israel, harásles alrededor engastes de oro. And thou shalt put the 2 stones upon the shoulders of the ephod for stones of memorial unto the children of Israel,
and Aaron shall bear their names before the Lord upon his 2 shoulders for a memorial. Y pondrás aquellas 2 piedras sobre los hombros del efod, para piedras de memoria con acento agudo los hijos de Israel, y Aarón llevará los nombres de ellos delante de Jehová en sus 2 hombros por memoria. And thou shalt make helkas of gold. Harás pues, engastes de oro. And 2 chains of pure gold at the ends, of wreathen work shalt thou make them, and fasten the wreathen chains to the aukas. Y 2 cadenillas de oro fino, las cuales harás de hechura de trenza, y fijarás las cadenas de hechura de trenza en los engastes. And thou shalt make the breastplate of judgment with cunning work, after the work of the ephod thou shalt make it, of gold, of blue, and of purple, and of scarlet, and of fine twined linen, shalt thou make it. Harás asimismo el racional del juicio de primorosa obra, le has de hacer conforme a con acento agudo la obra del efod, de oro, y cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido. 4 square it shall be being doubled, a span shall be the length thereof, and a span shall be the breadth thereof. Será cuadrado y doble, de 1 palmo de largo y 1 palmo de ancho. And thou shalt set in it settings of stones, even 4 rows of stones, the first row shall be a sardius, a topaz, and a carbuncle, this shall be the first row. Y lo llenarás de pedrería con 4 órdenes de piedras, un orden de una piedra sárdica, un topacio, y un carbunclo, ¿será el primer orden? And the second row shall be an emerald, a sapphire, and a diamond. El segundo orden, una esmeralda, un zafiro, y un diamante. And the third row a ligure, an agate, and an amethyst. El tercer orden, un rubí, una ágata, y una amatista. And the fourth row a beryl, and an onyx, and a jasper, they shall be set in gold in their enclosings. Y el cuarto orden, un berilo, un onix, y un jaspe, estarán engastadas en oro en sus encajes. And the stones shall be with the names of the children of Israel, 12, according to their names, like the engravings of a signet, every one with his name shall they be according to the 12 tribes. Y serán aquellas piedras según los nombres de los hijos de Israel, 12 según sus nombres, como grabaduras de sello cada una con su nombre, vendrán a con acento agudo ser según las 12 tribus. And thou shalt make upon the breastplate chains at the ends of wreathen work of pure gold. Harás también en el racional cadenetas de hechura de trenzas de oro fino. And thou shalt make upon the breastplate 2 rings of gold, and shalt put the 2 rings on the 2 ends of the breastplate. Y harás en el racional 2 anillos de oro, los cuales 2 anillos pondrás a con acento agudo las 2 puntas del racional. And thou shalt put the 2 wreathen chains of gold in the 2 rings which are on the ends of the breastplate. Y pondrás las 2 trenzas de oro en los 2 anillos a con acento agudo las 2 puntas del racional. And the other 2 ends of the 2 wreathen chains thou shalt fasten in the 2 aukas, and put them on the shoulder pieces of the ephod before it. Y los 2 cabos de las 2 trenzas sobre los 2 engastes, y las pondrás a con acento agudo los lados del efod en la parte delantera. And thou shalt make 2 rings of gold, and thou shalt put them upon the 2 ends of the breastplate in the border thereof, which is in the side of the ephod inward. Harás también 2 anillos de oro, los cuales pondrás a con acento agudo las 2 puntas del racional, en su orilla que está al lado del efod de la parte de dentro. And 2 other rings of gold thou shalt make, and shalt put them on the 2 sides of the ephod underneath, toward the forepart thereof, over against the other coupling thereof, above the curious girdle of the ephod. Harás asimismo 2 anillos de oro, los cuales pondrás a con acento agudo los 2 lados del efod abajo en la parte delantera, delante de su juntura sobre el cinto del efod.
And they shall bind the breastplate by the rings thereof unto the rings of the ephod with a lace of blue, that it may be above the curious girdle of the ephod, and that the breastplate be not loosed from the ephod. Y juntarán el racional con sus anillos con acento agudo los anillos del ephod con un cordón de jacinto, para que esté sobre el cinto del ephod, y no se aparte el racional del ephod. And Aaron shall bear the names of the children of Israel in the breastplate of judgment upon his heart, when he goeth in unto the holy place, for a memorial before the Lord continually. Y llevará Aarón los nombres de los hijos de Israel en el racional del juicio sobre su corazón, cuando entrare en el santuario, para memoria delante de Jehová continuamente. And thou shalt put in the breastplate of judgment the Urim and the Thummim, and they shall be upon Aaron's heart, when he goeth in before the Lord, and Aaron shall bear the judgment of the children of Israel upon his heart before the Lord continually. Y pondrás en el racional del juicio Urim y Tummim, para que estén sobre el corazón de Aarón cuando entrare delante de Jehová, y llevará siempre Aarón el juicio de los hijos de Israel sobre su corazón delante de Jehová. And thou shalt make the robe of the ephod olive blue. Harás el manto del ephod todo de jacinto. And there shall be an hole in the top of it, in the midst thereof. It shall have a binding of woven work round about the whole of it, as it were the whole of an habergeon, that it be not rent. Y en medio de él por arriba habrá una abertura, la cual tendrá un borde alrededor de obra de tejedor, como el cuello de un coselete, para que no se rompa. And beneath upon the hem of it thou shalt make pomegranates of blue, and of purple, and of scarlet, round about the hem thereof, and bells of gold between them round about. Y abajo en sus orillas harás granadas de jacinto, y púrpura, y carmesí, por sus bordes alrededor, y entre ellas campanillas de oro alrededor. A golden bell and a pomegranate, a golden bell and a pomegranate, upon the hem of the robe round about. Una campanilla de oro y una granada, campanilla de oro y granada, por las orillas del manto alrededor. And it shall be upon Aaron to minister, and his sound shall be heard when he goeth in unto the holy place before the Lord, and when he cometh out, that he die not. Y estará sobre Aarón cuando ministrare, y oiráse su sonido cuando él entrare en el santuario delante de Jehová y cuando saliere, porque no muera. And thou shalt make a plate of pure gold, and grave upon it, like the engravings of a signet, holiness to the Lord. Harás además una plancha de oro fino, y grabarás en ella grabadura de sello, santidad a Jehová. And thou shalt put it on a blue lace, that it may be upon the mitre, upon the forefront of the mitre it shall be. Y la pondrás con un cordón de jacinto, y estará sobre la mitra, por el frente anterior de la mitra estará. And it shall be upon Aaron's forehead, that Aaron may bear the iniquity of the holy things, which the children of Israel shall hallow in all their holy gifts, and it shall be always upon his forehead, that they may be accepted before the Lord. Y estará sobre la frente de Aarón, y llevará a Aarón el pecado de las cosas santas, que los hijos de Israel hubieren consagrado en todas sus santas ofrendas, y sobre su frente estará continuamente para que hayan gracia delante de Jehová. And thou shalt embroider the coat of fine linen, and thou shalt make the mitre of fine linen, and thou shalt make the girdle of needlework. Y bordarás una túnica de lino, y harás una mitra de lino, harás también un cinto de obra de recamador. And for Aaron's sons thou shalt make coats, and thou shalt make for them girdles, and bonnets shalt thou make for them, for glory and for beauty. Y para los hijos de Aarón harás túnicas, también les harás cintos, y les formarás chapeos, te harás, para honra y hermosura. And thou shalt put them upon Aaron thy brother, and his sons with him, and shalt anoint them, and consecrate them, and sanctify them, that they may minister unto me in the priest's office.
y con ellos vestirás a con acento agudo a Aarón tu hermano, y a con acento agudo sus hijos con él, y los ungirás, y los consagrarás, y santificarás, para que sean mis sacerdotes. And thou shalt make them linen breeches to cover their nakedness, from the loins even unto the thighs they shall reach. Y les harás pañetes de lino para cubrir la carne vergonzosa, serán desde los lomos hasta los muslos. And they shall be upon Aaron, and upon his sons, when they come in unto the tabernacle of the congregation, or when they come near unto the altar to minister in the holy place, that they bear not iniquity, and die. It shall be a statute forever unto him and his seed after him. Y estarán sobre Aarón y sobre sus hijos cuando entraren en el tabernáculo de testimonio, o cuando se llegaren al altar para servir en el santuario, porque no lleven pecado, y mueran. Estatuto perpetuo para él, y para su simiente después de él. Chapter 29. Verse 1. And this is the thing that thou shalt do unto them to hallow them, to minister unto me in the priest's office. Take 1 young bullock, and 2 rams without blemish. Capítulo 29. Y esto es lo que les harás para consagrarlos, para que sean mis sacerdotes. Toma un becerro de la vacada, y 2 carneros sin tacha. And unleavened bread, and cakes unleavened tempered with oil, and wafers unleavened anointed with oil, of wheaten flour shalt thou make them. Y panes sin levadura, y tortas sin levadura amasadas con aceite, y hojaldres sin levadura untadas con aceite, las cuales cosas harás de flor de harina de trigo. And thou shalt put them into 1 basket, and bring them in the basket, with the bullock and the 2 rams. Y las pondrás en un canastillo, y en el canastillo las ofrecerás, con el becerro y los 2 carneros. And Aaron and his sons thou shalt bring unto the door of the tabernacle of the congregation, and shalt wash them with water. Y harás llegar a con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, y los lavarás con agua. And thou shalt take the garments, and put upon Aaron the coat, and the robe of the ephod, and the breastplate, and gird him with the curious girdle of the ephod. Y tomarás las vestiduras, y vestirás a con acento agudo a Aarón la túnica y el manto del ephod, y el ephod, y el racional, y le ceñirás con el cinto del ephod. And thou shalt put the mitre upon his head, and put the holy crown upon the mitre. Y pondrás la mitra sobre su cabeza, y sobre la mitra pondrás la diadema santa. Then shalt thou take the anointing oil, and pour it upon his head, and anoint him. Y tomarás el aceite de la unción, y derramarás sobre su cabeza, y le ungirás. And thou shalt bring his sons, and put coats upon them. Y harás llegar sus hijos, y les vestirás las túnicas. And thou shalt gird them with girdles, Aaron and his sons, and put the bonnets on them, and the priest's office shall be theirs for a perpetual statute, and thou shalt consecrate Aaron and his sons. Y les ceñirás el cinto, a con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, y les atarás los chapeos, te harás, y tendrán el sacerdocio por fuero perpetuo. Y henchirás las manos de Aarón y de sus hijos. And thou shalt cause a bullock to be brought before the tabernacle of the congregation, and Aaron and his sons shall put their hands upon the head of the bullock. Y harás llegar el becerro delante del tabernáculo del testimonio, y Aarón y sus hijos pondrán sus manos sobre la cabeza del becerro. And thou shalt kill the bullock before the Lord, by the door of the tabernacle of the congregation. Y matarás el becerro delante de Jehová con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And thou shalt take of the blood of the bullock, and put it upon the horns of the altar with thy finger, and pour all the blood beside the bottom of the altar. Y tomarás de la sangre del becerro, y pondrás sobre los cuernos del altar con tu dedo,
y derramarás toda la demás sangre al pie del altar. And thou shalt take all the fat that covereth the inwards, and the caul that is above the liver, and the 2 kidneys, and the fat that is upon them, and burn them upon the altar. Tomarás también todo el sebo que cubre los intestinos, y el redaño de sobre el hígado, y los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y los quemarás sobre el altar. But the flesh of the bullock, and his skin, and his dung, shalt thou burn with fire without the camp, it is a sin offering. Empero consumirás con acento agudo fuego fuera del campo la carne del becerro, y su pellejo, y su estiércol, es expiación. Thou shalt also take 1 ram, and Aaron and his sons shall put their hands upon the head of the ram. Asimismo tomarás un carnero, y Aarón y sus hijos pondrán sus manos sobre la cabeza del carnero. And thou shalt slay the ram, and thou shalt take his blood, and sprinkle it round about upon the altar. Y matarás el carnero, y tomarás su sangre, y rociarás sobre el altar alrededor. And thou shalt cut the ram in pieces, and wash the inwards of him, and his legs, and put them unto his pieces, and unto his head. Y cortarás el carnero en pedazos, y lavarás sus intestinos y sus piernas, y las pondrás sobre sus trozos y sobre su cabeza. And thou shalt burn the whole ram upon the altar, it is a burnt offering unto the Lord, it is a sweet savour, an offering made by fire unto the Lord. Y quemarás todo el carnero sobre el altar, es holocausto con acento agudo Jehová, olor grato, es ofrenda quemada con acento agudo Jehová. And thou shalt take the other ram, and Aaron and his sons shall put their hands upon the head of the ram. Tomarás luego el otro carnero, y Aarón y sus hijos pondrán sus manos sobre la cabeza del carnero. Then shalt thou kill the ram, and take of his blood, and put it upon the tip of the right ear of Aaron, and upon the tip of the right ear of his sons, and upon the thumb of their right hand, and upon the great toe of their right foot, and sprinkle the blood upon the altar round about. Y matarás el carnero, y tomarás de su sangre, y pondrás sobre la ternilla de la oreja derecha de Aarón, y sobre la ternilla de las orejas de sus hijos, y sobre el dedo pulgar de las manos derechas de ellos, y sobre el dedo pulgar de los pies derechos de ellos, y esparcirás la sangre sobre el altar alrededor. And thou shalt take of the blood that is upon the altar, and of the anointing oil, and sprinkle it upon Aaron, and upon his garments, and upon his sons, and upon the garments of his sons with him, and he shall be hallowed, and his garments, and his sons garments with him. Y tomarás de la sangre que hay sobre el altar, y del aceite de la unción, y esparcirás sobre Aarón, y sobre sus vestiduras, y sobre sus hijos, y sobre las vestimentas de estos, y él será santificado, y sus vestiduras, y sus hijos, y las vestimentas de sus hijos con él. Also thou shalt take of the ram the fat and the rump, and the fat that covereth the inwards, and the caul above the liver, and the 2 kidneys, and the fat that is upon them, and the right shoulder, for it is a ram of consecration. Luego tomarás del carnero el sebo, y la cola, y el sebo que cubre los intestinos, y el redaño del hígado, y los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y la espaldilla derecha, porque es carnero de consagraciones. And 1 loaf of bread, and 1 cake of oiled bread, and 1 wafer out of the basket of the unleavened bread that is before the Lord. También una torta de pan, y una hojaldre amasada con aceite, y una lasaña del canastillo de los ácimos presentado con acento agudo Jehová. And thou shalt put all in the hands of Aaron, and in the hands of his sons, and shalt wave them for a wave offering before the Lord. Y lo has de poner todo en las manos de Aarón, y en las manos de sus hijos, y lo mecerás agitándolo delante de Jehová. And thou shalt receive them of their hands, and burn them upon the altar for a burnt offering,
for a sweet savor before the Lord, it is an offering made by fire unto the Lord. Después lo tomarás de sus manos, y lo harás arder sobre el altar en holocausto, por olor agradable delante de Jehová. Es ofrenda encendida con acento agudo Jehová. And thou shalt take the breast of the ram of Aaron's consecration, and wave it for a wave offering before the Lord, and it shall be thy part. Y tomarás el pecho del carnero de las consagraciones, que fue inmolado para la de Aarón, y lo mecerás por ofrenda agitada delante de Jehová, y será porción tuya. And thou shalt sanctify the breast of the wave offering, and the shoulder of the heave offering, which is waved, and which is heaved up, of the ram of the consecration, even of that which is for Aaron, and of that which is for his sons. Y apartarás el pecho de la ofrenda mecida, y la espaldilla de la santificación, lo que fue mecido y lo que fue santificado del carnero de las consagraciones de Aarón y de sus hijos. And it shall be Aaron's and his sons by a statute forever from the children of Israel, for it is an heave offering, and it shall be an heave offering from the children of Israel of the sacrifice of their peace offerings, even their heave offering unto the Lord. Y será para Aarón y para sus hijos por estatuto perpetuo de los hijos de Israel, porque es porción elevada, y será tomada de los hijos de Israel de sus sacrificios pacíficos, porción de ellos elevada en ofrenda con acento agudo Jehová. And the holy garments of Aaron shall be his sons after him, to be anointed therein, and to be consecrated in them. Y las vestimentas santas, que son de Aarón, serán de sus hijos después de él, para ser ungidos con ellas, y para ser con ellas consagrados. And that son that is priest in his stead shall put them on 7 days, when he cometh into the tabernacle of the congregation to minister in the holy place. Por 7 días las vestirá el sacerdote de sus hijos, que en su lugar viniere al tabernáculo del testimonio a con acento agudo servir en el santuario. And thou shalt take the ram of the consecration, and seethe his flesh in the holy place. Y tomarás el carnero de las consagraciones, y cocerás su carne en el lugar del santuario. And Aaron and his sons shall eat the flesh of the ram, and the bread that is in the basket, by the door of the tabernacle of the congregation. Y Aarón y sus hijos comerán la carne del carnero, y el pan que está en el canastillo, a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And they shall eat those things wherewith the atonement was made, to consecrate and to sanctify them, but a stranger shall not eat thereof, because they are holy. Y comerán aquellas cosas con las cuales se hizo expiación, para henchir sus manos para ser santificados, mas el extranjero no comerá, porque es cosa santa. And if aught of the flesh of the consecrations, or of the bread, remain unto the morning, then thou shalt burn the remainder with fire, it shall not be eaten, because it is holy. Y si sobrare algo de la carne de las consagraciones y del pan hasta la mañana, quemarás al fuego lo que hubiere sobrado, no se comerá, porque es cosa santa. And thus shalt thou do unto Aaron, and to his sons, according to all things which I have commanded thee, 7 days shalt thou consecrate them. Así pues harás a con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, conforme a con acento agudo todas las cosas que yo te he mandado, por 7 días los consagrarás. And thou shalt offer every day a bullock for a sin offering for atonement, and thou shalt cleanse the altar, when thou hast made an atonement for it, and thou shalt anoint it, to sanctify it. Y sacrificarás el becerro de la expiación en cada día para las expiaciones, y purificarás el altar en habiendo hecho expiación por él, y lo ungirás para santificarlo. 7 days thou shalt make an atonement for the altar, and sanctify it, and it shall be an altar most holy, whatsoever toucheth the altar shall be holy. Por 7 días expiarás el altar, y lo santificarás,
Y será un altar santísimo, cualquiera cosa que tocare al altar, será santificada. Now this is that which thou shalt offer upon the altar, 2 lambs of the first year day by day continually. Y esto es lo que ofrecerás sobre el altar, 2 corderos de 1 año cada día, sin intermisión. The 1 lamb thou shalt offer in the morning, and the other lamb thou shalt offer at even. Ofrecerás el un cordero a con acento agudo la mañana, y el otro cordero ofrecerás a con acento agudo a la caída de la tarde. And with the 1 lamb a 10th deal of flour mingled with the 4th part of an hin of beaten oil, and the 4th part of an hin of wine for a drink offering. Además 1/10 parte de un efa de flor de harina amasada con la 4ª parte de un hin de aceite molido, y la libación será la 4ª parte de un hin de vino con cada cordero. And the other lamb thou shalt offer at even, and shalt do thereto according to the meat offering of the morning, and according to the drink offering thereof, for a sweet savour, an offering made by fire unto the Lord. Y ofrecerás el otro cordero a con acento agudo a la caída de la tarde, haciendo conforme a con acento agudo la ofrenda de la mañana, y conforme a con acento agudo su libación, en olor de suavidad, será ofrenda encendida a con acento agudo Jehová. This shall be a continual burnt offering throughout your generations at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, where I will meet you, to speak there unto thee. Esto será holocausto continuo por vuestras generaciones a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio delante de Jehová, en el cual me concertaré con vosotros, para hablaros allí. And there I will meet with the children of Israel, and the tabernacle shall be sanctified by my glory. Y allí testificaré de mí a con acento agudo a los hijos de Israel, y el lugar será santificado con mi gloria. And I will sanctify the tabernacle of the congregation, and the altar, I will sanctify also both Aaron and his sons, to minister to me in the priest's office. Y santificaré el tabernáculo del testimonio y el altar, santificaré asimismo a con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, para que sean mis sacerdotes. And I will dwell among the children of Israel, and will be their God. Y habitaré entre los hijos de Israel, y seré su Dios. And they shall know that I am the Lord their God, that brought them forth out of the land of Egypt, that I may dwell among them, I am the Lord their God. Y conocerán que yo soy Jehová su Dios, que los saqué de la tierra de Egipto, para habitar en medio de ellos, yo Jehová su Dios. Chapter 30. Verse 1. And thou shalt make an altar to burn incense upon, of shittim wood shalt thou make it. Capítulo 30. Harás asimismo un altar de sahumerio de perfume, de madera de sittim lo harás. A cubit shall be the length thereof, and a cubit the breadth thereof, 4 square shall be, and 2 cubits shall be the height thereof, the horns thereof shall be of the same. Su longitud será de 1 codo, y su anchura de 1 codo, será cuadrado, y su altura de 2 codos, y sus cuernos serán de lo mismo. And thou shalt overlay it with pure gold, the top thereof, and the sides thereof round about, and the horns thereof, and thou shalt make unto it a crown of gold round about. Y cubrirlo has de oro puro, su techado, y sus paredes en derredor, y sus cuernos, y le harás en derredor una corona de oro. And 2 golden rings shalt thou make to it under the crown of it, by the 2 corners thereof, upon the 2 sides of it shalt thou make it, and they shall be for places for the staves to bear it withal. Le harás también 2 anillos de oro debajo de su corona con acento agudo sus 2 esquinas en ambos lados suyos, para meter los varales con que será llevado. And thou shalt make the staves of shittim wood, and overlay them with gold. Y harás los varales de madera de sittim, y los cubrirás de oro.
And thou shalt put it before the veil that is by the ark of the testimony, before the mercy seat that is over the testimony, where I will meet with thee. Y lo pondrás delante del velo que está junto al arca del testimonio, delante de la cubierta que está sobre el testimonio, donde yo te testificaré de mí. And Aaron shall burn thereon sweet incense every morning, when he dresseth the lamps, he shall burn incense upon it. Y quemará sobre él a Aarón sahumerio de aroma cada mañana cuando aderezare las lámparas lo quemará. And when Aaron lighteth the lamps at even, he shall burn incense upon it, a perpetual incense before the Lord throughout your generations. Y cuando Aarón encenderá las lámparas al anochecer, quemará el sahumerio, rito perpetuo delante de Jehová por vuestras edades. Ye shall offer no strange incense thereon, nor burnt sacrifice, nor meat offering, neither shall ye pour drink offering thereon. No ofreceréis sobre él sahumerio extraño, ni holocausto, ni presente, ni tampoco derramaréis sobre él libación. And Aaron shall make an atonement upon the horns of it once in a year with the blood of the sin offering of atonements, once in the year shall he make atonement upon it throughout your generations, it is most holy unto the Lord. Y sobre sus cuernos hará Aarón expiación una vez en el año con la sangre de la expiación para las reconciliaciones, una vez en el año hará expiación sobre él en vuestras edades. Será muy santo a con acento agudo Jehová. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. When thou takest the sum of the children of Israel after their number, then shall they give every man a ransom for his soul unto the Lord, when thou numberest them, that there be no plague among them, when thou numberest them. Cuando tomares el número de los hijos de Israel conforme a con acento agudo la cuenta de ellos, cada uno dará a con acento agudo Jehová el rescate de su persona, cuando los contares, y no habrá en ellos mortandad por haberlos contado. This they shall give, every one that passeth among them that are numbered, half a shekel after the shekel of the sanctuary, a shekel is 20 gerahs. And half shekel shall be the offering of the Lord. Esto dará cualquiera que pasare por la cuenta, medio siclo conforme al siclo del santuario. El siclo es de 20 óbolos, la mitad de un siclo será la ofrenda a con acento agudo Jehová. Every one that passeth among them that are numbered, from 20 years old and above, shall give an offering unto the Lord. Cualquiera que pasare por la cuenta, de 20 años arriba, dará la ofrenda con acento agudo Jehová. The rich shall not give more, and the poor shall not give less than half a shekel, when they give an offering unto the Lord, to make an atonement for your souls. Ni el rico aumentará, ni el pobre disminuirá de medio siclo, cuando dieren la ofrenda con acento agudo Jehová para hacer expiación por vuestras personas. And thou shalt take the atonement money of the children of Israel, and shalt appoint it for the service of the tabernacle of the congregation, that it may be a memorial unto the children of Israel before the Lord, to make an atonement for your souls. Y tomarás de los hijos de Israel el dinero de las expiaciones, y lo darás para la obra del tabernáculo del testimonio. Y será por memoria con acento agudo a los hijos de Israel delante de Jehová, para expiar vuestras personas. And the Lord spake unto Moses, saying. Habló más Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Thou shalt also make a laver of brass, and his foot also of brass, to wash withal, and thou shalt put it between the tabernacle of the congregation and the altar, and thou shalt put water therein. Harás también una fuente de metal, con su basa de metal, para lavar, y la has de poner entre el tabernáculo del testimonio y el altar, y pondrás en ella agua. For Aaron and his sons shall wash their hands and their feet thereat. Y de ella se lavarán Aarón y sus hijos sus manos y sus pies.
When they go into the tabernacle of the congregation, they shall wash with water, that they die not, or when they come near to the altar to minister, to burn offering made by fire unto the Lord. Cuando entraren en el tabernáculo del testimonio, se han de lavar con agua, y no morirán, y cuando se llegaren al altar para ministrar, para encender con acento agudo Jehová la ofrenda que se ha de consumir al fuego. So they shall wash their hands and their feet, that they die not, and it shall be a statute forever to them, even to him and to his seed throughout their generations. También se lavarán las manos y los pies, y no morirán. Y lo tendrán por estatuto perpetuo él y su simiente por sus generaciones. Moreover the Lord spake unto Moses, saying, Habló más Jehová con acento agudo Moisés, diciendo, Take thou also unto thee principal spices, of pure myrrh 500 shekels, and of sweet cinnamon half so much, even 250 shekels, and of sweet calamus 250 shekels. Y tú has de tomar de las principales drogas, de mirra excelente 500 siclos, y de canela aromática la mitad, esto es, 250, y de cálamo aromático 250. And of cassia 500 shekels, after the shekel of the sanctuary, and of oil olive and hin. Y de casia 500, al peso del santuario, y de aceite de olivas unín. And thou shalt make it an oil of holy ointment, an ointment compound after the art of the apothecary, it shall be an holy anointing oil. Y harás de ello el aceite de la santa unción, superior ungüento, obra de perfumador, el cual será el aceite de la unción sagrada. And thou shalt anoint the tabernacle of the congregation therewith, and the ark of the testimony. Con él ungirás el tabernáculo del testimonio, y el arca del testimonio. And the table and all his vessels, and the candlestick and his vessels, and the altar of incense. Y la mesa, y todos sus vasos, y el candelero, y todos sus vasos, y el altar del perfume. And the altar of burnt offering with all his vessels, and the laver and his foot. Y el altar del holocausto, todos sus vasos, y la fuente y su basa. And thou shalt sanctify them, that they may be most holy, whatsoever toucheth them shall be holy. Así los consagrarás, y serán cosas santísimas, todo lo que tocare en ellos, será santificado. And thou shalt anoint Aaron and his sons, and consecrate them, that they may minister unto me in the priest's office. Ungirás también con acento agudo a Aarón y con acento agudo sus hijos, y los consagrarás para que sean mis sacerdotes. And thou shalt speak unto the children of Israel, saying, This shall be an holy anointing oil unto me throughout your generations. Y hablarás con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, Este será mi aceite de la santa unción por vuestras edades. Upon man's flesh shalt not be poured, neither shall ye make any other like it, after the composition of it, it is holy, and it shall be holy unto you. Sobre carne de hombre no será untado, ni haréis otro semejante, conforme a con acento agudo su composición, santo es, por santo habéis de tenerlo vosotros. Whosoever compoundeth any like it, or whosoever putteth any of it upon a stranger, shall even be cut off from his people. Cualquiera que compusiere ungüento semejante, y que pusiere de él sobre extraño, será cortado de sus pueblos. And the Lord said unto Moses, Take unto thee sweet spices, stacked, and onycha, and galbanum, these sweet spices with pure frankincense, of each shall there be a like weight. Dijo aún Jehová con acento agudo Moisés, Tómate aromas, estacte y uña olorosa y gálbano aromático y con acento agudo incienso limpio, de todo en igual peso. And thou shalt make it a perfume, a confection after the art of the apothecary, tempered together, pure and holy.
y harás de ello una confección aromática de obra de perfumador, bien mezclada, pura y santa. And thou shalt beat some of it very small, and put of it before the testimony in the tabernacle of the congregation, where I will meet with thee, it shall be unto you most holy. Y molerás alguna de ella pulverizándola, y la pondrás delante del testimonio en el tabernáculo del testimonio, donde yo te testificaré de mí. Os será cosa santísima. And as for the perfume which thou shalt make, ye shall not make to yourselves according to the composition thereof, it shall be unto thee holy for the Lord. Como la confección que harás, no os haréis otra según su composición, te será cosa sagrada para Jehová. Whosoever shall make like unto that, to smell thereto, shall even be cut off from his people. Cualquiera que hiciere otra como ella para olerla, será cortado de sus pueblos. Chapter 31. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 31. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. See, I have called by name Bezaleel the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah. Mira, yo he llamado por su nombre a con acento agudo Bezaleel, hijo de Uri, hijo de Hur, de la tribu de Judá. And I have filled him with the Spirit of God, in wisdom, and in understanding, and in knowledge, and in all manner of workmanship. Y lo he henchido de espíritu de Dios, en sabiduría, y en inteligencia, y en ciencia, y en todo artificio. To devise cunning works, to work in gold, and in silver, and in brass. Para inventar diseños, para trabajar en oro, y en plata, y en metal. And in cutting of stones, to set them, and in carving of timber, to work in all manner of workmanship. Y en artificio de piedras para engastarlas, y en artificio de madera, para obrar en toda suerte de labor. And I, behold, I have given with him Eliab, the son of Ahisamach, of the tribe of Dan, and in the hearts of all that are wise-hearted I have put wisdom, that they may make all that I have commanded thee. Y he aquí que yo he puesto con él a con acento agudo a Oliab, hijo de Ahisamach, de la tribu de Dan, y he puesto sabiduría en el ánimo de todo sabio de corazón, para que hagan todo lo que te he mandado. The tabernacle of the congregation, and the ark of the testimony, and the mercy seat that is thereupon, and all the furniture of the tabernacle. El tabernáculo del testimonio, y el arca del testimonio, y la cubierta que está sobre ella, y todos los vasos del tabernáculo. And the table and his furniture, and the pure candlestick with all his furniture, and the altar of incense. Y la mesa y sus vasos, y el candelero limpio y todos sus vasos, y el altar del perfume. And the altar of burnt offering with all his furniture, and the laver and his foot. Y el altar del holocausto y todos sus vasos, y la fuente y su basa. And the cloths of service, and the holy garments for Aaron the priest, and the garments of his sons, to minister in the priest's office. Y los vestidos del servicio, y las santas vestiduras para Aarón el sacerdote, y las vestiduras de sus hijos, para que ejerzan el sacerdocio. And the anointing oil, and sweet incense for the holy place, according to all that I have commanded thee shall they do. Y el aceite de la unción, y el perfume aromático para el santuario, harán conforme a con acento agudo todo lo que te he mandado. And the Lord spake unto Moses, saying. Habló además Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbaths ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Y tú hablarás a con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, con todo eso vosotros guardaréis mis sábados,
porque es señal entre mí y vosotros por vuestras edades, para que sepáis que yo soy Jehová que os santifico. Ye shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Every one that defileth it shall surely be put to death, for whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Así que guardaréis el sábado, porque santo es con acento agudo vosotros, el que lo profanare, de cierto morirá, porque cualquiera que hiciere obra alguna en él, aquella alma será cortada de en medio de sus pueblos. 6 days may work be done, but in the seventh is the Sabbath of rest, holy to the Lord. Whosoever doeth any work in the Sabbath day, he shall surely be put to death. 6 días se hará obra, mas el día séptimo es sábado de reposo consagrado con acento agudo Jehová. Cualquiera que hiciere obra el día del sábado, morirá ciertamente. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations, for a perpetual covenant. Guardarán, pues, el sábado los hijos de Israel, celebrándolo por sus edades por pacto perpetuo. It is a sign between me and the children of Israel forever, for in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the seventh day he rested, and was refreshed. Señales para siempre entre mí y los hijos de Israel, porque en 6 días hizo Jehová los cielos y la tierra, y en el séptimo día cesó, y reposó. And he gave unto Moses, when he had made an end of communing with him upon Mount Sinai, 2 tables of testimony, tables of stone, written with the finger of God. Y dio con acento agudo Moisés, como acabó de hablar con él en el monte de Sinaí, 2 tablas del testimonio, tablas de piedra escritas con el dedo de Dios. Chapter 32. Verse 1. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron, and said unto him, Up, make us gods, which shall go before us, for as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we wot not what is become of him. Capítulo 32. Mas viendo el pueblo que Moisés tardaba en descender del monte, allegóse entonces con acento agudo a Aarón, y dijéronle, Levántate, haznos dioses que vayan delante de nosotros, porque con acento agudo Moisés, aquel varón que nos sacó de la tierra de Egipto, no sabemos qué le haya acontecido. And Aaron said unto them, Break off the golden earrings, which are in the ears of your wives, of your sons, and of your daughters, and bring them unto me. Y Aarón les dijo, Apartad los zarcillos de oro que están en las orejas de vuestras mujeres, y de vuestros hijos, y de vuestras hijas, y traédmelos. And all the people brake off the golden earrings which were in their ears, and brought them unto Aaron. Entonces todo el pueblo apartó los zarcillos de oro que tenían en sus orejas, y trajéronlos con acento agudo a Aarón. And he received them at their hand, and fashioned it with a graving tool, after he had made it a molten calf, and they said, These be thy gods, O Israel, which brought thee up out of the land of Egypt. El cual los tomó de las manos de ellos, y formólo con buril, con acento agudo hizo de ello un becerro de fundición. Entonces dijeron, Israel, estos son tus dioses, que te sacaron de la tierra de Egipto. And when Aaron saw it, he built an altar before it, and Aaron made proclamation, and said, Tomorrow is a feast to the Lord. Y viendo esto Aarón, edificó un altar delante del becerro, y pregonó a Aarón, y dijo, Mañana será fiesta con acento agudo Jehová. And they rose up early on the morrow, and offered burnt offerings, and brought peace offerings, and the people sat down to eat and to drink, and rose up to play. Y el día siguiente madrugaron, y ofrecieron holocaustos, y presentaron pacíficos, y sentóse el pueblo con acento agudo comer y con acento agudo beber,
y levantáronse a con acento agudo regocijarse. And the Lord said unto Moses, Go, get thee down, for thy people, which thou broughtest out of the land of Egypt, have corrupted themselves. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Anda, desciende, porque tu pueblo que sacaste de tierra de Egipto se ha corrompido. They have turned aside quickly out of the way which I commanded them, they have made them a molten calf, and have worshipped it, and have sacrificed thereunto, and said, These be thy gods, O Israel, which have brought thee up out of the land of Egypt. Presto se han apartado del camino que yo les mandé, y se han hecho un becerro de fundición, y lo han adorado, y han sacrificado a con acento agudo él, y han dicho, Israel, estos son tus dioses, que te sacaron de la tierra de Egipto. And the Lord said unto Moses, I have seen this people, and, behold, it is a stiff-necked people. Dijo más Jehová a con acento agudo Moisés, Yo he visto a con acento agudo este pueblo, que por cierto es pueblo de dura cerviz. Now therefore let me alone, that my wrath may wax hot against them, and that I may consume them, and I will make of thee a great nation. Ahora pues, déjame que se encienda mi furor en ellos, y los consuma, y a con acento agudo ti yo te pondré sobre gran gente. And Moses besought the Lord his God, and said, Lord, why doth thy wrath wax hot against thy people, which thou hast brought forth out of the land of Egypt with great power, and with a mighty hand? Entonces Moisés oró a con acento agudo a la faz de Jehová su Dios, y dijo, Oh Jehová, ¿por qué se encenderá tu furor en tu pueblo, que tú sacaste de la tierra de Egipto con gran fortaleza, y con mano fuerte? Wherefore should the Egyptians speak, and say, For mischief did he bring them out, to slay them in the mountains, and to consume them from the face of the earth? Turn from thy fierce wrath, and repent of this evil against thy people. ¿Por qué han de hablar los egipcios, diciendo, para mal los sacó, para matarlos en los montes, y para raerlos de sobre la haz de la tierra? Vuélvete del furor de tu ira, y arrepiéntete del mal de tu pueblo. Remember Abraham, Isaac, and Israel, thy servants, to whom thou swarest by thine own self, and saidst unto them, I will multiply your seed as the stars of heaven, and all this land that I have spoken of will I give unto your seed, and they shall inherit it forever. Acuérdate de Abraham, de Isaac, y de Israel tus siervos, a con acento agudo a los cuales has jurado por ti mismo, y dícholes, Yo multiplicaré vuestra simiente como las estrellas del cielo, y daré a con acento agudo vuestra simiente toda esta tierra que he dicho, y la tomarán por heredad para siempre. And the Lord repented of the evil which he thought to do unto his people. Entonces Jehová se arrepintió del mal que dijo que había de hacer a con acento agudo su pueblo. And Moses turned, and went down from the mount, and the 2 tables of the testimony were in his hand, the tables were written on both their sides, on the one side and on the other were they written. Y volvióse Moisés, y descendió del monte trayendo en su mano las 2 tablas del testimonio, las tablas escritas por ambos lados, de una parte y de otra estaban escritas. And the tables were the work of God, and the writing was the writing of God, graven upon the tables. Y las tablas eran obra de Dios, y la escritura era escritura de Dios grabada sobre las tablas. And when Joshua heard the noise of the people as they shouted, he said unto Moses, There is a noise of war in the camp. Y oyendo Josué el clamor del pueblo que gritaba, dijo a con acento agudo Moisés, alarido de pelea hay en el campo. And he said, It is not the voice of them that shout for mastery, neither is it the voice of them that cry for being overcome, but the noise of them that sing do I hear. Y él respondió, no es eco de algazara de fuertes, ni eco de alaridos de flacos,
algazara de cantar oigo yo. And it came to pass, as soon as he came nigh unto the camp, that he saw the calf, and the dancing, and Moses' anger waxed hot, and he cast the tables out of his hands, and brake them beneath the mound. Y aconteció, que como llegó él al campo, y vio el becerro y las danzas, enardeciósele la ira con acento agudo Moisés, y arrojó las tablas de sus manos, y quebrólas al pie del monte. And he took the calf which they had made, and burnt it in the fire, and ground it to powder, and strawed it upon the water, and made the children of Israel drink of it. Y tomó el becerro que habían hecho, y quemólo en el fuego, y moliólo hasta reducirlo a con acento agudo polvo, que esparció sobre las aguas, y diólo a con acento agudo beber a con acento agudo a los hijos de Israel. And Moses said unto Aaron, What did this people unto thee, that thou hast brought so great a sin upon them? Y dijo Moisés a con acento agudo a Aarón, ¿qué te ha hecho este pueblo, que has traído sobre él tan gran pecado? And Aaron said, Let not the anger of my Lord wax hot, thou knowest the people, that they are set on mischief. Y respondió Aarón, No se enoje mi señor, tú conoces el pueblo, que es inclinado a con acento agudo mal. For they said unto me, Make us gods, which shall go before us, for as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we want not what is become of him. Porque me dijeron, Haznos dioses que vayan delante de nosotros, que a con acento agudo este Moisés, el varón que nos sacó de tierra de Egipto, no sabemos qué le ha acontecido. And I said unto them, Whosoever hath any gold, let them break it off. So they gave it me, then I cast it into the fire, and there came out this calf. Y yo les respondí, ¿quién tiene oro? Apartadlo, y diéronmelo, y echélo en el fuego, y salió este becerro. And when Moses saw that the people were naked, for Aaron had made them naked unto their shame among their enemies. Y viendo Moisés que el pueblo estaba despojado, porque Aarón lo había despojado para vergüenza entre sus enemigos. Then Moses stood in the gate of the camp, and said, Who is on the Lord's side? Let him come unto me. And all the sons of Levi gathered themselves together unto him. Púsose Moisés a con acento agudo a la puerta del real, y dijo, ¿Quién es de Jehová? Júntese conmigo. Y juntáronse con él todos los hijos de Leví. And he said unto them, Thus saith the Lord God of Israel, Put every man his sword by his side, and go in and out from gate to gate throughout the camp, and slay every man his brother, and every man his companion, and every man his neighbor. Y él les dijo, Así ha dicho Jehová, el Dios de Israel, poned cada uno su espada sobre su muslo, pasad y volved de puerta a con acento agudo puerta por el campo, y matad cada uno a con acento agudo su hermano, y a con acento agudo su amigo, y a con acento agudo su pariente. And the children of Levi did according to the word of Moses, and there fell of the people that day about 3,000 men. Y los hijos de Leví lo hicieron conforme al dicho de Moisés, y cayeron del pueblo en aquel día como 3,000 hombres. For Moses had said, Consecrate yourselves today to the Lord, even every man upon his son, and upon his brother, that he may bestow upon you a blessing this day. Entonces Moisés dijo, Hoy os habéis consagrado a con acento agudo Jehová, porque cada uno se ha consagrado en su hijo, y en su hermano, para que dé Elohí bendición sobre vosotros. And it came to pass on the morrow, that Moses said unto the people, Ye have sinned a great sin, and now I will go up unto the Lord, peradventure I shall make an atonement for your sin. Y aconteció que el día siguiente dijo Moisés al pueblo, Vosotros habéis cometido un gran pecado, mas yo subiré ahora a con acento agudo Jehová, quizá le aplacaré acerca de vuestro pecado.
And Moses returned unto the Lord, and said, Oh, this people have sinned a great sin, and have made them gods of gold. Entonces volvió Moisés a con acento agudo Jehová, y dijo, Ruégote, pues este pueblo ha cometido un gran pecado, porque se hicieron dioses de oro. Yet now, if thou wilt forgive their sin, and if not, blot me, I pray thee, out of thy book which thou hast written. Que perdones ahora su pecado, y si no, ráeme ahora de tu libro que has escrito. And the Lord said unto Moses, Whosoever hath sinned against me, him will I blot out of my book. Y Jehová respondió a con acento agudo Moisés, Al que pecare contra mí, a con acento agudo este raeré yo de mi libro. Therefore now go, lead the people unto the place of which I have spoken unto thee. Behold, mine angel shall go before thee, nevertheless in the day when I visit I will visit their sin upon them. Ve pues ahora, lleva a con acento agudo este pueblo donde te he dicho, he aquí mi ángel irá delante de ti, que en el día de mi visitación yo visitaré en ellos su pecado. And the Lord plagued the people, because they made the calf, which Aaron made. Y Jehová hirió al pueblo, porque habían hecho el becerro que formó Aarón. Chapter 33. Verse 1. And the Lord said unto Moses, Depart, and go up hence, thou and the people which thou hast brought up out of the land of Egypt, unto the land which I swear unto Abraham, to Isaac, and to Jacob, saying, Unto thy seed will I give it. Capítulo 33. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Ve, sube de aquí, tú y el pueblo que sacaste de la tierra de Egipto, a con acento agudo la tierra de la cual juré a con acento agudo a Abraham, Isaac, y Jacob, diciendo, A tu simiente la daré. And I will send an angel before thee, and I will drive out the Canaanite, the Amorite, and the Hittite, and the Perizzite, the Hivite, and the Jebusite. Y yo enviaré delante de ti el ángel, y echaré fuera al cananeo y al amorreo, y al eteo, y al fereceo, y al heveo y al jebuseo. Unto a land flowing with milk and honey, for I will not go up in the midst of thee, for thou art a stiff-necked people, lest I consume thee in the way. A la tierra que fluye leche y miel, porque yo no subiré en medio de ti, porque eres pueblo de dura cerviz, no sea que te consuma en el camino. And when the people heard these evil tidings, they mourned, and no man did put on him his ornaments. Y oyendo el pueblo esta sensible palabra, vistieron luto, y ninguno se puso sus atavíos. For the Lord had said unto Moses, Say unto the children of Israel, Ye are a stiff-necked people, I will come up into the midst of thee in a moment, and consume thee, therefore now put off thy ornaments from thee, that I may know what to do unto thee. Pues Jehová dijo a con acento agudo Moisés, Di a con acento agudo a los hijos de Israel, Vosotros sois pueblo de dura cerviz, en un momento subiré en medio de ti, y te consumiré, quítate pues ahora tus atavíos, que yo sabré lo que te tengo de hacer. And the children of Israel stripped themselves of their ornaments by the Mount Horeb. Entonces los hijos de Israel se despojaron de sus atavíos desde el monte Horeb. And Moses took the tabernacle, and pitched it without the camp, afar off from the camp, and called it the tabernacle of the congregation. And it came to pass, that everyone which sought the Lord went out unto the tabernacle of the congregation, which was without the camp. Y Moisés tomó el tabernáculo, y extendiólo fuera del campo, lejos del campo, y llamólo el tabernáculo del testimonio. Y fue, que cualquiera que requería a con acento agudo Jehová, salía al tabernáculo del testimonio, que estaba fuera del campo. And it came to pass, when Moses went out unto the tabernacle, that all the people rose up, and stood every man at his tent door, and looked after Moses, until he was gone into the tabernacle. Y sucedía que,
Cuando salía Moisés al tabernáculo, todo el pueblo se levantaba, y estaba cada cual en pie con acento agudo a la puerta de su tienda, y miraban en pos de Moisés, hasta que él entraba en el tabernáculo. And it came to pass, as Moses entered into the tabernacle, the cloudy pillar descended, and stood at the door of the tabernacle, and the Lord talked with Moses. Y cuando Moisés entraba en el tabernáculo, la columna de nube descendía, y poníase con acento agudo a la puerta del tabernáculo, y Jehová hablaba con Moisés. And all the people saw the cloudy pillar stand at the tabernacle door, and all the people rose up and worshipped, every man in his tent door. Y viendo todo el pueblo la columna de nube, que estaba con acento agudo a la puerta del tabernáculo, levantábase todo el pueblo, cada uno con acento agudo a la puerta de su tienda y adoraba. And the Lord spake unto Moses face to face, as a man speaketh unto his friend. And he turned again into the camp, but his servant Joshua, the son of Nun, a young man, departed not out of the tabernacle. Y hablaba Jehová con acento agudo Moisés cara con acento agudo cara, como habla cualquiera con acento agudo su compañero. Y volvíase al campo, mas el joven Josué, su criado, hijo de Nun, nunca se apartaba de en medio del tabernáculo. And Moses said unto the Lord, See, thou sayest unto me, Bring up this people, and thou hast not let me know whom thou wilt send with me. Yet thou hast said, I know thee by name, and thou hast also found grace in my sight. Y dijo Moisés con acento agudo Jehová, Mira, tú me dices con acento agudo saca este pueblo, y tú no me has declarado con acento agudo quién has de enviar conmigo, sin embargo, tú dices, yo te he conocido por tu nombre, y has hallado también gracia en mis ojos. Now therefore, I pray thee, if I have found grace in thy sight, show me now thy way, that I may know thee, that I may find grace in thy sight, and consider that this nation is thy people. Ahora, pues, si he hallado gracia en tus ojos, ruégote que me muestres ahora tu camino, para que te conozca, porque halle gracia en tus ojos, y mira que tu pueblo es aquesta gente. And he said, My presence shall go with thee, and I will give thee rest. Y él dijo, Mi rostro irá contigo, y te haré descansar. And he said unto him, If thy presence go not with me, carry us not up hence. Y él respondió, Si tu rostro no ha de ir conmigo, no nos saques de aquí. For wherein shall be known here that I and thy people have found grace in thy sight? Is it not in that thou goest with us? So shall we be separated, I and thy people, from all the people that are upon the face of the earth. ¿Y en qué se conocerá aquí que he hallado gracia en tus ojos, yo y tu pueblo, sino en andar tú con nosotros, y que yo y tu pueblo seamos apartados de todos los pueblos que están sobre la faz de la tierra? And the Lord said unto Moses, I will do this thing also that thou hast spoken, for thou hast found grace in my sight, and I know thee by name. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, También haré esto que has dicho, por cuanto has hallado gracia en mis ojos, y te he conocido por tu nombre. And he said, I beseech thee, show me thy glory. Él entonces dijo, Ruégote que me muestres tu gloria. And he said, I will make all my goodness pass before thee, and I will proclaim the name of the Lord before thee, and will be gracious to whom I will be gracious, and will show mercy on whom I will show mercy. Y respondióle, Yo haré pasar todo mi bien delante de tu rostro, y proclamaré el nombre de Jehová delante de ti, y tendré misericordia del que tendré misericordia, y seré clemente para con el que seré clemente. And he said, Thou canst not see my face, for there shall no man see me, and live. Dijo más, No podrás ver mi rostro,
porque no me verá hombre, y vivirá. And the Lord said, Behold, there is a place by me, and thou shalt stand upon a rock. Y dijo aún Jehová, he aquí lugar junto a con acento agudo mi, y tú estarás sobre la peña. And it shall come to pass, while my glory passeth by, that I will put thee in a cleft of the rock, and will cover thee with my hand while I pass by. Y será que, cuando pasare mi gloria, yo te pondré en una hendidura de la peña, y te cubriré con mi mano hasta que haya pasado. And I will take away mine hand, and thou shalt see my back parts, but my face shall not be seen. Después apartaré mi mano, y verás mis espaldas, mas no se verá mi rostro. Chapter 34. Verse 1. And the Lord said unto Moses, Hew thee 2 tables of stone like unto the first, and I will write upon these tables the words that were in the first tables, which thou breakest. Capítulo 34. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, alízate 2 tablas de piedra como las primeras, y escribiré sobre esas tablas las palabras que estaban en las tablas primeras que quebraste. And be ready in the morning, and come up in the morning unto Mount Sinai, and present thyself there to me in the top of the mount. Apercíbete, pues, para mañana, y sube por la mañana al monte de Sinaí, y estáme allí sobre la cumbre del monte. And no man shall come up with thee, neither let any man be seen throughout all the mount, neither let the flocks nor herds feed before that mount. Y no suba hombre contigo, ni parezca alguno en todo el monte, ni ovejas ni bueyes pazcan delante del monte. And he hewed 2 tables of stone like unto the first, and Moses rose up early in the morning, and went up unto Mount Sinai, as the Lord had commanded him, and took in his hand the 2 tables of stone. Y Moisés alisó 2 tablas de piedra como las primeras, y levantóse por la mañana, y subió al monte de Sinaí, como le mandó Jehová, y llevó en su mano las 2 tablas de piedra. And the Lord descended in the cloud, and stood with him there, and proclaimed the name of the Lord. Y Jehová descendió en la nube, y estuvo allí con él, proclamando el nombre de Jehová. And the Lord passed by before him, and proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, longsuffering, and abundant in goodness and truth. Y pasando Jehová por delante de él, proclamó, Jehová, fuerte, misericordioso, y piadoso, tardo para la ira, y grande en benignidad y verdad. Keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, and that will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children, and upon the children's children, unto the 3rd unto the 4th generation. Que guarda la misericordia en millares, que perdona la iniquidad, la rebelión, y el pecado, y que de ningún modo justificará al malvado, que visita la iniquidad de los padres sobre los hijos y sobre los hijos de los hijos, sobre los terceros, y sobre los cuartos. And Moses made haste, and bowed his head toward the earth, and worshipped. Entonces Moisés, apresurándose, bajó la cabeza hacia el suelo y encorvóse. And he said, If now I have found grace in thy sight, O Lord, let my Lord, I pray thee, go among us, for it is a stiff-necked people, and pardon our iniquity and our sin, and take us for thine inheritance. Y dijo, si ahora, Señor, he hallado gracia en tus ojos, vaya ahora el Señor en medio de nosotros, porque este es pueblo de dura cerviz, y perdona nuestra iniquidad y nuestro pecado, y poséennos. And he said, Behold, I make a covenant, before all thy people I will do marvels, such as have not been done in all the earth, nor in any nation, and all the people among which thou art shall see the work of the Lord, for it is a terrible thing that I will do with thee. Y él dijo, He aquí, yo hago concierto delante de todo tu pueblo, haré maravillas que no han sido hechas en toda la tierra,
ni en nación alguna, y verá todo el pueblo en medio del cual estás tú, la obra de Jehová, porque ha de ser cosa terrible la que yo haré contigo. Observe thou that which I command thee this day. Behold, I drive out before thee the Amorite, and the Canaanite, and the Hittite, and the Perizzite, and the Hivite, and the Jebusite. Guarda lo que yo te mando hoy. He aquí que yo echo de delante de tu presencia al amorreo, y al cananeo, y al eteo, y al fereceo, y al heveo, y al jebuseo. Take heed to thyself, lest thou make a covenant with the inhabitants of the land whither thou goest, lest it be for a snare in the midst of thee. Guárdate que no hagas alianza con los moradores de la tierra donde has de entrar, porque no sean por tropezadero en medio de ti. But ye shall destroy their altars, break their images, and cut down their groves. Mas derribaréis sus altares, y quebraréis sus estatuas, y talaréis sus bosques. For thou shalt worship no other God, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Porque no te has de inclinar a con acento agudo Dios ajeno, que Jehová, cuyo nombre es celoso, Dios celoso es. Lest thou make a covenant with the inhabitants of the land, and they go a whoring after their gods, and do sacrifice unto their gods, and one call thee, and thou eat of his sacrifice. Por tanto no harás alianza con los moradores de aquella tierra, porque fornicarán en pos de sus dioses, y sacrificarán a con acento agudo sus dioses, y te llamarán, y comerás de sus sacrificios. And thou take of their daughters unto thy sons, and their daughters go a whoring after their gods, and make thy sons go a whoring after their gods. O tomando de sus hijas para tus hijos, y fornicando sus hijas en pos de sus dioses, harán también fornicar a con acento agudo tus hijos en pos de los dioses de ellas. Thou shalt make thee no molten gods. No harás dioses de fundición para ti. The feast of unleavened bread shalt thou keep. 7 days thou shalt eat unleavened bread, as I commanded thee, in the time of the month Abib, for in the month Abib thou camest out from Egypt. La fiesta de los ácimos guardarás, 7 días comerás por leudar, según te he mandado, en el tiempo del mes de Abib, porque en el mes de Abib saliste de Egipto. All that openeth the matrix is mine, and every firstling among thy cattle, whether ox or sheep, that is male. Todo lo que abre matriz, mío es, y de tu ganado todo primerizo de vaca o de oveja que fuere macho. But the firstling of an ass thou shalt redeem with a lamb, and if thou redeem him not, then shalt thou break his neck. All the firstborn of thy sons thou shalt redeem, and none shall appear before me empty. Empero redimirás con cordero el primerizo del asno, y si no lo redimieres, le has de cortar la cabeza. Redimirás todo primogénito de tus hijos, y no serán vistos vacíos delante de mí. 6 days thou shalt work, but on the 7th day thou shalt rest, in airing time and in harvest thou shalt rest. 6 días trabajarás, mas en el 7º día cesarás aún en la arada y en la siega. And thou shalt observe the feast of weeks, of the first fruits of wheat harvest, and the feast of ingathering at the year's end. Y te harás la fiesta de las semanas a con acento agudo los principios de la siega del trigo, y la fiesta de la cosecha a con acento agudo la vuelta del año. Thrice in the year shall all your men children appear before the Lord God, the God of Israel. 3 veces en el año será visto todo varón tuyo delante del señoreador Jehová, Dios de Israel. For I will cast out the nations before thee, and enlarge thy borders, neither shall any man desire thy land, when thou shalt go up to appear before the Lord thy God thrice in the year. Porque yo arrojaré las gentes de tu presencia, y ensancharé tu término, y ninguno codiciará tu tierra, cuando tú subieres para ser visto delante de Jehová tu Dios 3 veces en el año.
Thou shalt not offer the blood of my sacrifice with leaven, neither shall the sacrifice of the feast of the Passover be left unto the morning. No ofrecerás con leudo la sangre de mi sacrificio, ni quedará de la noche para la mañana el sacrificio de la fiesta de la Pascua. The first of the first fruits of thy land thou shalt bring unto the house of the Lord thy God. Thou shalt not see the kid in his mother's milk. La primicia de los primeros frutos de tu tierra meterás en la casa de Jehová tu Dios. No cocerás el cabrito en la leche de su madre. And the Lord said unto Moses, Write thou these words, for after the tenor of these words I have made a covenant with thee and with Israel. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, escribe tú estas palabras, porque conforme a con acento agudo estas palabras he hecho la alianza contigo y con Israel. And he was there with the Lord 40 days and 40 nights, he did neither eat bread, nor drink water. And he wrote upon the tables the words of the covenant, the 10 commandments. Y él estuvo allí con Jehová 40 días y 40 noches, no comió pan, ni bebió agua, y escribió en tablas las palabras de la alianza, las 10 palabras. And it came to pass, when Moses came down from Mount Sinai with the 2 tables of testimony in Moses' hand, when he came down from the mount, that Moses wist not that the skin of his face shone while he talked with him. Y aconteció, que descendiendo Moisés del monte Sinaí con las 2 tablas del testimonio en su mano, mientras descendía del monte, no sabía él que la tez de su rostro resplandecía, después que hubo con él hablado. And when Aaron and all the children of Israel saw Moses, behold, the skin of his face shone, and they were afraid to come nigh him. Y miró a Aarón y todos los hijos de Israel a con acento agudo Moisés, y he aquí la tez de su rostro era resplandeciente, y tuvieron miedo de llegarse a con acento agudo él. And Moses called unto them, and Aaron and all the rulers of the congregation returned unto him, and Moses talked with them. Y llamólos Moisés, y Aarón y todos los príncipes de la congregación volvieron a con acento agudo él, y Moisés les habló. And afterward all the children of Israel came nigh, and he gave them in commandment all that the Lord had spoken with him in Mount Sinai. Y después se llegaron todos los hijos de Israel, a con acento agudo a los cuales mandó todas las cosas que Jehová le había dicho en el monte de Sinaí. Until Moses had done speaking with them, he put a veil on his face. Y cuando hubo acabado Moisés de hablar con ellos, puso un velo sobre su rostro. But when Moses went in before the Lord to speak with him, he took the veil off, until he came out. And he came out, and spake unto the children of Israel that which he was commanded. Y cuando venía Moisés delante de Jehová para hablar con él, quitábase el velo hasta que salía, y saliendo, hablaba con los hijos de Israel lo que le era mandado. And the children of Israel saw the face of Moses, that the skin of Moses' face shone, and Moses put the veil upon his face again, until he went in to speak with him. Y veían los hijos de Israel el rostro de Moisés, que la tez de su rostro era resplandeciente, y volvía Moisés a con acento agudo poner el velo sobre su rostro, hasta que entraba a con acento agudo a hablar con él. Chapter 35. Verse 1. And Moses gathered all the congregation of the children of Israel together, and said unto them, These are the words which the Lord hath commanded, that ye should do them. Capítulo 35. Y Moisés hizo juntar toda la congregación de los hijos de Israel, y díjoles, Estas son las cosas que Jehová ha mandado que hagáis. 6 days shall work be done, but on the 7th day there shall be to you an holy day, a Sabbath of rest to the Lord. Whosoever doeth work therein shall be put to death. 6 días se hará obra, mas el día séptimo os será santo, sábado de reposo a con acento agudo Jehová, cualquiera que en él hiciere obra, morirá.
Ye shall kindle no fire throughout your habitations upon the Sabbath day. No encenderéis fuego en todas vuestras moradas en el día del sábado. And Moses spake unto all the congregation of the children of Israel, saying, This is the thing which the Lord commanded, saying. Y habló Moisés con acento agudo toda la congregación de los hijos de Israel, diciendo, Esto es lo que Jehová ha mandado, diciendo. Take ye from among you an offering unto the Lord, whosoever is of a willing heart, let him bring it, an offering of the Lord, gold, and silver, and brass. Tomad de entre vosotros ofrenda para Jehová, todo liberal de corazón la traerá con acento agudo Jehová, oro, plata, metal. And blue, and purple, and scarlet, and fine linen, and goat's hair. Y cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino fino, y pelo de cabras. And ram's skins dyed red, and badger's skins, and shittim wood. Y cueros rojos de carneros, y cueros de tellons, y madera de sitim. And oil for the light, and spices for anointing oil, and for the sweet incense. Y aceite para la luminaria, y especias aromáticas para el aceite de la unción, y para el perfume aromático. And onyx stones, and stones to be set for the ephod, and for the breastplate. Y piedras de onix, y demás pedrería, para el ephod, y para el racional. And every wise-hearted among you shall come, and make all that the Lord hath commanded. Y todo sabio de corazón de entre vosotros, vendrá y hará todas las cosas que Jehová ha mandado. The tabernacle, his tent, and his covering, his taches, and his boards, his bars, his pillars, and his sockets. El tabernáculo, su tienda, y su cubierta, y sus anillos, y sus tablas, sus barras, sus columnas, y sus basas. The ark, and the staves thereof, with the mercy seat, and the veil of the covering. El arca, y sus varas, la cubierta, y el velo de la tienda. The table, and his staves, and all his vessels, and the shewbread. La mesa, y sus varas, y todos sus vasos, y el pan de la proposición. The candlestick also for the light, and his furniture, and his lamps, with the oil for the light. El candelero de la luminaria, y sus vasos, y sus candilejas, y el aceite para la luminaria. And the incense altar, and his staves, and the anointing oil, and the sweet incense, and the hanging for the door at the entering in of the tabernacle. Y el altar del perfume, y sus varas, y el aceite de la unción, y el perfume aromático, y el pabellón de la puerta, para la entrada del tabernáculo. The altar of burnt offering, with his brazen grate, his staves, and all his vessels, the laver and his foot. El altar del holocausto, y su enrejado de metal, y sus varas, y todos sus vasos, y la fuente con su basa. The hangings of the court, his pillars, and their sockets, and the hanging for the door of the court. Las cortinas del atrio, sus columnas, y sus basas, y el pabellón de la puerta del atrio. The pins of the tabernacle, and the pins of the court, and their cords. Las estacas del tabernáculo, y las estacas del atrio, y sus cuerdas. The cloths of service, to do service in the holy place, the holy garments for Aaron the priest, and the garments of his sons, to minister in the priest's office. Las vestiduras del servicio para ministrar en el santuario, las sagradas vestiduras de Aarón el sacerdote, y las vestiduras de sus hijos para servir en el sacerdocio. And all the congregation of the children of Israel departed from the presence of Moses. Y salió toda la congregación de los hijos de Israel de delante de Moisés. And they came, every one whose heart stirred him up, and every one whom his spirit made willing, and they brought the Lord's offering to the work of the tabernacle of the congregation, and for all his service, and for the holy garments.
y vino todo varón a con acento agudo quien su corazón estimuló, y todo aquel a con acento agudo quien su espíritu le dio voluntad, y trajeron ofrenda a con acento agudo Jehová para la obra del tabernáculo del testimonio, y para toda su fábrica, y para las sagradas vestiduras. And they came, both men and women, as many as were willing-hearted, and brought bracelets, and earrings, and rings, and tablets, all jewels of gold, and every man that offered an offering of gold unto the Lord. Y vinieron así hombres como mujeres, todo voluntario de corazón, y trajeron cadenas y zarcillos, sortijas y brazaletes, y toda joya de oro, y cualquiera ofrecía ofrenda de oro a con acento agudo Jehová. And every man, with whom was found blue, and purple, and scarlet, and fine linen, and goat's hair, and red skins of rams, and badgers' skins, brought them. Todo hombre que se hallaba con jacinto, o púrpura, o carmesí, o lino fino, o pelo de cabras, o cueros rojos de carneros, o cueros de tellons, lo traía. Every one that did offer an offering of silver and brass brought the Lord's offering, and every man, with whom was found shittim wood for any work of the service, brought it. Cualquiera que ofrecía ofrenda de plata, o de metal, traía a con acento agudo Jehová la ofrenda, y todo el que se hallaba con madera de sitim, traíala para toda la obra del servicio. And all the women that were wise-hearted did spin with their hands, and brought that which they had spun, both of blue, and of purple, and of scarlet, and of fine linen. Además todas las mujeres sabias de corazón hilaban de sus manos, y traían lo que habían hilado, cárdeno, o púrpura, o carmesí, o lino fino. And all the women whose hearts stirred them up in wisdom spun goat's hair. Y todas las mujeres cuyo corazón las levantó en sabiduría, hilaron pelos de cabras. And the rulers brought onyx stones, and stones to be set, for the ephod, and for the breastplate. Y los príncipes trajeron piedras de onix, y las piedras de los engastes para el ephod y el racional. And spice, and oil for the light, and for the anointing oil, and for the sweet incense. Y la especia aromática y aceite, para la luminaria, y para el aceite de la unción, y para el perfume aromático. The children of Israel brought a willing offering unto the Lord, every man and woman, whose heart made them willing to bring for all manner of work, which the Lord had commanded to be made by the hand of Moses. De los hijos de Israel, así hombres como mujeres, todos los que tuvieron corazón voluntario para traer para toda la obra, que Jehová había mandado por medio de Moisés que hiciesen, trajeron ofrenda voluntaria con acento agudo Jehová. And Moses said unto the children of Israel, See, the Lord hath called by name Bezaleel the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah. Y dijo Moisés a con acento agudo a los hijos de Israel, Mirad, Jehová ha nombrado a con acento agudo Bezaleel hijo de Uri, hijo de Ur, de la tribu de Judá. And he hath filled him with the Spirit of God, in wisdom, in understanding, and in knowledge, and in all manner of workmanship. Y lo ha henchido de Espíritu de Dios, en sabiduría, en inteligencia, y en ciencia, y en todo artificio. And to devise curious works, to work in gold, and in silver, and in brass. Para proyectar inventos, para trabajar en oro, y en plata, y en metal. And in the cutting of stones, to set them, and in carving of wood, to make any manner of cunning work. Y en obra de pedrería para engastar, y en obra de madera, para trabajar en toda invención ingeniosa. And he hath put in his heart that he may teach, both he, and Eliab, the son of Ahisamach, of the tribe of Dan. Y ha puesto en su corazón el que pueda enseñar, así él como a Oliab hijo de Ahisamach, de la tribu de Dan. Them hath he filled with wisdom of heart,
to work all manner of work, of the engraver, and of the cunning workman, and of the embroiderer, in blue, and in purple, in scarlet, and in fine linen, and of the weaver, even of them that do any work, and of those that devise cunning work. Y los ha henchido de sabiduría de corazón, para que hagan toda obra de artificio, y de invención, y de recamado en jacinto, y en púrpura, y en carmesí, y en lino fino, y en telar, para que hagan toda labor, y con acento agudo inventen todo diseño. Chapter 36. Verse 1. Then wrought Bezaleel and Eliab, and every wise-hearted man, in whom the Lord put wisdom and understanding to know how to work all manner of work for the service of the sanctuary, according to all that the Lord had commanded. Capítulo 36. Hizo, pues, Bezaleel y Aholiab, y todo hombre sabio de corazón, con acento agudo quien Jehová dio sabiduría y con acento agudo inteligencia para que supiesen hacer toda la obra del servicio del santuario, todas las cosas que había mandado Jehová. And Moses called Bezaleel and Eliab, and every wise-hearted man, in whose heart the Lord had put wisdom, even every one whose heart stirred him up to come unto the work to do it. Y Moisés llamó a con acento agudo Bezaleel y a con acento agudo Aholiab, y a con acento agudo todo varón sabio de corazón, en cuyo corazón había dado Jehová sabiduría, y a con acento agudo todo hombre a con acento agudo quien su corazón le movió a con acento agudo llegarse a con acento agudo la obra, para trabajar en ella. And they received of Moses all the offering, which the children of Israel had brought for the work of the service of the sanctuary, to make it withal. And they brought yet unto him free offerings every morning. Y tomaron de delante de Moisés toda la ofrenda que los hijos de Israel habían traído para la obra del servicio del santuario, con acento agudo fin de hacerla. Y ellos le traían aún ofrenda voluntaria cada mañana. And all the wise men, that wrought all the work of the sanctuary, came every man from his work which they made. Vinieron, por tanto, todos los maestros que hacían toda la obra del santuario, cada uno de la obra que hacía. And they spake unto Moses, saying, The people bring much more than enough for the service of the work, which the Lord commanded to make. Y hablaron a con acento agudo Moisés, diciendo, El pueblo trae mucho más de lo que es menester para la atención de hacer la obra que Jehová ha mandado que se haga. And Moses gave commandment, and they caused it to be proclaimed throughout the camp, saying, Let neither man nor woman make any more work for the offering of the sanctuary. So the people were restrained from bringing. Entonces Moisés mandó pregonar por el campo, diciendo, Ningún hombre ni mujer haga más obra para ofrecer para el santuario. Y así fue el pueblo impedido de ofrecer. For the stuff they had was sufficient for all the work to make it, and too much. Pues tenía material abundante para hacer toda la obra, y sobraba. And every wise-hearted man among them that wrought the work of the tabernacle made 10 curtains of fine twined linen, and blue, and purple, and scarlet, with cherubims of cunning work made he them. Y todos los sabios de corazón entre los que hacían la obra, hicieron el tabernáculo de 10 cortinas, de lino torcido, y de jacinto, y de púrpura y carmesí, las cuales hicieron de obra prima, con querubines. The length of one curtain was 28 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits, the curtains were all of one size. La longitud de la una cortina era de 28 codos, y la anchura de 4 codos, todas las cortinas tenían una misma medida. And he coupled the 5 curtains one unto another, and the other 5 curtains he coupled one unto another. Y juntó las 5 cortinas la una con la otra, asimismo unió las otras 5 cortinas la una con la otra.
And he made loops of blue on the edge of one curtain from the selvage in the coupling, likewise he made in the uttermost side of another curtain, in the coupling of the second. E hizo las lazadas de color de jacinto en la orilla de la una cortina, en el borde, con acento agudo la juntura, y así hizo en la orilla al borde de la segunda cortina, en la juntura. 50 loops made he in one curtain, and 50 loops made he in the edge of the curtain which was in the coupling of the second, the loops held one curtain to another. 50 lazadas hizo en la una cortina, y otras 50 en la segunda cortina, en el borde, en la juntura, las unas lazadas enfrente de las otras. And he made 50 taches of gold, and coupled the curtains one unto another with the taches, so it became one tabernacle. Hizo también 50 corchetes de oro, con los cuales juntó las cortinas, la una con la otra, y con acento agudo hízose un tabernáculo. And he made curtains of goat's hair for the tent over the tabernacle, 11 curtains he made them. Hizo asimismo cortinas de pelo de cabras para la tienda sobre el tabernáculo, y con acento agudo hízolas en número de 11. The length of one curtain was 30 cubits, and 4 cubits was the breadth of one curtain, the 11 curtains were of one size. La longitud de la una cortina era de 30 codos, y la anchura de 4 codos, las 11 cortinas tenían una misma medida. And he coupled 5 curtains by themselves, and 6 curtains by themselves. Y juntó las 5 cortinas de por sí, y las 6 cortinas aparte. And he made 50 loops upon the uttermost edge of the curtain in the coupling, and 50 loops made he upon the edge of the curtain which coupleth the second. Hizo además 50 lazadas en la orilla de la postrera cortina en la juntura, y otras 50 lazadas en la orilla de la otra cortina en la juntura. And he made 50 taches of brass to couple the tent together, that it might be one. Hizo también 50 corchetes de metal para juntar la tienda, de modo que fuese una. And he made a covering for the tent of rams' skins dyed red, and a covering of badgers' skins above that. E hizo una cubierta para la tienda de cueros rojos de carneros, y una cubierta encima de cueros de tellons. And he made boards for the tabernacle of shittim wood, standing up. Además hizo las tablas para el tabernáculo de madera de Sittim, para estar derechas. The length of a board was 10 cubits, and the breadth of a board 1 cubit and a half. La longitud de cada tabla de 10 codos, y de codo y medio la anchura. One board had 2 tenons, equally distant one from another, thus did he make for all the boards of the tabernacle. Cada tabla tenía 2 quicios enclavijados el uno delante del otro, así hizo todas las tablas del tabernáculo. And he made boards for the tabernacle, 20 boards for the south side southward. Hizo, pues, las tablas para el tabernáculo, 20 tablas al lado del austro, al mediodía. And 40 sockets of silver he made under the 20 boards, 2 sockets under one board for his 2 tenons, and 2 sockets under another board for his 2 tenons. Hizo también las 40 basas de plata debajo de las 20 tablas, 2 basas debajo de la una tabla para sus 2 quicios, y 2 basas debajo de la otra tabla para sus 2 quicios. And for the other side of the tabernacle, which is toward the north corner, he made 20 boards. Y para el otro lado del tabernáculo, con acento agudo a la parte del aquilón, hizo 20 tablas. And there 40 sockets of silver, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board. Con sus 40 basas de plata, 2 basas debajo de la una tabla, y 2 basas debajo de la otra tabla. And for the sides of the tabernacle westward he made 6 boards. Y para el lado occidental del tabernáculo hizo 6 tablas. And 2 boards made he for the corners of the tabernacle in the 2 sides.
Para las esquinas del tabernáculo en los dos lados hizo 2 tablas. And they were coupled beneath, and coupled together at the head thereof, to one ring, thus he did to both of them in both the corners. Las cuales se juntaban por abajo, y asimismo por arriba con acento agudo un gozne, y así hizo a con acento agudo la una y a con acento agudo la otra en las 2 esquinas. And there were 8 boards, and their sockets were 16 sockets of silver, under every board 2 sockets. Eran, pues, 8 tablas, y sus basas de plata 16, 2 basas debajo de cada tabla. And he made bars of shittim wood, 5 for the boards of the one side of the tabernacle. Hizo también las barras de madera de sittim, 5 para las tablas del un lado del tabernáculo. And 5 bars for the boards of the other side of the tabernacle, and 5 bars for the boards of the tabernacle for the sides westward. Y 5 barras para las tablas del otro lado del tabernáculo, y 5 barras para las tablas del lado del tabernáculo a con acento agudo la parte occidental. And he made the middle bar to shoot through the boards from the one end to the other. E hizo que la barra del medio pasase por medio de las tablas del un cabo al otro. And he overlaid the boards with gold, and made their rings of gold to be places for the bars, and overlaid the bars with gold. Y cubrió las tablas de oro, con acento agudo hizo de oro los anillos de ellas por donde pasasen las barras, cubrió también de oro las barras. And he made a veil of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, with cherubims made he it of cunning work. Hizo asimismo el velo de cárdeno, y púrpura, y carmesí, y lino torcido, el cual hizo con querubines de delicada obra. And he made thereunto 4 pillars of shittim wood, and overlaid them with gold, their hooks were of gold, and he cast for them 4 sockets of silver. Y para él hizo 4 columnas de madera de sittim, y cubriólas de oro, los capiteles de las cuales eran de oro, con acento agudo hizo para ellas 4 basas de plata de fundición. And he made an hanging for the tabernacle door of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, of needlework. Hizo también el velo para la puerta del tabernáculo, de jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino torcido, obra de recamador. And the 5 pillars of it with their hooks, and he overlaid their chapiters and their fillets with gold, but their 5 sockets were of brass. Y sus 5 columnas con sus capiteles, y cubrió las cabezas de ellas y sus molduras de oro, pero sus 5 basas las hizo de metal. Chapter 37. Verse 1. And Bezaleel made the ark of shittim wood, 2 cubits and a half was the length of it, and a cubit and a half the breadth of it, and a cubit and a half the height of it. Capítulo 37. Hizo también Bezaleel el arca de madera de sittim, su longitud era de 2 codos y medio, y de codo y medio su anchura, y su altura de otro codo y medio. And he overlaid it with pure gold within and without, and made a crown of gold to it round about. Y cubrióla de oro puro por de dentro y por de fuera, con acento agudo hízole una cornisa de oro en derredor. And he cast for it 4 rings of gold, to be set by the 4 corners of it, even 2 rings upon the one side of it, and 2 rings upon the other side of it. Hízole además de fundición 4 anillos de oro a con acento agudo sus 4 esquinas, en el un lado 2 anillos y en el otro lado 2 anillos. And he made staves of shittim wood, and overlaid them with gold. Hizo también las varas de madera de sittim, y cubriólas de oro. And he put the staves into the rings by the sides of the ark, to bear the ark and saw. Y metió las varas por los anillos a con acento agudo los lados del arca, para llevar el arca. And he made the mercy seat of pure gold, 2 cubits and a half was the length thereof, and 1 cubit and a half the breadth thereof. Hizo asimismo la cubierta de oro puro,
su longitud de 2 codos y medio, y su anchura de codo y medio. And he made 2 cherubims of gold, beaten out of one piece made he them, on the 2 ends of the mercy seat. Hizo también los 2 querubines de oro, hízolos labrados a con acento agudo martillo, a con acento agudo los 2 cabos de la cubierta. 1 cherub on the end on this side, and another cherub on the other end on that side, out of the mercy seat made he the cherubims on the 2 ends thereof. El un querubín de esta parte al un cabo, y el otro querubín de la otra parte al otro cabo de la cubierta, hizo los querubines a con acento agudo sus 2 cabos. And the cherubims spread out their wings on high, and covered with their wings over the mercy seat, with their faces one to another, even to the mercy seatward were the faces of the cherubims. Y los querubines extendían sus alas por encima, cubriendo con sus alas la cubierta, y sus rostros el uno enfrente del otro, hacia la cubierta los rostros de los querubines. And he made the table of shittim wood, 2 cubits was the length thereof, and a cubit the breadth thereof, and a cubit and a half the height thereof. Hizo también la mesa de madera de sitim, su longitud de 2 codos, y su anchura de 1 codo, y de codo y medio su altura. And he overlaid it with pure gold, and made thereunto a crown of gold round about. Y cubrióla de oro puro, e con acento agudo hízole una cornisa de oro en derredor. Also he made thereunto a border of an handbreadth round about, and made a crown of gold for the border thereof round about. Hízole también una moldura alrededor, del ancho de una mano, a con acento agudo a la cual moldura hizo la cornisa de oro en circunferencia. And he cast for it 4 rings of gold, and put the rings upon the 4 corners that were in the 4 feet thereof. Hízole asimismo de fundición 4 anillos de oro, y púsolos a con acento agudo a las 4 esquinas que correspondían a con acento agudo a los 4 pies de ella. Over against the border were the rings, the places for the staves to bear the table. Delante de la moldura estaban los anillos, por los cuales se metiesen las varas para llevar la mesa. And he made the staves of shittim wood, and overlaid them with gold, to bear the table. E hizo las varas de madera de sitim para llevar la mesa, y cubriólas de oro. And he made the vessels which were upon the table, his dishes, and his spoons, and his bowls, and his covers to cover with all, of pure gold. También hizo los vasos que habían de estar sobre la mesa, sus platos, y sus cucharas, y sus cubiertos y sus tazones con que se había de libar, de oro fino. And he made the candlestick of pure gold, of beaten work made he the candlestick, his shaft, and his branch, his bowls, his knops, and his flowers, were of the same. Hizo asimismo el candelero de oro puro, e con acento agudo hizo lo labrado a con acento agudo martillo, su pie y su caña, sus copas, sus manzanas y sus flores eran de lo mismo. And 6 branches going out of the sides thereof, 3 branches of the candlestick out of the one side thereof, and 3 branches of the candlestick out of the other side thereof. De sus lados salían 6 brazos, 3 brazos del un lado del candelero, y otros 3 brazos del otro lado del candelero. 3 bowls made after the fashion of almonds in one branch, a knop and a flower, and 3 bowls made like almonds in another branch, a knop and a flower, so throughout the 6 branches going out of the candlestick. En el un brazo, 3 copas figura de almendras, una manzana y una flor, y en el otro brazo 3 copas figura de almendras, una manzana y una flor, y así en los 6 brazos que salían del candelero. And in the candlestick were 4 bowls made like almonds, his knops, and his flowers. Y en el candelero había 4 copas figura de almendras, sus manzanas y sus flores. And a knop under 2 branches of the same, and a knop under 2 branches of the same.
and a knop under 2 branches of the same, according to the 6 branches going out of it. Y una manzana debajo de los 2 brazos de lo mismo, y otra manzana debajo de los otros 2 brazos de lo mismo, y otra manzana debajo de los otros 2 brazos de lo mismo, conforme a con acento agudo los 6 brazos que salían de él. Their knops and their branches were of the same, all of it was one beaten work of pure gold. Sus manzanas y sus brazos eran de lo mismo, todo era una pieza labrada a con acento agudo martillo, de oro puro. And he made his 7 lamps, and his snuffers, and his snuff dishes, of pure gold. Hizo asimismo sus 7 candilejas, y sus despabiladeras, y sus platillos, de oro puro. Of a talent of pure gold made he it, and all the vessels thereof. De un talento de oro puro lo hizo, con todos sus vasos. And he made the incense altar of shittim wood, the length of it was a cubit, and the breadth of it a cubit, it was 4 square, and 2 cubits was the height of it, the horns thereof were of the same. Hizo también el altar del perfume de madera de sitim, 1 codo su longitud, y otro codo su anchura, era cuadrado, y su altura de 2 codos, y sus cuernos de la misma pieza. And he overlaid it with pure gold, both the top of it, and the sides thereof round about, and the horns of it, also he made unto it a crown of gold round about. Y cubriólo de oro puro, su mesa y sus paredes alrededor, y sus cuernos, y con acento agudo hízole una corona de oro alrededor. And he made 2 rings of gold for it under the crown thereof, by the 2 corners of it, upon the 2 sides thereof, to be places for the staves to bear it withal. Hízole también 2 anillos de oro debajo de la corona en las 2 esquinas a con acento agudo los 2 lados, para pasar por ellos las varas con que había de ser conducido. And he made the staves of shittim wood, and overlaid them with gold. E hizo las varas de madera de sitim, y cubriólas de oro. And he made the holy anointing oil, and the pure incense of sweet spices, according to the work of the apothecary. Hizo asimismo el aceite santo de la unción, y el fino perfume aromático, de obra de perfumador. Chapter 38. Verse 1. And he made the altar of burnt offering of shittim wood, 5 cubits was the length thereof, and 5 cubits the breadth thereof, it was 4 square, and 3 cubits the height thereof. Capítulo 38. Igualmente hizo el altar del holocausto de madera de sitim, su longitud de 5 codos, y su anchura de otros 5 codos, cuadrado, y de 3 codos de altura. And he made the horns thereof on the 4 corners of it, the horns thereof were of the same, and he overlaid it with brass. E hízole sus cuernos a con acento agudo sus 4 esquinas, los cuales eran de la misma pieza, y cubriólo de metal. And he made all the vessels of the altar, the pots, and the shovels, and the basins, and the flesh hooks, and the firepans, all the vessels thereof made he of brass. Hizo asimismo todos los vasos del altar, calderas, y tenazas, y tazones, y garfios, y palas, todos sus vasos hizo de metal. And he made for the altar a brazen grate of network under the compass thereof beneath unto the midst of it. E hizo para el altar el enrejado de metal, de hechura de red, que puso en su cerco por debajo hasta el medio del altar. And he cast 4 rings for the 4 ends of the grate of brass, to be places for the staves. Hizo también 4 anillos de fundición a con acento agudo a los 4 cabos del enrejado de metal, para meter las varas. And he made the staves of shittim wood, and overlaid them with brass. E hizo las varas de madera de sitim, y cubriólas de metal. And he put the staves into the rings on the sides of the altar, to bear it withal. He made the altar hollow with boards. Y metió las varas por los anillos a con acento agudo los lados del altar, para llevarlo con ellas,
hueco lo hizo, de tablas. And he made the laver of brass, and the foot of it of brass, of the looking glasses of the women assembling, which assembled at the door of the tabernacle of the congregation. También hizo la fuente de metal, con su basa de metal, de los espejos de las que velaban con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And he made the court, on the south side southward the hangings of the court were of fine twined linen, 100 cubits. Hizo asimismo el atrio, con acento agudo a la parte austral del mediodía. Las cortinas del atrio eran de 100 codos, de lino torcido. Their pillars were 20, and their brazen sockets 20, the hooks of the pillars and their fillets were of silver. Sus columnas 20, con sus 20 basas de metal, los capiteles de las columnas y sus molduras, de plata. And for the north side the hangings were 100 cubits, their pillars were 20, and their sockets of brass 20, the hooks of the pillars and their fillets of silver. Y con acento agudo a la parte del aquilón cortinas de 100 codos, sus columnas 20, con sus 20 basas de metal, los capiteles de las columnas y sus molduras, de plata. And for the west side were hangings of 50 cubits, their pillars 10, and their sockets 10, the hooks of the pillars and their fillets of silver. A la parte del occidente cortinas de 50 codos, sus columnas 10, y sus 10 basas, los capiteles de las columnas y sus molduras, de plata. And for the east side eastward 50 cubits. Y con acento agudo a la parte oriental, al levante, cortinas de 50 codos. The hangings of the one side of the gate were 15 cubits, their pillars 3, and their sockets 3. Al un lado cortinas de 15 codos, sus 3 columnas, y sus 3 basas. And for the other side of the court gate, on this hand and that hand, were hangings of 15 cubits, their pillars 3, and their sockets 3. Al otro lado, de la una parte y de la otra de la puerta del atrio, cortinas de con acento agudo 15 codos, sus 3 columnas, y sus 3 basas. All the hangings of the court round about were of fine twined linen. Todas las cortinas del atrio alrededor eran de lino torcido. And the sockets for the pillars were of brass, the hooks of the pillars and their fillets of silver, and the overlaying of their chapiters of silver, and all the pillars of the court were filleted with silver. Y las basas de las columnas eran de metal, los capiteles de las columnas y sus molduras, de plata, asimismo las cubiertas de las cabezas de ellas, de plata, y todas las columnas del atrio tenían molduras de plata. And the hanging for the gate of the court was needlework, of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, and 20 cubits was the length, and the height in the breadth was 5 cubits, answerable to the hangings of the court. Y el pabellón de la puerta del atrio fue de obra de recamado, de jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino torcido, la longitud de 20 codos, y la altura en el ancho de 5 codos, conforme con acento agudo a las cortinas del atrio. And their pillars were 4, and their sockets of brass 4, their hooks of silver, and the overlaying of their chapiters and their fillets of silver. Y sus columnas fueron 4 con sus 4 basas de metal, y sus capiteles de plata, y las cubiertas de los capiteles de ellas y sus molduras, de plata. And all the pins of the tabernacle, and of the court round about, were of brass. Y todas las estacas del tabernáculo y del atrio alrededor fueron de metal. This is the sum of the tabernacle, even of the tabernacle of testimony, as it was counted, according to the commandment of Moses, for the service of the Levites, by the hand of Thamar, son to Aaron the priest. Estas son las cuentas del tabernáculo del testimonio, lo que fue contado de orden de Moisés por mano de Itamar, hijo de Aarón sacerdote, para el ministerio de los levitas.
And Bezaleel the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah, made all that the Lord commanded Moses. Y Bezaleel, hijo de Uri, hijo de Ur, de la tribu de Judá, hizo todas las cosas que Jehová mandó a con acento agudo Moisés. And with him was Eliab, son of Ahisamach, of the tribe of Dan, an engraver, and a cunning workman, and an embroiderer in blue, and in purple, and in scarlet, and fine linen. Y con él estaba Oliab, hijo de Ahisamach, de la tribu de Dan, artífice, y diseñador, y recamador en jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino fino. All the gold that was occupied for the work in all the work of the holy place, even the gold of the offering, was 29 talents, and 730 shekels, after the shekel of the sanctuary. Todo el oro empleado en la obra, en toda la obra del santuario, el cual fue oro de ofrenda, fue 29 talentos, y 730 siclos, según el ciclo del santuario. And the silver of them that were numbered of the congregation was 100 talents, and 1,703 shekels, after the shekel of the sanctuary. Y la plata de los contados de la congregación fue 100 talentos, y 1,775 siclos, según el ciclo del santuario. A beka for every man, that is, half a shekel, after the shekel of the sanctuary, for every one that went to be numbered, from 20 years old and upward, for 600,000 and 3,550 men. Medio por cabeza, medio ciclo, según el ciclo del santuario, a con acento agudo todos los que pasaron por cuenta de edad de 20 años y arriba, que fueron 603,550. And of the 100 talents of silver were cast the sockets of the sanctuary, and the sockets of the veil, and 100 sockets of the 100 talents, a talent for a socket. Hubo además 100 talentos de plata para hacer de fundición las basas del santuario y las basas del velo, en 100 basas 100 talentos, a con acento agudo talento por basa. And of the 1,775 shekels he made hooks for the pillars, and overlaid their chapiters, and filleted them. Y de los 1,775 siclos hizo los capiteles de las columnas, y cubrió los capiteles de ellas, y las ciñó. And the brass of the offering was 70 talents, and 2,400 shekels. Y el metal de la ofrenda fue 70 talentos, y 2,400 siclos. And therewith he made the sockets to the door of the tabernacle of the congregation, and the brazen altar, and the brazen grate for it, and all the vessels of the altar. Del cual hizo las basas de la puerta del tabernáculo del testimonio, y el altar de metal, y su enrejado de metal, y todos los vasos del altar. And the sockets of the court round about, and the sockets of the court gate, and all the pins of the tabernacle, and all the pins of the court round about. Y las basas del atrio alrededor, y las basas de la puerta del atrio, y todas las estacas del tabernáculo, y todas las estacas del atrio alrededor. Chapter 39. Verse 1. And of the blue, and purple, and scarlet, they made cloths of service, to do service in the holy place, and made the holy garments for Aaron, as the Lord commanded Moses. Capítulo 39. Y del jacinto, y púrpura, y carmesí, hicieron las vestimentas del ministerio para ministrar en el santuario, y asimismo hicieron las vestiduras sagradas para Aarón, como Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés. And he made the ephod of gold, blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen. Hizo también el ephod de oro, de cárdeno y púrpura y carmesí, y lino torcido. And they did beat the gold into thin plates, and cut it into wires, to work it in the blue, and in the purple, and in the scarlet, and in the fine linen, with cunning work.
Y extendieron las planchas de oro, y cortaron hilos para tejerlos entre el jacinto, y entre la púrpura, y entre el carmesí, y entre el lino, con delicada obra. They made shoulder pieces for it, to couple it together, by the two edges was it coupled together. Hiciéronle las hombreras que se juntasen, y uníanse en sus dos lados. And the curious girdle of his ephod, that was upon it, was of the same, according to the work thereof, of gold, blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, as the Lord commanded Moses. Y el cinto del ephod que estaba sobre él, era de lo mismo, conforme a con acento agudo su obra, de oro, jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino torcido, como Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés. And they wrought onyx stones enclosed in oukas of gold, graven, as signets are graven, with the names of the children of Israel. Y labraron las piedras oniquinas cercadas de engastes de oro, grabadas de grabadura de sello con los nombres de los hijos de Israel. And he put them on the shoulders of the ephod, that they should be stones for a memorial to the children of Israel, as the Lord commanded Moses. Y púsolas sobre las hombreras del ephod, por piedras de memoria con acento agudo los hijos de Israel, como Jehová lo había con acento agudo Moisés mandado. And he made the breastplate of cunning work, like the work of the ephod, of gold, blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen. Hizo también el racional de primorosa obra, como la obra del ephod, de oro, jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino torcido. It was foursquare, they made the breastplate double, a span was the length thereof, and a span the breadth thereof, being doubled. Era cuadrado, doblado hicieron el racional, su longitud era de un palmo, y de un palmo su anchura, doblado. And they set in it 4 rows of stones, the first row was a sardius, a topaz, and a carbuncle, this was the first row. Y engastaron en él 4 órdenes de piedras. El primer orden era un sardio, un topacio, y un carbunclo, el primer orden. And the second row, an emerald, a sapphire, and a diamond. El segundo orden, una esmeralda, un zafiro, y un diamante. And the third row, a ligure, an agate, and an amethyst. El tercer orden, un ligurio, un ágata, y un amatista. And the fourth row, a beryl, an onyx, and a jasper, they were enclosed in oukas of gold in their enclosings. Y el cuarto orden, un berilo, un onix, y un jaspe, cercadas y encajadas en sus engastes de oro. And the stones were according to the names of the children of Israel, 12, according to their names, like the engravings of a signet, every one with his name, according to the 12 tribes. Las cuales piedras eran conforme a con acento agudo los nombres de los hijos de Israel, 12 según los nombres de ellos, como grabaduras de sello, cada una con su nombre según las 12 tribus. And they made upon the breastplate chains at the ends, of wreathen work of pure gold. Hicieron también sobre el racional las cadenas pequeñas de hechura de trenza, de oro puro. And they made 2 oukas of gold, and 2 gold rings, and put the 2 rings in the 2 ends of the breastplate. Hicieron asimismo los 2 engastes y los 2 anillos, de oro, los cuales 2 anillos de oro pusieron en los 2 cabos del racional. And they put the 2 wreathen chains of gold in the 2 rings on the ends of the breastplate. Y pusieron las 2 trenzas de oro en aquellos 2 anillos a con acento agudo a los cabos del racional. And the 2 ends of the 2 wreathen chains they fastened in the 2 oukas, and put them on the shoulder pieces of the ephod, before it. Y fijaron los 2 cabos de las 2 trenzas en los 2 engastes, que pusieron sobre las sombreras del ephod, en la parte delantera de él. And they made 2 rings of gold,
and put them on the two ends of the breastplate, upon the border of it, which was on the side of the ephod inward. E hicieron 2 anillos de oro, que pusieron en los 2 cabos del racional, en su orilla, con acento agudo a la parte baja del ephod. And they made 2 other golden rings, and put them on the 2 sides of the ephod underneath, toward the forepart of it, over against the other coupling thereof, above the curious girdle of the ephod. Hicieron además 2 anillos de oro, los cuales pusieron en las 2 hombreras del ephod, abajo en la parte delantera, delante de su juntura, sobre el cinto del ephod. And they did bind the breastplate by his rings unto the rings of the ephod with a lace of blue, that it might be above the curious girdle of the ephod, and that the breastplate might not be loosed from the ephod, as the Lord commanded Moses. Y ataron el racional de sus anillos con acento agudo los anillos del ephod con un cordón de jacinto, para que estuviese sobre el cinto del mismo ephod, y no se apartase el racional del ephod, como Jehová lo había mandado con acento agudo Moisés. And he made the robe of the ephod of woven work, olive blue. Hizo también el manto del ephod de obra de tejedor, todo de jacinto. And there was an hole in the midst of the robe, as the hole of an habergeon, with a band round about the hole, that it should not rend. Con su abertura en medio de él, como el cuello de un coselete, con un borde en derredor de la abertura, porque no se rompiese. And they made upon the hems of the robe pomegranates of blue, and purple, and scarlet, and twined linen. E hicieron en las orillas del manto las granadas de jacinto, y púrpura, y carmesí, y lino torcido. And they made bells of pure gold, and put the bells between the pomegranates upon the hem of the robe, round about between the pomegranates. Hicieron también las campanillas de oro puro, las cuales campanillas pusieron entre las granadas por las orillas del manto alrededor entre las granadas. A bell and a pomegranate, round about the hem of the robe to minister in, as the Lord commanded Moses. Una campanilla y una granada, una campanilla y una granada alrededor, en las orillas del manto, para ministrar, como Jehová lo mandó con acento agudo Moisés. And they made coats of fine linen of woven work for Aaron, and for his sons. Igualmente hicieron las túnicas de lino fino de obra de tejedor, para Aarón y para sus hijos. And a mitre of fine linen, and goodly bonnets of fine linen, and linen breeches of fine twined linen. Asimismo la mitra de lino fino, y los adornos de los chapeos, tiaras, de lino fino, y los pañetes de lino torcido. And a girdle of fine twined linen, and blue, and purple, and scarlet, of needlework, as the Lord commanded Moses. También el cinto de lino torcido, y de jacinto, y púrpura, y carmesí, de obra de recamador, como Jehová lo mandó con acento agudo Moisés. And they made the plate of the holy crown of pure gold, and wrote upon it a writing, like to the engravings of a signet, holiness to the Lord. Hicieron asimismo la plancha de la diadema santa de oro puro, y escribieron en ella de grabadura de sello, el rótulo, Santidad a Jehová. And they tied unto it a lace of blue, to fasten it on high upon the mitre, as the Lord commanded Moses. Y pusieron en ella un cordón de jacinto, para colocarla en alto sobre la mitra, como Jehová lo había mandado con acento agudo Moisés. Thus was all the work of the tabernacle of the tent of the congregation finished, and the children of Israel did according to all that the Lord commanded Moses, so did they. Y fue acabada toda la obra del tabernáculo del testimonio, con acento agudo hicieron los hijos de Israel como Jehová lo había mandado con acento agudo Moisés, así lo hicieron. And they brought the tabernacle unto Moses, the tent, and all his furniture, his taches, his boards,
his bars, and his pillars, and his sockets. Y trajeron el tabernáculo con acento agudo Moisés, el tabernáculo y todos sus vasos, sus corchetes, sus tablas, sus barras, y sus columnas, y sus basas. And the covering of rams' skins dyed red, and the covering of badgers' skins, and the veil of the covering. Y la cubierta de pieles rojas de carneros, y la cubierta de pieles de tellons, y el velo del pabellón. The ark of the testimony, and the staves thereof, and the mercy seat. El arca del testimonio, y sus varas, y la cubierta. The table, and all the vessels thereof, and the shewbread. La mesa, todos sus vasos, y el pan de la proposición. The pure candlestick, with the lamps thereof, even with the lamps to be set in order, and all the vessels thereof, and the oil for light. El candelero limpio, sus candilejas, las lámparas que debían mantenerse en orden, y todos sus vasos, y el aceite para la luminaria. And the golden altar, and the anointing oil, and the sweet incense, and the hanging for the tabernacle door. Y el altar de oro, y el aceite de la unción, y el perfume aromático, y el pabellón para la puerta del tabernáculo. The brazen altar, and his grate of brass, his staves, and all his vessels, the laver and his foot. El altar de metal, con su enrejado de metal, sus varas, y todos sus vasos, y la fuente, y su basa. The hangings of the court, his pillars, and his sockets, and the hanging for the court gate, his cords, and his pins, and all the vessels of the service of the tabernacle, for the tent of the congregation. Las cortinas del atrio, y sus columnas, y sus basas, y el pabellón para la puerta del atrio, y sus cuerdas, y sus estacas, y todos los vasos del servicio del tabernáculo del testimonio. The cloths of service to do service in the holy place, and the holy garments for Aaron the priest, and his sons' garments, to minister in the priest's office. Las vestimentas del servicio para ministrar en el santuario, las sagradas vestiduras para Aarón el sacerdote, y las vestiduras de sus hijos, para ministrar en el sacerdocio. According to all that the Lord commanded Moses, so the children of Israel made all the work. En conformidad con acento agudo todas las cosas que Jehová había mandado con acento agudo Moisés, así hicieron los hijos de Israel toda la obra. And Moses did look upon all the work, and, behold, they had done it as the Lord had commanded, even so had they done it, and Moses blessed them. Y vio Moisés toda la obra, y he aquí que la habían hecho como Jehová había mandado, y bendíjolos. Chapter 40. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 40. Y Jehová habló con acento agudo Moisés, diciendo. On the first day of the first month shalt thou set up the tabernacle of the tent of the congregation. En el primer día del mes primero harás levantar el tabernáculo del testimonio. And thou shalt put therein the ark of the testimony, and cover the ark with the veil. Y pondrás en él el arca del testimonio, y la cubrirás con el velo. And thou shalt bring in the table, and set in order the things that are to be set in order upon it, and thou shalt bring in the candlestick, and light the lamps thereof. Y meterás la mesa, y la pondrás en orden, meterás también el candelero y encenderás sus lámparas. And thou shalt set the altar of gold for the incense before the ark of the testimony, and put the hanging of the door to the tabernacle. Y pondrás el altar de oro para el perfume delante del arca del testimonio, y pondrás el pabellón delante de la puerta del tabernáculo. And thou shalt set the altar of the burnt offering before the door of the tabernacle of the tent of the congregation. Después pondrás el altar del holocausto delante de la puerta del tabernáculo del testimonio.
And thou shalt set the laver between the tent of the congregation and the altar, and shalt put water therein. Luego pondrás la fuente entre el tabernáculo del testimonio y el altar, y pondrás agua en ella. And thou shalt set up the court round about, and hang up the hanging at the court gate. Finalmente pondrás el atrio en derredor, y el pabellón de la puerta del atrio. And thou shalt take the anointing oil, and anoint the tabernacle, and all that is therein, and shalt hallow it, and all the vessels thereof, and it shall be holy. Y tomarás el aceite de la unción y ungirás el tabernáculo, y todo lo que está en él, y le santificarás con todos sus vasos, y será santo. And thou shalt anoint the altar of the burnt offering, and all his vessels, and sanctify the altar, and it shall be an altar most holy. Ungirás también el altar del holocausto y todos sus vasos, y santificarás el altar, y será un altar santísimo. And thou shalt anoint the laver and his foot, and sanctify it. Asimismo ungirás la fuente y su basa, y la santificarás. And thou shalt bring Aaron and his sons unto the door of the tabernacle of the congregation, and wash them with water. Y harás llegar a con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, y los lavarás con agua. And thou shalt put upon Aaron the holy garments, and anoint him, and sanctify him, that he may minister unto me in the priest's office. Y harás vestir a con acento agudo a Aarón las vestiduras sagradas, y lo ungirás, y lo consagrarás, para que sea mi sacerdote. And thou shalt bring his sons, and clothe them with coats. Después harás llegar sus hijos, y les vestirás las túnicas. And thou shalt anoint them, as thou didst anoint their father, that they may minister unto me in the priest's office, for their anointing shall surely be an everlasting priesthood throughout their generations. Y los ungirás como ungiste a con acento agudo su padre, y serán mis sacerdotes, y será que su unción les servirá por sacerdocio perpetuo por sus generaciones. Thus did Moses, according to all that the Lord commanded him, so did he. Y Moisés hizo conforme a con acento agudo todo lo que Jehová le mandó, así lo hizo. And it came to pass in the first month in the second year, on the first day of the month, that the tabernacle was reared up. Y así en el día primero del primer mes, en el segundo año, el tabernáculo fue erigido. And Moses reared up the tabernacle, and fastened his sockets, and set up the boards thereof, and put in the bars thereof, and reared up his pillars. Y Moisés hizo levantar el tabernáculo, y asentó sus basas, y colocó sus tablas, y puso sus barras, y con acento agudo hizo alzar sus columnas. And he spread abroad the tent over the tabernacle, and put the covering of the tent above upon it, as the Lord commanded Moses. Y extendió la tienda sobre el tabernáculo, y puso la sobrecubierta encima del mismo, como Jehová había mandado a con acento agudo Moisés. And he took and put the testimony into the ark, and set the staves on the ark, and put the mercy seat above upon the ark. Y tomó y puso el testimonio dentro del arca, y colocó las varas en el arca, y encima la cubierta sobre el arca. And he brought the ark into the tabernacle, and set up the veil of the covering, and covered the ark of the testimony, as the Lord commanded Moses. Y metió el arca en el tabernáculo, y puso el velo de la tienda, y cubrió el arca del testimonio, como Jehová había mandado a con acento agudo Moisés. And he put the table in the tent of the congregation, upon the side of the tabernacle northward, without the veil. Y puso la mesa en el tabernáculo del testimonio, al lado septentrional del pabellón, fuera del velo. And he set the bread in order upon it before the Lord, as the Lord had commanded Moses. Y sobre ella puso por orden los panes delante de Jehová, como Jehová había mandado a con acento agudo Moisés.
And he put the candlestick in the tent of the congregation, over against the table, on the side of the tabernacle southward. Y puso el candelero en el tabernáculo del testimonio, enfrente de la mesa, al lado meridional del pabellón. And he lighted the lamps before the Lord, as the Lord commanded Moses. Y encendió las lámparas delante de Jehová, como Jehová había mandado con acento agudo Moisés. And he put the golden altar in the tent of the congregation before the veil. Puso también el altar de oro en el tabernáculo del testimonio, delante del velo. And he burned sweet incense thereon, as the Lord commanded Moses. Y encendió sobre él el perfume aromático, como Jehová había mandado con acento agudo Moisés. And he set up the hanging at the door of the tabernacle. Puso asimismo la cortina de la puerta del tabernáculo. And he put the altar of burnt offering by the door of the tabernacle of the tent of the congregation, and offered upon it the burnt offering and the meat offering, as the Lord commanded Moses. Y colocó el altar del holocausto con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, y ofreció sobre él holocausto y presente, como Jehová había mandado con acento agudo Moisés. And he set a laver between the tent of the congregation and the altar, and put water there, to wash withal. Y puso la fuente entre el tabernáculo del testimonio y el altar, y puso en ella agua para lavar. And Moses and Aaron and his sons washed their hands and their feet thereat. Y Moisés y Aarón y sus hijos lavaban en ella sus manos y sus pies. When they went into the tent of the congregation, and when they came near unto the altar, they washed, as the Lord commanded Moses. Cuando entraban en el tabernáculo del testimonio, y cuando se llegaban al altar, se lavaban, como Jehová había mandado con acento agudo Moisés. And he reared up the court round about the tabernacle and the altar, and set up the hanging of the court gate. So Moses finished the work. Finalmente erigió el atrio en derredor del tabernáculo y del altar, y puso la cortina de la puerta del atrio. Y así acabó Moisés la obra. Then a cloud covered the tent of the congregation, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Entonces una nube cubrió el tabernáculo del testimonio, y la gloria de Jehová hinchió el tabernáculo. And Moses was not able to enter into the tent of the congregation, because the cloud abode thereon, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Y no podía Moisés entrar en el tabernáculo del testimonio, porque la nube estaba sobre él, y la gloria de Jehová lo tenía lleno. And when the cloud was taken up from over the tabernacle, the children of Israel went onward in all their journeys. Y cuando la nube se alzaba del tabernáculo, los hijos de Israel se movían en todas sus jornadas. But if the cloud were not taken up, then they journeyed not till the day that it was taken up. Pero si la nube no se alzaba, no se partían hasta el día en que ella se alzaba. For the cloud of the Lord was upon the tabernacle by day, and fire was on it by night, in the sight of all the house of Israel, throughout all their journeys. Porque la nube de Jehová estaba de día sobre el tabernáculo, y el fuego estaba de noche en él, con acento agudo vista de toda la casa de Israel, en todas sus jornadas.